Bor Manyaŋ ku Gɔŋ Rɛɛc Anyiëth Rɛny Amɔu cï raan wuɔc ka gɔk raan. Bï raan awuɔc puɔl, ku wän ë baai wään ë ciɛɛŋ wun mɛckun, wun mɛckun Mayɔr Macar Aduɔr Rial Nyijoŋ, muk thul ë dhiëth muk thul ke cï mën Jɔn. Jɔn Mayɔr Macar Nyijoŋ wën cït puɔ̈u pan thɛɛr, pan thɛɛr agɔk ë jac thiaar ku cɛn yɔŋ ë Bor abɛny buɔi, mony nhiaar baai cï ja rul, bä tuur ë mac cäŋ adhɛl muɔɔth rɛn nɔn muɔi dhuk ku be dɔɔr rɛn ye rul daŋ wo cït Bor ku ga cït ë wan can pan yï kiir ë kön riɛl puɔ̈u. Ɣɔn thɔɔr Jɔn ke jur Mathiäŋ ke ye rul ɛn muk tuŋ thok nyic kiir buk jur cop. Duŋ nhom maar ye rul dɛn pan cieŋ dɔɔr, baai cieŋ dɔɔr. Nɔŋ raan töŋ cï Nhialic wɛ̈t ë gam ë kën adhiëth baai cï kën jök aciëër ku mony rël dɔŋ bä guɔ kuec jiɛc wur bɛ gun ë jaar ku tiɔŋ ayany. Mony dït ɣɔn lul lɔ wën yen wo cɔl lɔn ë tiökë. Baai amɛc Bol agut cän, wën ë nyan bɛ̈ny, bɛ̈ny Bul ɛn Bol ma pänh acïn baai, wën acïn ban me cuny ë luɛŋ ë kum baai cäŋ mony rël. Cït bï ke tɔ cïn ë yï kɔ̈u ni wadït, mony dït Muriɛl nhom ɣɔn tïŋ ë kuany liɛc woŋ ku lueel ë ne cïn diä, kuany thieen ë nɔŋ adat. Cak tïŋ ɣɔn bï raan dɔm lɛ̈k aa këduön aa wɛl në payam nhïm Junub dan Thudan. Ɣɔn thɔɔr Jɔn ke jur Mathiäŋ ke ye rul ɛn muk tuŋ thok nyic kiir buk jur cop. Duŋ nhom maar ye rul dɛn pan cieŋ dɔɔr, baai cieŋ dɔɔr. Ye rul dɛn muk tuŋ thok tïn riɛl, ye rul dɛn wɛr wulai ye nim baai, ye rul pan cieŋ luɛc ku lek. Ku kööt wun biɛl kɔc nɔŋ lual dɛn kɛr bɛu. Ku paŋ mɔ puɔr ku ror kɛɛc anɔŋ tuŋde, ku juɔŋ ku balaŋ ku kuek pandɛn. Ɣɔn thɔɔr Jɔn ke jur Mathiäŋ ke ye rul ɛn muk tuŋ thok nyic kiir buk jur cop. Duŋ nhom maar ye rul dɛn pan cieŋ dɔɔr, baai cieŋ dɔɔr. Nhialic de paannhial ku piny, kë cï jɔɔk ëtɛ̈ɛ̈n ëmɛn, Nhialic pïïr, acä kääl en jɔɔk yen, acï la jɔɔk tëde yen, acï jɔɔk raan ye cɔɔl Enok, wɛ̈t duëër ke Nhialic puɔ̈l, ku ye jël Nhialic nɔm, yen cï Nhialic yen nɔm bɛ̈n jɔt, ye kuanda nɔm, yen nyuöth dhorou, bï rɛ̈ɛ̈r nhial. David William, acï bɛ ya bɛ̈ny, ku ye kë diɛt, ku ye jël Nhialic nɔm, ku ye William. Ke Nhialic de puɔ̈u miɛt, ku muɔi wënde bäny, wënde de cɔl Solomon. Solomon William, ee wën David, ku David ee ye jël Nhialic nɔm, wënde de cɔl Solomon. Solomon William, ee wën David, ku David ee ye jël Nhialic nɔm. Ëmɛn, Nhialic pïïr, kɔc ye cɔl tïŋ, acï dak, bï jël nɔm, kuenykë Nhialic pïïr, bï kek bï laar nɔm, bï kek bï diɛtkë, bï ke rap piny de Junub, bï ke rap piny de Junub, ku riɛlku anyicku, ku riɛmku anyicku, ku rɛ̈n yï ke röt, ee yï rɛ̈n yï guöp kën puɔ̈nde. Ke ke kɔc ke Nhialic pïïr, ke wën yï ke riɛmku, këde bï ke döör ëtɛ̈ɛ̈n, bï ka cïn käk, bï ke bɛ̈n nyuɔɔth. Ee yen ëmɛn, yen miɛt ɛn puɔ̈u, ku diɛɛr puɔ̈u piɛth, të nɔŋ kek mïthke, mïth yic, mïth Yerul, mïth Junub, mïth Junub, bäk Yerul, të bï cïk, kany puɔ̈u keek. Bï kënë diɛɛr bï gɔl yïn, bï thääu yïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cïn baai kul nɔm ye köölë, wa mother, Doctor Sally John, yïn cä jɛk 2 minutes to open this program. South Sudan, weye! Wok acie South Sudanese, South Sudan, weye! Lake State, weye! Yirol, weye! Ciëc Manyiɛɛl, weye! Kɔc cï ke tuɔ̈c ëbɛ̈n keke kamaan kua. Ku jɔl aa kɔc cï wëër ëbɛ̈n yen ë cath në ɣän wääc, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th mɛn. Acïn këdïït de guur ba lɛ̈k week. Ë barnamij tɔ̈ kɔc tɛ̈n akäl, yen ë guur bï lɔ, can bï lɔ kɔc nhïïm. Wo kɔc ë ke cɔl Junubin, wok aa cï jäl, buk lɔ ɣän wääc, ke wo kɔc tɔ̈ tɛ̈n, wok aa cï bï yök pan ë cɔl Kenya. Ku na cuk röt yök pan ë cɔl Kenya, ke diɛɛr aa ye bɛ̈ɛ̈r kuat. Akäl cï wo kueer tɛ̈n, ë kë ye cɔl culture, awu të cït të ye wok cieŋ thïn, të dhil wo thïn, yen abï bï nyuɔɔth. Ku kuat le bï nyuɔɔth akäl, bï rɔm ke Junubin kɔ̈k, ë kuat ye cɔl Ciëc Manyiɛɛl. Ciëc Manyiɛɛl anɔŋ rinken kɔ̈k ya. Ciëc aa ye cɔl Jiëŋ. Bï jal a luel an, wok aa ye Jiëŋ, lakin Ciëc aa ye cɔl Jiëŋ. Ku të cieŋ Ciëc, ë të ye cɔl Yirol. Administrative name Yirol cieŋ Ciëc ye cɔl Yirol East. Cïn të de wek cïn të Yirol East ënë baai lɔŋ wën, nɔŋ Ciëc tɔ̈ Rumbek East? No, Ciëc atɔ̈ Yirol East. Ku Ciëc anɔŋ parliament. Parliament acieŋ gurum tök, acieŋ të ye cɔl Yirol West. Awu our main town Yirol. Gurum cieŋ tënë atuɔ̈t yic dhetem. Ku jɔl a gurum dɔ̈ acieŋ të ye cɔl Awerial, piny anɔŋ nyin aye cɔl Aliap yen kuande. Jɔku dhuk Ciëc yic da, ë dagiga kï karou can buk thuɔny ke ye. Ciëc ë mi kɔɔc ɛn tɛ̈në. Ciëc anɔŋ wuɔ̈t, aye kaŋ tek nɔm rou. Cak piny kën kënë, anɔŋ kë ye cɔl lɔŋ, ku jɔl ya adöör. Lɔu ë yï ŋa? Lɔu ë nhom ŋuan. Anɔŋ kë ye cɔl kuanydït. Kuanydït aye wuɔ̈t kadhïc, ku acïn kë ye cɔl pakar. Ë kän kë juɔl ë tueŋ ka, jɔt kor de degiga 1, can anɔŋ kɔc dït cï thou, ku jɔl a kɔc Korea, buk ke remember 1 minute but, or less than that. piny kɔ̈u. Aca lueel an lɔu, anɔŋ wuɔt, wuɔt kek tɔ̈ yiic kaŋuan. Ku të ye cɔl Pagarau yen can ke yɔ̈ɔ̈k thïn an, ë cieŋ, ku ye cɔl Kuanydït. Kuanydït ee yï ŋa? Kuanydït akï käŋ. Anɔŋ kɔc ke ke cɔl Lïc. Raan röör bï cïn yic arëët ka ke gät piny. Anɔŋ kɔc ke cɔl Lïc. Lë bä Lïth nyic yï ŋa? Lïth alë bä ke nyic, aa kɔc cam aciëk. Awuɔi Kuanydït man ɣɔn bɛ̈n cam aciëk. Anɔŋ bäny koor jɛ tɔ̈ ye cök. Ee Lïth ke nɔm. Alë bä ŋic Diktor Cam Cuɔt. Ku jɔl aa kɔc kɔ̈k, ee ke cɔl Lïth ee nhiam. Na ca thök tënë, ke yïn alɔ wun ë cɔl Aliääm, ee Kuanydït aya. Kɔc ye ke cɔl Aliep, aa ye kɔc pan ë cɔl Pagarau. Ku të bïn ke nyiɛc thïn, të le yïn tarik arka ye jɔl nɔŋ raan ë cɔl Niknora Magara cïn cɔl. Ee raan Aliääm, wundït ë cɔl Aliääm. Ee lueth kɔc ë yic, ee Kuanydït en kënë, Niknora Magara, anɔŋ kɔc ke tɔ̈ ye nhom tueŋ wundɛn yiic, anɔŋ raan ë cɔl Majök Kuɔl, ku anɔŋ ke juëc cï looi Thudan. Ee raan ë kɔc ke kënë. Jɔl bɛ bɛ̈n ya Kuanydït, anɔŋ yic kɔc ke cɔl Jaak. Na tïŋ looi kän akädë, ke yen mun tïc tɛ̈n, ë tïŋde, monyde tɔ̈ tɛ̈n, Moses Makur Go, ke wä meth apuɔth jam yï. Aye kɔc ke cɔl Jaak. Ku kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k, cïmën yï Marum Malɔl Malek, Malek Aciɛɛn, aye Jaak ke kɔc kë. Cie yic en kënë, na jɔku bɛ lɔ thïn ënɔŋ wun dɔk piny, aye cɔl Agɔk. Agɔk ake ɣän nɔŋ raan ye läŋ tɛ̈n. Ca wɛ̈c piny, en kan kënë, en pastor. Wun Agɔk kënë, Agɔk ake ɣän nɔŋ raan ye cɔl Mamur Magɔm Matiɔŋ Riɛm Adela Aciɛɛn Jök Mony në. Cïn de wɛ̈n, aya Agɔk ke kakë, ke ka nɔŋ wäthii kɔ̈k ke tɔ̈ Juba, cïmën yï Marum Mathoŋ Bol wɛ̈n, jɔl aa kɔc kɔ̈k. Aya Agɔk ke kakë. Cït tëde, wun dɔ cï döŋ, acan bï Kuanydït bï thok thok, ee wun ye cɔl Pakol. Pakol ake ɣän nɔŋ General Macäŋ Akɔc Pïïr cä yiɛ̈n. Kuanydït cä thaar, na nɔŋ kuat cä nyääŋ wei. Eh? Aiwa. Eh? Atuɔc aye ku ja tɛ̈ɛ̈u bɛ̈n yï gɛn ana atuɔc riɛl jɛ. Ee yen gan. Na de ku raan atuɔc bɛ̈n thïn, ku luɔk bï ɣäth dïn kɔc kuɔc yic. Ee Kuanydït kënë. Jëlku jäl, ku jɔ jäl Pagarau. Ku jëlku bɛ̈n ë kuany thii, because kuany ë ŋɛk ke wä meth cïn tëde. Aye lueel ke raan ë mony dïït cïn bä wei. Yen yï nyuc piny ke kac ke ku cie wɛ̈ŋ akuac cie röt. Bï wɛ̈ŋ akuac ja rɛɛc ë cïn nyan kuac, bï kënë jal akuac dït, bï kënë kuany thii. Ë ke kuany thii kïn kän. Kuany thii aye kɔc ë naŋ mathoor, kɔc ee ke cɔl naŋ, ake ka nɔŋ Ustaz Mabor Acol Kueer. Cïn ee lueel dhɛn ë jal ye ku fok kulu cï, ee Ustaz Mabor Acol Kueer, jɔl a General Maŋar Kɔŋ Alueem. Cie yic, jɔl a Jim Adäk. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k lɔ ke cök cïmën yïn Makur Beny Tiali. Ee kuany thii naŋ kënë. Naŋ anɔŋ wä meth, pan man kɔ̈k ke ŋuan. Ake ka nɔŋ ke cɔl Nyuny. Ake ka nɔŋ ke cɔl Nyuny. Nɔŋ Ustaz Ader Mayɔm. Cä ja tïŋ ë Nyuny kënë. Nɔŋ Mayan Lum, Mayan Lum Gai. Nɔŋ MP thïn de cɔl Maulana Gai Mayan Lum. Raan ë kuany thii wun ë cɔl Nyuny. So, ku jɔl bɛ bɛ̈n ya, ku tääu wun dɔm. Aye cɔl Jalɔɔk. Cie yic en kënë, ake ka nɔŋ Marum General Majak Acäŋ Dït. Ee raan kɔc ke cɔl Jalɔɔk. Na bär Jalɔɔk cuk, ka nɔŋ Kun Man. Cie yic, nɔŋ ke cɔl Kun Jalɔɔk. Ka nɔŋ yïk General Majuŋ Manyin, yïk General Thɔn Abraham Duŋ Malual, ku jɔl a yïk ma Akɔn Mabor. Ɛn ë mɔ̈th nyin kuc ya. Cï na jɔ bɛ bɛ̈n bei, ke yïn anɔŋ kɔc ë ke cɔl Alico. Cï yen kënë, anɔŋ kɔc ë ke cɔl Alico. Ake ka nɔŋ Marum Wɛ̈ɛ̈r Kuac Thou, Makur, Bol. Të nɔŋ kɔc ë ke cɔl Panayuliel Matɛ̈ny. So kuac thiëëc athön. Wala nɔŋ nɔ ca nyaŋ wek, wek kuec, duɔ̈ŋ ka bï nɔŋ gäl muɔny adöör. Ë kuac kënë, mat kuac thiëëc, ku jɔl a kuac dït ë wun thiaar, kuac tuöc manden thiaar ku kuc. Ku jɔ bɛ jäl ba lɔ ke cɔl Tïn Agäu, au Tït Agäu, because Tït acï röt juak, ɣɔn ë ye Tït. Ke Tïn Agäu ë nɔŋ sultan de ye jam, bak piŋ röl, raan de cɔl Magɛɛrgɛɛr, Madur Buɔi. Ca ja tïŋ, anɔŋ wuɔt ke mɛc ke. Ku anɔŋ sultan de ku cɔl Professor de raan de cɔl Abɔŋ Mabok. Cie yï jël kënë, ke sections tɔ̈ inside Pajak, ake ka nɔŋ yïk yum. Ca ja tïŋ, ku jɔl a other sections, yï Kobo Nyit and others. Na lɔ yïn thïn arëët, ake aa kɔc nɔŋ ke jɔl tiöör. Cie yï jël kënë, ake aa kɔc ë ke nyic. Historically, ke cï ke jɔl ŋuɛl alɔɔl acï nɔ̈k. Cie yïn, ye ke nɔŋ wën, ku jɔl a koor dït ɣɔn kɔc cam ke jɔl Makɔi la bɛ̈n bei Panada. Awek agar ɣɔn a thïn nɔm ba koor tuɔ̈c ɣɔn, lakin acï Pajiɛk ë nyaai ɣɔn yen. Ee kënë kënë Pajak. So na nɔŋ kënë tëë cï döŋ wei Pajak, ke ŋot buk jat na ɣɔn kuɔth mal lɛ, të le kɔc nyuc piny. Ë jɔ wok bɛ jäl, kɔc aa nɔŋ ye cɔl Yali. Yali acie wun ë cɔl Ajak Majɔɔr, awär. Ajiɛɛk. Kɔc ë ke cɔl Ajiɛɛk, aba ke nyic ë wuöt keni. Wok anɔŋ wun ë cɔl Duɔɔr. Duur ake ka nɔŋ General Marial ke tɔŋ. Na cɔk bɛn ëbɛ̈n bei Panyiɛŋ yic, ke raan ë Duur. Ake ka nɔŋ Ustaz Athian Majak Malɔu. Nɔŋ nyan wɔ dɛn, nyan Makɔi. Aye Duur, ke ka cït kakë. Kuat. Na la bɛ̈n, ayïn alɔ, të nɔŋ Panala. Panala, ake ka nɔŋ yï General Jɔŋ Kuɔl bɛ̈n, au Daniel Ayɔl Makɔi bɛ̈n. Makɔŋ Mathiäŋ ka ne lueel, cä yï ɣäk kuat ë, cïn wunduɔ̈n ë Lala. Cɔk abï wɛ̈ɛ̈r cï rɔt nɔŋ bï cin dɔm. A Panala kakë. Ku bä rɔt bɛ̈n, anɔŋ wun dɔ̈ ë cɔl Ayɔɔk, au Payɔɔk. Ake ka nɔŋ raan tɛ̈ ye jɔn Ayɔɔk ënë mony cïn ë cath ë dem biäk mony bï nɔm bɛ̈n. Ë ŋa kënë? Ëmɔ kën abɔ̈ luɛɛl cïn tëde, ë raan Payɔɔk kënë. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k ë ke cɔl Aniɔn. Cie yic, Aniɔn aa ka kakë, atɔ̈ thïn, ku jɔl a kɔc ë ke cɔl Padiɛt. So na la Ajak madi, ee luel an Ajak ë dhil. So Ajak, ku jɔl a Pajak, ku kɔc yic rou aye cɔl Lɔɔr. Jɔl a thïn, ba jal lɔ ë bak tui, ba wɛ̈t ë tëë döör cɔl Lɔɔr, ba jal tëë ŋɔ̈u. Yïn jɔl a wun ë cɔl Adöör Bun Coli. Adöör Bun Coli acï tek ŋɔ̈u rou. Anɔŋ kë ye cɔl Ajak, ku jɔl a Guäk. Athiɛɛn ë pïïr, cï we koor bak cï nyic. Athiɛɛn ë pïïr, Adöör acï tek nɔm Ajak, ku jɔl a Guäk. Ku ba bɔ̈ Ajak. Ajak, anɔŋ kë ye cɔl Pïïr Cik, Ajak. Të be yïn bɛ̈n Pïïr Cik yic, ee yïn ë jɔ wun ë cɔl Ajuɔ̈ɔ̈t Mamiŋ ë jɔ yök. General Kuɔl Ater Manuɔŋ jök thïn. Professor Jök Gerald Malɔu kan. Aa kek aa kɔc ë ke cɔl Ajuɔ̈ɔ̈t Mamiŋ. Wun dïït Ajak. Ë Pïïr Cik yic. Lɔɔr ë Pïïr Cik yic. Yïn alɔ të nɔŋ kɔc kɔ̈k ke cɔl Aŋɔr Marial. Aŋɔr Marial, yen anɔŋ raan ë cɔl Marial Aŋɔr Jɔk. Mayen Maluɔŋ yïn gäm, ë lueth. Yïn ë raan Aŋɔr aya. Kuɛt cɔk pan Aŋɔr, whether ë Mathiëŋ, wala Cuɔl, wala Cɔk, acï bɛ̈n kë bɛ nyan. Aŋɔr en kënë, ku jɔl a bɔ̈ mïthëden ë cɔl Luɔŋ Aguɛ̈t. Ake ka nɔŋ raan ë cɔl Thɔn Ader Bar. Ka jɔ tïŋ en kënë, anɔŋ Bar Thɔn, jɔl a kɔc kɔ̈k ke ke gam ë wun dïït ë loŋ. Të mɛt yïn ke yïn ke kɔc ka aye cɔl ŋö? Pïïr Cik. Pïïr Cik anɔŋ pan manden. Pan manden akï gam. Anɔŋ këdïït ë cɔl Pïïr. ke ward ke ëbɛ̈n, anɔŋ yïn General Bor Philip, anɔŋ yïn Professor Tadara Dhol Jɔɔk Nai, ku jɔl a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kɔ̈k. Ku raan jɔl ke muk nhïïm ëbɛ̈n ye kek jal gam, ë Manyaŋ Jɔɔk Nai. Kɔc ë cɔl dhïn ke akɔ̈l ke nɔŋ pan manden, ke bï pïïr cïï ke tök. Anɔŋ kɔc ë ke cɔl Palëu. Alëu, yen nɔŋ raan ë cɔl Matuɔt Tut, yen ë MP chairman. Nɔŋ MP dɔ, ë Yirol East represented, ë Matuɔt Tut. Ku jɔl a Diktor Acol Marial Deŋ, ai Palëu. Ku jɔl lɔ, të nɔŋ wämäthkua ë cɔl Biaŋ. Cï yen mënë, ku jɔl a Acol Mok, ë kë tɛ̈ɛ̈u wo kɔc lɔ̈ŋ lɔ. Aa kek ka kakë, Ajuɔŋ ëbɛ̈n ë pan mada, ë ciëc manyiɛn, ku aye gam raan ë cɔl Dhiëëu Dhïn Abai Tɔŋ. Aa kek ka. Na lɔ thïn, ba ciëc extended, yïn jɔl a Gɔ̈k. Gɔ̈k, ku jɔl a Ajäk, aa kek acï dɔ̈ɔ̈r bï ke jɔl a cɔl Adool. Të le yïn pan Gɔ̈k, ke jɔl gɔl ë payam ë cɔl Malek, payam yen luɛɛl aye cɔl Adiɔ̈ɔ̈r, yïn cï jal bɛ̈n Malek. Ke Malek ajɔl yök ënɔŋ wuɔt kaarou, wun tök aye cɔl Döör, ku tök aye cɔl Dïk. Döör, aa kek anɔŋ Sultan Mumik, cï ya thiin ë rɛ̈ɛ̈c anyin rɛ̈ɛ̈c. Cak tïŋ, nɔŋ yïn General Ŋuɔ̈n Anyiɛth, kakë aye Dodia, aye Boŋ kënë. Jɔl a thïn yïn Anai Kiir, aye jak juiir, yïn Makuën Maluk, ë raan ë nyiɛn abuɔl bï. Okay, jɔl lɔ, nɔŋ mïth thiin bɔ̈ ya tïŋ tɛ̈n ë amïth rɛk, ku jɔl a gup. Jɔlku dhuk ciëën, ku jɔl lɔ Diŋic. Diŋ ajɔl gɔl ye cɔl Wul Amal, bä kɔc ë cɔl Cuɔɔr, bä ke yök thïn, ke cïn kë pan man den lek ku bun. Aa kek anɔŋ commissioner ye East ëmɛn, Manyaŋ Luŋ Luɛɛl, aye Cuɔɔr ke kakë. Ku lɔɔr cï cɔl Laŋ Madɔ̈t, ku yök Kuɛt thïn. Kuɛt bä ke yök thïn aa pan ë tik, aye three section. Nɔŋ kɔc ye ke cɔl pan Adama, ayï Jɔn Alɔŋ Ayuun, ku jɔl a yï Majuk Wël Ariɛl, ku Isaiah Ariɛl Macin Kök, aye pan Adama kakë. Ku jɔl lɔ, bä lɔ nɔŋ kɔc ye ke cɔl pan ë Tɔŋ, nɔŋ Ustaz Tuuc Matɔt, ku yï General Madiŋ Kuɔl cï puɔ̈u. Aye kɔc ye ke cɔl pan ë Tɔŋ, ku yen Tɔŋ nɔm nɔm Makuac Tɔŋ, Sultan Makuac, ku wämëthë Makuëi, ku wämëthë Dadok Pei. Cɔl Thiaan, wudut de tɔ̈ ke thom, cïn adï cak ɣɛɛr yïn ëlë, bï bä ke jal a baŋ wämäth Aliap, ku ë bä ke bä ke ciëën. Ke kɔc tënë aye cɔl Awan, Awan Maciëc Gɔ̈k. Awan aye section kaŋuan. Anɔŋ kɔc ye ke cɔl pan Atuɔ̈r Boŋbar, kɔc awun kɔ̈u, raan cïn alam SPLM, SPLM. Wek aye mɔc Aŋuɔ̈th ya, Aŋuɔ̈th ke aya. Okay, aye cɔl pan Aboŋbar. Jɔl a cï luɔi. Cï yï thok yök gɔl. Aye kɔc aa kek akë nuɛɛn. Ku ke dakaka, ku jɔ bɛ̈n ku tek, ke ka tuɔ̈t ma, abuk jɔ bɛ tek ka dɛm ma, ku cïï, abuk jɔ bɛ tek, ke kɔc Jɔŋlei. Kɔc ke jɛl wo yiic, aa kɔc ke cɔl Ɣal, bïk lɔ të ye cɔl Duk, ë nhial ke kuac en jɔ ke jɛl. Yïk diɛt kuɔn akë ke bɛ̈n de raan cɔl kuɛc kuɛc ŋuɔɔth ŋuɔɔth aa cï döŋ wo dɛn aa ya döŋ kuac. So anɔŋ competition tënë. So aduur cä thaap, ku jɔl a lɔ cä thaap. Na jɔ ke mat ëbɛ̈n ke cïn ke nyiɛl ayï thok. Program abï jal a tueŋ ku ba jal yic. Aa ke aa kɔc ke cɔl cït kan. Cien aye lueel an aye cam ku dï kɔc. Wek ya tïŋ ba lɔ Jɔŋlei, alë buk thiɔ̈k, cïn raan lɔ Jɔŋlei, alë wek lɛ̈k mat ë thiɔ̈k, agaar acï bɛ̈n ku tëë, aduɔ̈t acï bɛ̈n ku tëë, ku duɛ̈ɛ̈r acï bɛ̈n ku tëë. Ee baai panda. Shukran, MC. Ke cie yïn wek. Mɛnhduɔ̈n ë duɔ̈n wën pɛ̈i, yak bɛ̈n man wën. Nɔŋ kɔc ba ke tɛ̈m kɔn röt, ɛn nɔŋ kɔc abun kɔc yic lë ba dɛn, këdɛn abuk jäl athany. Mundari Cultural Group, the stage is yours. Në yen, ë lɔɔr en tɔ̈ wok thïn, jam cï tɛ̈n. Kë loi rɔt, aa diäär ë cïc kek abï bɛ̈n. Chance ë këduɔ̈n, ku na gääu ke, ka ba yiëk Mabor jiɛɛr. Na cï diäär ë cïc cï ke thök, ke Nuer cultural groups en bï bɛ̈n. Na nɔŋ rɔn ba ja tak, ba ja yiëk töŋ 2025, ka bï ja tak këde. Ɛn Mabor jiɛth ke we, wën a jai lɔ̈ŋ, thïn ye rɔŋ a jak gam, yï lɔɔr diäär lɔn piɔ̈k ɛl ke wën ye promotion. Kɔ̈k cä tɔŋ waŋ abï duur adïc, kë tɔŋ waŋ abï duur anɔk. Kɔ̈k cä tɔŋ waŋ abï duur adïc, kë tɔŋ waŋ abï duur anɔk. Athiɛɛi Yecu pandït lɔ wei. Ya luɔi piɔ̈u acï baai dɔm ke dhil bï jiɛc luɔi, ku cieŋ puɔth en kɔc madït, ku dhëŋden acï kë bɛ lueel, jɔŋdiɛ̈ bï mat ku diäär yïndiɛ̈n, ke dhëŋden tɔ̈ tueŋ ë baai nɔm, bï ke ye pïïr kɔc dït, ku jam puɔth. Athiɛɛi Yecu pandït lɔ wei. Ya luɔi piɔ̈u acï baai dɔm ke dhil bï jiɛc luɔi, ku cieŋ puɔth en kɔc madït, ku dhëŋden acï kë bɛ lueel, jɔŋdiɛ̈ bï mat ku diäär yïndiɛ̈n, ke dhëŋden tɔ̈ tueŋ ë baai nɔm, bï ke ye pïïr kɔc dït, ku jam puɔth. Athiɛɛi Yecu pandït lɔ wei. Ya luɔi piɔ̈u acï baai dɔm ke dhil bï jiɛc luɔi, ku cieŋ puɔth en kɔc madït, ku dhëŋden acï kë bɛ lueel, jɔŋdiɛ̈ bï mat ku diäär yïndiɛ̈n, ke dhëŋden tɔ̈ tueŋ ë baai nɔm, bï ke ye pïïr kɔc dït, ku jam puɔth en kɔc nyiɛc jam. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n, panden lɔn ë tïu. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n, panden lɔn ë tïu. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n, panden lɔn ë tïu. Ku diäär kuɛth ŋic dhëŋ lɔn ë tïu, ka bä kuɛ̈n wek. Acol abël guic, man Malɔu, ku läŋ acol kueer, man Madiŋ. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n, panden lɔn ë tïu. Acuŋ Malual man Malek, Pajak Maŋar man Akɔ̈i, Adol Maŋar man Makur, Puɔɔr Majäŋ Makuany ë Tak man Maköt, ku Yär Makër Madiŋ man Malith, ku Nyan Buɔɔt Makur man Mel. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n, panden lɔn ë tïu. Aciën ë Thuc Lual man Marial, Gɔ̈ŋ ë Luŋ Luɛɛth man Makuei, ku Bɛ̈ny Buɔl Leec man Makuei, ku Yet ë Laar man Majɔt, ku Diŋ Makër Bec man Gordon. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n, panden lɔn ë tïu. Puɔɔr Majök man Thöŋ Wel, ku Yɔm Bol Ayuɛu man Majök, ku Yor Magɔl man Cäp, ku Jir Maŋar man Majök, Mary Mamur Majur man Ajak. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n. Adol Makur man Ayɔr, Aluɛl Agɔɔk man Ayɔr, Abuŋ Madiɔp, ku Ruɛn ë Bol man Majök, Nyan Awut Dhiu man Majök. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ke thiak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ë ye tiŋ goor guaat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ri, ë bäny ë miɛt abɛ̈n ëbɛ̈n. Juluŋ Makuën Majök man Makuei, Thabur Ageec man Thɔn, ku Gum Col man Bɛ̈ny, ku Diŋ Riŋ man Malith, ku Dɔm Mayɛn Luk man Cäp. Diäär yök ke thiak panden lɔ, ayök ku thiaak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ënë tiŋ guur kuat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ric, bä bɛ̈ny ë miɛt, abɛ̈n ëbɛ̈n, panden ë lɔn ë tïu. Nyan ɣɔ̈k Malaŋ Makuur man ë thɔn, Ajaga Kany Duut man Yɔm, ku Nyebol Jalap man Mabor, Ajun Kariɔm man Makuei, Aben Malual man Apaar. Diäär yök ku thiaak panden ë lɔ̈ɔ̈r, ayök ku thiaak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ënë tiŋ guur kuat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ric, bä bɛ̈ny ë miɛt, abɛ̈n ëbɛ̈n, panden ë lɔn ë tïu. Atɔŋ Monydït Manyiël man thɔn, ku Ajur Madït man Mathiëŋ, Akuɔl Bol man thɔn, ku Diŋ Kawaja man Aluɛl, ku Jɔk Bol. Diäär yök ku thiaak panden ë lɔ̈ɔ̈r, ayök ku thiaak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ënë tiŋ guur kuat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ric, bä bɛ̈ny ë miɛt, abɛ̈n ëbɛ̈n, panden ë lɔn ë tïu. Diäär yök ku thiaak panden ë lɔ̈ɔ̈r, ayök ku thiaak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ënë tiŋ guur kuat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ric, bä bɛ̈ny ë miɛt, abɛ̈n ëbɛ̈n, panden ë lɔn ë tïu. Diäär yök ku thiaak panden ë lɔ̈ɔ̈r, ayök ku thiaak ë dhëŋden, ku nyiɛc luɔi, ënë tiŋ guur kuat ë kan. Diäär kuɛth ë bɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈ric, bä bɛ̈ny ë miɛt, abɛ̈n ëbɛ̈n, panden ë lɔn ë tïu. Kɔ̈k cä dɔ̈ŋ waŋ abï duur adïc, ke dɔ̈ŋ waŋ abï duur anɔk. Kɔ̈k cä dɔ̈ŋ waŋ abï duur adïc, ke dɔ̈ŋ waŋ abï duur anɔk. Kɔ̈k cä dɔ̈ŋ waŋ abï duur adïc. Wa cïn ater kek piny ëbɛ̈n, wa cïn ater kek yɛru, la tuŋ diäk panden lik. Ciëc acïn baai riɛl puɔ̈u, Manyiël wa, Manyiël acïn baai riɛl puɔ̈u. Adur kek tuŋde, wun dït lɔ kek tuŋde. Wa ya sili Jiëëŋ, wo ka Jiëëŋ, original, wa ya sili Jiëëŋ. Ai, cïn ater kek piny ëbɛ̈n, wa cïn ater kek yɛru, la tuŋ diäk panden lik. Ciëc acïn baai riɛl puɔ̈u, Manyiël wa, Manyiël acïn baai riɛl puɔ̈u. Adur kek tuŋde, wun dït lɔ kek tuŋde. Wa ya sili Jiëëŋ, wo ka Jiëëŋ, original, wa ya sili Jiëëŋ. Wun wa, wa cïn ater kek piny ëbɛ̈n, kɔc kua wa cïn ater kek piny ëbɛ̈n, wa cïn ater kek yɛru, la tuŋ diäk panden lik. Ciëc acïn baai riɛl puɔ̈u, Manyiël wa, Manyiël acïn baai riɛl puɔ̈u. Adur kek tuŋde, wun dït lɔ kek tuŋde. Wa ya sili Jiëëŋ, wo ka Jiëëŋ, original, wa ya sili Jiëëŋ. Wan nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, Manyiël nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, wun dït Ciëc anɔŋ yuɛi. Na ye piny thɛɛr ɣɔn tɔ̈ Manyaŋ Jɔk, na ye ku tiɔŋ aya. Yen alu lɔ wun yen wo cɔl lɔn tiɔk Manyaŋ acïn thok, Manyaŋ agëŋ thël. Ee tiëŋ raan, wun dït Ciëc tiëŋ raan. Ee dak raan, Manyiël wa tiëŋ raan. Ee dak raan, wun dït Ciëc tiëŋ raan. Ee tiëŋ raan, Manyiël wa tiëŋ raan. Wan nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, Manyiël nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, wun dït Ciëc anɔŋ yuɛi. Na ye piny thɛɛr ɣɔn tɔ̈ Manyaŋ Jɔk, na ye ku tiɔŋ aya. Yen alu lɔ wun yen wo cɔl lɔn tiɔk Manyaŋ acïn thok, Manyaŋ agëŋ thël. Ee tiëŋ raan, wun dït Ciëc tiëŋ raan. Ee dak raan, Manyiël wa tiëŋ raan. Ee dak raan, wun dït Ciëc tiëŋ raan. Ee tiëŋ raan, Manyiël wa tiëŋ raan. Wa cïn ater kek piny ëbɛ̈n, wa cïn ater kek yɛru, la tuŋ diäk panden lik. Ciëc acïn baai riɛl puɔ̈u, Manyiël wa, Manyiël acïn baai riɛl puɔ̈u. Adur kek tuŋde, wun dït lɔ kek tuŋde. Wa ya sili Jiëëŋ, wo ka Jiëëŋ, original, wa ya sili Jiëëŋ. Ai, cïn ater kek piny ëbɛ̈n, wa cïn ater kek yɛru, la tuŋ diäk panden lik. Ciëc acïn baai riɛl puɔ̈u, Manyiël wa, Manyiël acïn baai riɛl puɔ̈u. Adur kek tuŋde, wun dït lɔ kek tuŋde. Wa ya sili Jiëëŋ, wo ka Jiëëŋ, original, wa ya sili Jiëëŋ. Wun wa, wa cïn ater kek piny ëbɛ̈n, kɔc kua wa cïn ater kek piny ëbɛ̈n, wa cïn ater kek yɛru, la tuŋ diäk panden lik. Ciëc acïn baai riɛl puɔ̈u, Manyiël wa, Manyiël acïn baai riɛl puɔ̈u. kɔ̈u. Adur kek tuŋde, wun dït lɔ kek tuŋde. Waya sili de Jiëëŋ, wo ka Jiëëŋ original, waya sili de Jiëëŋ. Wan nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, Manyiɛl nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, wun dït ciëc anɔŋ yuɛi. Na ye piny bɛ̈n, ɣɔn tɔ̈ Manyaŋ Jɔk na ye guut tiɔŋ ayɛn. Yen a lu lɔ wun yen a wo cɔl lɔn tiɔŋ Manyaŋ acï thok, Manyaŋ agëŋ thël, ee tiëŋ raan, wun dït ciëc tiëŋ raan, ee dak raan, Manyiɛl wa tiëŋ raan, ee dak raan, wun dït ciëc tiëŋ raan, ee tiëŋ raan, Manyiɛl wa tiëŋ raan. Wan nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, Manyiɛl nɔŋ thok yuɛi, wan nɔŋ thok yuɛi, wun dït ciëc anɔŋ yuɛi. Na ye piny bɛ̈n, ɣɔn tɔ̈ Manyaŋ Jɔk na ye guut tiɔŋ ayɛn. Yen a lu lɔ wun yen a wo cɔl lɔn tiɔŋ Manyaŋ acï thok, Manyaŋ agëŋ thël, ee tiëŋ raan, wun dït ciëc tiëŋ raan, ee dak raan, Manyiɛl wa tiëŋ raan, ee dak raan, wun dït ciëc tiëŋ raan, ee tiëŋ raan, Manyiɛl wa tiëŋ raan. Yïku bï ya jäl ë thoŋ piny. Wek aa yï bäk piny ku bäk daai ë culture wën cuk ke invited. Piŋ ë very important. Culture acie diɛɛr atɔ̈ cï wën acï chairman ë lueel. Even wël kaman ake ka nɔŋ culture that is important wɛ̈t diɛɛr. Mapɔ̈r jiɛɛr ke wek. Ee yen wek baai, wä cä ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, wek kɔc cï guëër ëbɛ̈n ciëën yic. Ɣɛn raan tɔ̈ tënë, ë cɔl Mapuɔ̈r, ë cɔl Mapuɔ̈r Jiɛth. Ɣɛn ë manh Ciëc Manyiëër, ɣɛn ë manh Kuëcdït, të nɔŋ kɔc ye ke cɔl Jaar, ɣɛn ë panda Gambia. Ye ya wundït Ciëc Manyiëër, wo cï dac pïu thɛɛr, wo tɔ̈ këdɛn ë cɔl ye anɔŋ mit tɔ̈u. Pandït cï mac cieŋ malë, ku jɔl aa rɛɛc agut dït, ku kueer tuɔɔc abaai pandɛn cï. Këdït pan ë dhïn aa luk kën cï kɔc jam ë piɛth, pandɛn lɔ ku bɛ̈nydɛn ma jɔk ma dut ë buɔl. Them kɔc la cieŋ ë dɔl, ku Gäräŋ Manyaŋ ë jɔɔk baai ë path ɣöö, këriëëc ëbɛ̈n ë tiam ë riɛl ë Ciëc Manyiëër. Manyaŋ ë luk ë luɛɛl pan. Ɣɛn Mapuɔ̈r Jiɛth ke we, ku na jai lɔ̈ɔ̈m, ë jiëc Gäräŋ, jak lɔ̈ɔ̈r nhom piny la yal yal. Godwin Production. Ye ya wundït Ciëc Manyiëër, wo cï dac piŋ thɛɛr ë luɔi puɔth, këdɛn ë cɔl riɛl anɔŋ mit tɔ̈u. Pandït cï mac cieŋ malë, ku jɔl aa rɛɛc agut dït, ku kueer tuɔɔc mat baai pandɛn cï. Këdït pan ë dhïn aa luk kën cï kɔc jam ë lueth, pandɛn lɔ ku bɛ̈nydɛn ma gɛ̈r gɛ̈r ma dut ë buɔi. Them kɔc la cieŋ ë dɔl, ku Gäräŋ Manyaŋ ë jɔɔk baai ë path ɣöö. Ye ya wundït Ciëc Manyiëër, wo cï dac piŋ thɛɛr ë luɔi puɔth, këdɛn ë cɔl riɛl anɔŋ mit tɔ̈u. Pandït cï mac cieŋ malë, ku jɔl aa rɛɛc agut dït, ku kueer tuɔɔc mat baai pandɛn cï. Këdït pan ë dhïn aa luk kën cï kɔc jam ë lueth, pandɛn lɔ ku bɛ̈nydɛn ma gɛ̈r gɛ̈r ma dut ë buɔi. Them kɔc la cieŋ ë dɔl, ku Gäräŋ Manyaŋ ë jɔɔk baai ë path ɣöö. Këriëëc ëbɛ̈n ë tiam ë riɛl ë Ciëc. Ye ya wundït Ciëc Manyiëër, wo cï dac piŋ thɛɛr ë luɔi puɔth, këdɛn ë cɔl riɛl anɔŋ mit tɔ̈u. Pandït cï mac cieŋ malë, ku jɔl aa rɛɛc agut dït, ku kueer tuɔɔc mat baai pandɛn cï. Këdït pan ë dhïn aa luk kën cï kɔc jam ë lueth, pandɛn lɔ ku bɛ̈nydɛn ma gɛ̈r gɛ̈r ma dut ë buɔi. Them kɔc la cieŋ ë dɔl, ku Gäräŋ Manyaŋ ë jɔɔk baai ë path ɣöö. Këriëëc ëbɛ̈n ë tiam ë riɛl ë Ciëc Manyiëër. Këdït pan ë dhïn aa luk kën cï kɔc jam ë lueth, pandɛn lɔ ku bɛ̈nydɛn ma gɛ̈r gɛ̈r ma dut ë buɔi. Them kɔc la cieŋ ë dɔl, ku Gäräŋ Manyaŋ ë jɔɔk baai ë path ɣöö. Këriëëc ëbɛ̈n ë tiam ë riɛl ë Ciëc Manyiëër. Këdït pan ë dhïn aa luk kën dït ë kɔc jam lueth, pandɛn ë lɔ ku bɛ̈nydan aɣɛr ɣɛr Madut Buɔi. Tëŋ gɔl Ajäŋ Dɔl ku Gäräŋ Manyaŋ ë jɔɔk baai apuɔth ɣo. Ku ye dhal ë jam rin ë Ciëc Manyiël. Anyaŋ ë luŋ lueth pandan cɔl Nyaŋ, yen ë pan ë ɣo man nïïm bäk piny juëër. Ë ba dhö mak tuk ë rin kuan. Wok aa kɔc nɔŋ nïïm tuc pandït ë cï. Kë an cath ɣa nhiam baai. Ɛn aye thëëk ë riɛl ë kɔc ke buk piath panda. Kë dït ë Ciëc Manyiël bɛ̈n, ku jɔl a kuur ë ɣöl ë bɛ̈ɛ̈i, yen kë ye ka dhiëm kɔ̈u. Acï thɔn cï bäl ë nhial wut ëbɛ̈n acïn guɔc cï päl kë Ciëc Manyiël tueŋ. Pandït ë dhïth ë bäny, ku nɔm ɣöör ayaŋ ku nyan dööt tuŋ, ba jɔt tïŋ ye jam. Ɛn Mapuɔr Jiɛth ke wën a jai lɔ̈m. Senior rɔŋ a jäŋ kam yïp lɔr Yirol ë tuŋ diäk. Nyan Yirol ë tuŋ diäk acie kɔc thiëëc ba be tem ku tuc tɔ̈ rany cien nhial. Nyan Yirol ë tuŋ diäk acie kɔc thiëëc ba be tem ku tuc tɔ̈ rany cien nhial. Nyan Yirol ë tuŋ diäk acie kɔc thiëëc ba be tem ku tuc tɔ̈ rany cien nhial. Ciɛɛŋ ku nyiɛc luɔi pan cɔl Yirol da. Ciɛɛŋ ku nyiɛc luɔi pan cɔl Yirol da. Amen. Thank you. Bɛ̈ny mɛn, ai bä dɛ̈t ye. Yirol West County, the stage is yours. Be nice and clear. Peter Panchuai Mer Chong Kuol Aliap Kɔt Jam Dinka man from Bahr el Ghazal, Yirol State, Ngok County. Welcome to Muranga Center. Peter Win Bia Guek at Paker. Bil Pam Akec Acɔn Rit Liverpool Cim Cim Cal Yirol. Manyor ala diɛk du loi raan yïndï, adiɛk du cï yïr kuɔr aŋɔr cï ku mayan wai dɛr. Manyor ala diɛk du loi raan yïndï, adiɛk du cï yïr kuɔr aŋɔr cï ku mayan wai dɛr. Manyor ala diɛk du loi ye ma cor cï diɛk du loi wun cɔl wurit. Mandït jur, keny ma juic ka ka keny ma lak alɔi diɛŋ muar. Manyor cï diɛk du loi wun cɔl wurit ale diɛk du loi mandït jur. Woi ye le diɛk du ye tɔc acul nyanyony athɛn loi ken muar. Cul athɛn tɔc diɛŋ ma cɔr nyanyony athɛn loi ken muar diɛk. Yïn wa math ɣɛn yic athiŋ ye wur cien piny cien yic cakdï. Yïn nyan kai ɣɛn yic athiŋ ye wur cien piny cien yic cakdï. Agu wan math ɣɛn yic athiŋ ye wur cien piny cien yic cakdï. Baba ɣɛn yic athiŋ ye wur cien piny cien yic cakdï. Kɔc cɔl kuk ke ka kɔc nɔŋ rup lɔk dït Padar, Padar thiäŋ, piny medit, Makum tuŋ, kok jiɛk jiɛk. Pul aniɛn piny ke nyaŋda lɔk dït Pancuai piny nyaŋ go gok ba lath yïr guɔ̈r piny ke nyaŋda ma cɔn looi. Wee, ye wur cien piny cien yic cakdï, muɔr looi. Kɔc lɔ luɔi ëbɛ̈n ke ya kuɛ̈n bä ke ja piŋ wek kɔc cïn tuɔi piny dït Nhialic kɔc cɔl yum. Kɔc cɔl yum ke ka kuany nɔm ruk lɔk dït Guadiaŋ piny Magël, Magël Marial. Piny dït cɔl guɔ̈r. Piny Magël, Magël Marial. Pul aniɛn piny ke nyaŋda lɔk dït Pancuai piny nyaŋ ku buk pa lath yïr guɔ̈r piny ke nyaŋda ku mɔr looi. Ku wee ŋu ye wur cien piny cien yic cakdï. Kɔc nɔŋ duɔc ëbɛ̈n ke ya kuɛ̈n bä ke ya piŋ wek kɔc cï tuɔi piny dït Nhialic. Kɔc cɔl nyuëëc ka ka kɔc nɔŋ kuc lɔk wun akan piny Manyiël Zebedayo. Pul aniɛn piny ke nyaŋda lɔk dït Pancuai piny nyaŋ go gok ba lath yïr guɔ̈r piny ke nyaŋda ma cɔn looi. Ku wee, ye wur cien piny cien yic cakdï. Kɔc cɔl Palëu, kɔc cɔl Palëu, kɔc cɔl Palëu ke ka kɔc nɔŋ toc lɔk dït kual gany piny bär woi. Piny dït Madol, Madol Guthiar. Mayor Manyaŋ aba lath yïr guɔ̈r piny ke nyaŋda ma cɔn looi. Ku wee ŋu ye wur cien piny cien yic cakdï. Kɔc lɔ luɔi ëbɛ̈n ke ya kuɛ̈n aba ke ja piŋ wek kɔc cï piɛny piny dït Nhialic kɔc cɔl nyiɛŋ. Kɔc cɔl nyiɛŋ ke ka kɔc nɔŋ toc cï lany ŋɔk wok ke dɛi wei pou. Kën dak jɔk mai. Piny dït aliɛr. Mabil puɔ̈u, diɛt diɛt Madok, producer Bil Pam, Freedom Record cie. Yïn nhiar bibi, ayïn nhiar mama, ayïn nhiar nyin, Malual nya, yen awïc piɔ̈u. Ku loi rɔt cï kɔm ë cɔl yɔt, ku loi rɔt cï buɔŋ ë yɔt wek, kɔc aa thiëc këdan ë cɔl miɛt, tïŋ wur baai kekë mor nyan. Yïn nhiar bibi, ayïn nhiar mama, ayïn nhiar nyin, Malual nya, yen awïc piɔ̈u. Ku loi rɔt cï kɔm ë cɔl yɔt, ku loi rɔt cï buɔŋ ë yɔt wek, kɔc aa thiëc këdan ë cɔl miɛt, tïŋ wur baai kekë mor nyan. Ayïn nhiar bibi, ayïn nhiar mama, ayïn nhiar nyin, Malual nya, yen awïc piɔ̈u. Ku loi rɔt cï kɔm ë cɔl yɔt, ku loi rɔt cï buɔŋ ë yɔt wek, kɔc aa thiëc këdan ë cɔl miɛt, tïŋ wur baai kekë mor nyan. Diɛt diɛt Madok, di White Star, ë dhɔ̈ŋ dït ë bä lath ë marketdɛ. Ku ye kïn yïn ca det cök, yïn ca gör cök, Malual nya ka ŋuɛ̈n agɛm ɛn ë Senti Master. Ba cak juëër rɛ̈k bɛ lec ɣɛ̈r ku guɔ̈pde kën ɣöt ku yinyde böŋ tɔc. Diɛt diɛt Madok, Malual nya ka ŋuɛ̈n agɛm ɛn we mïth ë panda. Ë piɛŋ ma, ku madɛt ma gäm jɔ col kïn. Ku bambu ku dhɔ̈ŋdït Marko, jɔ ku nya puɔ̈l Malual ë nyam ɛn ka ŋuɛ̈n agɛm. Diɛt diɛt Madok, ku biɛl bï. Nhiar bibi, ayïn nhiar mama, ayïn nhiar nyin, Malual nya, yen awïc piɔ̈u. Ku loi rɔt cï kɔm ë cɔl yɔt, ku loi rɔt cï buɔŋ ë yɔt wek, kɔc aa thiëc këdan ë cɔl miɛt, tïŋ wur baai kekë mor nyan. Yïn nhiar bibi, ayïn nhiar mama, ayïn nhiar nyin, Malual nya, yen awïc piɔ̈u. Ku loi rɔt cï kɔm ë cɔl yɔt, ku loi rɔt cï buɔŋ ë yɔt wek, kɔc aa thiëc këdan ë cɔl miɛt, tiŋ wur baai kek mur nyan. Yïn nhiar bibi, ayïn nhiar mama, ayïn nhiar nyan, Malual nya, yen ë wïc piɔ̈u. Ku loi rɔt cï kɔ̈m ë cɔl yɔt, ku loi rɔt cï buɔ̈ŋ ë yɔt wek, kɔc aa thiëc këdan ë cɔl nhiër, tiŋ wur baai kek mur nyan. Nyan ë cuŋ nhiar, nyan ë nhiar rou, nyan ë wïc piɔ̈u, nyan ë nhiar rou, nyan ë wïc piɔ̈u. Wɛ̈ɛ̈r adï rok ë leŋ ë bɛ̈ny nyo, wɛ̈ɛ̈r adï rok ë leŋ ë bɛ̈ny nyan. Wɔ yï tïŋ ŋö rɛ̈k bä piɔ̈u miɛt, rɛ̈k bä piɔ̈u kɔc, ku lok dhöl lɔ madhië Marko, ku lok dhöl lɔ agarun Muɔnyjäŋ. Anhiam lëk kundan cɔl agar, agarun Muɔnyjäŋ. Panda ka ŋic nhiam ku luɔr kɔc, pana kon bɔi. Agar ŋic riɛl ku liɛr ku, pana kon bɔi. Wɛ̈tdiɛ̈ ke lɛ̈k bɛ̈ny Honorable General Agar bɛ̈n cɛɛŋ wut Agar. Guɔ̈ŋ Nyaŋa, Agar wun jam ëtök. Ku nɔŋ aköl ŋiɛc cɛɛŋ, ku aköl ŋiɛc luɔi, ka tïŋ bɔ̈. Wëi cïï tur piɔ̈u bä na cïn amat ka piɔ̈u, ku lem aluac cam ë rot, ku ber macär cam ë rot, ku mɛn bä gör thïn riɛl. Anhiar Junub aduɔ̈n röt kɔŋ maar baai Agar. Na thëm ka cie paan ë wuur, ke tui ka cie paan du ya. Thëm ka cie paan ë moor, ke tui ka cie paan du ya. Ku pan ë moor ë cie cïn bï dööc aköl ɣɔɔk. An anhiam ë wut Agar wun jam ëtök. Raan jam ëtök ke manh man ë thanda guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Ku lum jäl baai ŋuɛ̈ɛ̈n lum jäl atɔ̈ nhom. Raan jam ëtök ke mɛnh ë thanda guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Ku lum jäl baai ŋuɛ̈ɛ̈n lum jäl atɔ̈ nhom. Agar anhiar wun cïn manh lual biandi. An amanh wut Agar, panda Rumbek pan cïn manh lual biandi. An amanh wut Agar. Kë yan wël lueel ba puɔ̈u wɛl ë baai, ke wɛ̈t në raan. Kë yan wël juiir ba puɔ̈u röl panda, ke wɛ̈t në raan. Ë wɛ̈t në raan, ku ɣɛn cï gɔ̈ɔ̈r Baibol, ke wɛ̈t në raan. Ë wɛ̈t në raan, ku ɣɛn cï lueel Muɔnyjäŋ, ke wɛ̈t në raan. Agar anhiar wun cïn manh lual piandi, an amanh wut Agar. Panda Rumbek pan cïn manh lual piandi, an amanh wut Agar. Maksulin jam mat ku kuɔrɔm cɛŋ wut Agar. Guɔ̈ŋ Nyaŋa, Agar wun jam ëtök. Wëi riɛl bï jam mat ku kuɔrɔm cɛŋ wut Agar. Guɔ̈ŋ Nyaŋa, Agar wun jam ëtök. Manh wut Agar ku manh nya jam ku kuɔrɔm cɛŋ wut Agar. Guɔ̈ŋ Nyaŋa, Agar wun jam ëtök. Panda ke thöŋ ke city, pan thöŋ ke Israel. Agar anɔŋ ë nyam. Panda ke thöŋ ke city, pan thöŋ ke Israel. Panda ke nɔŋ ë nyam. Pan nhiar Junub ë duk nhom kɔŋ maar baai Agar. Junub ë ŋun bï kuɔny baai Junub ëbɛ̈n, kɔŋ bɛ̈n ba lɛ̈k Agar. Ku buk ke medan wär ya dɛ baai. Garaŋ agɛm sulta ku bï medan wär ya dɛ baai. Buk rum ku duk päl, dun në ŋun bï kuɔny baai Junub ëbɛ̈n, kɔŋ bɛ̈n ba lɛ̈k Agar. Ku buk ke medan wär ya dɛ baai. Agar anhiar wun cïn manh lual piandi. An amanh wut Agar. Panda Rumbek pan cïn manh lual piandi. An amanh wut Agar. An anhiam ë le, wundan cɔl Agar. Agar wun Muɔnyjäŋ. An anhiam ë le, wundan cɔl Agar. Agar wun Muɔnyjäŋ. Panda ka ŋic nhiam ku luɔr kɔc. Pana kon bɔi. Agar ŋic riɛl ku liɛr ku. Pana kon bɔi. Wɛ̈tdiɛ̈ ke lɛ̈k bɛ̈ny Honorable General Agar bɛ̈n cɛɛŋ wut Agar. Guɔ̈ŋ Nyaŋa, Agar wun jam ëtök. Ku nɔŋ aköl ŋiɛc cɛɛŋ, ku aköl ŋiɛc luɔi, ka tïŋ bɔ̈. Wëi cïï tur piɔ̈u bä na cïn amat ka piɔ̈u, ku lem aluac cam ë rot, ku ber macär cam ë rot, ku mɛn bä gör thïn riɛl. Anhiar Junub aduɔ̈n röt kɔŋ maar baai Agar. Na thëm ka cie paan ë wuur, ke tui ka cie paan du ya. Thëm ka cie paan ë moor, ke tui ka cie paan du ya. Ku pan ë moor ë cie cïn bï dööc aköl ɣɔɔk. An anhiam ë wut Agar wun jam ëtök. Raan jam ëtök ke manh man ë thanda guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Ku lum jäl baai ŋuɛ̈ɛ̈n lum jäl atɔ̈ nhom. Raan jam ëtök ke mɛnh ë thanda guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Ku lum jäl baai ŋuɛ̈ɛ̈n lum jäl atɔ̈ nhom. Agar anhiar wun cïn manh lual piandi. An amanh wut Agar. Panda Rumbek pan cïn manh lual piandi. An amanh wut Agar. riɛl Macar cam röt, ku mɛn bï bɔ̈r thïn riɛl. Raan nhiaar Junub aduŋ röt kaŋ määr baai agaar. Na them ka cie paan wuur, ke tui ka cie paan ya. Them ka cie paan moor, ke tui ka cie paan ya. Ku pan moor ke cïn bï dööc aköl ɣɔɔk. An anhiam wut agaar, wun jam tök. Raan jam tök ke mɔnh man ë thɔn de guöp riööc. Ku lum jäl baai ŋuɛ̈ɛ̈n lum jäl atɔ̈ nhom. Raan jam tök ke mɛn ë thɔn de guöp riööc. Ku lum jäl baai ŋuɛ̈ɛ̈n lum jäl atɔ̈ nhom. Agaar anhiaar wun cïn manh lual piɛnde. Jiëŋ toon yic ŋuan, ku aca ke muɔɔth. Ee yan Maliɛŋ Cɔl Winy Tiɔŋ Kuc, Ŋɔr Guet. Dhëŋ ku wuɔt acie micilada. Baai Bor, ku Bahr el Ghazal Challenge. Kan ee kë yeku looi, ku aye nyïïr kua looi ke cɔl dany, ë nïn ku pääc. Ayeku juëër ɛn ke cɔl dany ku kɔbulo ku ayam. Yɔŋ liu, baai Junub amuk kiir. Nyïïr kuan aram wëër panda, aram wëër, nyïïr kuan aram wëër panda ni diak. Loi kolo, nyïïr ka, loi kolo, nyïïr ka. Ajɔl gaac, ajɔl mïrë maŋɔɔk, ajɔl gaac. Nyan ë Majuŋ ba, nyan Amer Makën, nyan ë Majuŋ ba. Kuënde rë wël Malual, nyan cït kurkuŋ ba, kurkuŋ ba, ba yɔl lɔɔr. Adhɛŋ ba yɔl lɔɔr, nyan cït kurkuŋ ba, kurkuŋ ba. Nyan cït network, kuënde rë cït akan ba, akan bɛ̈r ka juk. Nyïïr kuan aram wëër panda, aram wëër, nyïïr kuan aram wëër panda ni diak. Loi kolo, nyïïr ka, loi kolo, nyïïr ka. Ajɔl gaac, ajɔl mïrë maŋɔɔk, ajɔl gaac. Nyan ë Majuŋ ba, nyan Amer Makën, nyan ë Majuŋ ba. Kuënde rë wël Malual, nyan cït kurkuŋ ba, kurkuŋ ba, ba yɔl lɔɔr. Adhɛŋ ba yɔl lɔɔr, nyan cït kurkuŋ ba, kurkuŋ ba. Nyan cït network, kuënde rë cït akan ba, akan bɛ̈r ka juk. Ayaŋda, ku ayaŋ nyïïr pan awëër, ayaŋ ë kur wek ë ya. Agun Malith yen raan, ka ya la lɔr alë, nyan thal ma kɔ̈u piŋ këdiɛ̈n, piŋ këdiɛ̈n, adhɛŋ piŋ këdiɛ̈n, piŋ këdiɛ̈n, adhɛŋ piŋ këdiɛ̈n, duk cïn mi nyɔk, ya lɔr gal ama. Maliɛŋ cɔt atɔ̈ lɔr, Maliɛŋ cɔt adhoŋ dun. Lɔr cï jɔ thiäŋ nyïïr ka pam ka dany. Ayuli, ayuli, ya lɔr. Ayuli, ayuli, yɔŋu bɛn ka tiit. Ma cɔt atɔ̈ lɔr, ma ŋan ŋuɛt tɔ̈ lɔr. Atɔ̈ lɔr, bï rɔn busy, ma kuir nyïïr atɔ̈ lɔr. Atɔ̈ lɔr, Malɛŋ ŋuɛt Malual. Atɔ̈ lɔr, atɔ̈ lɔr, tɔ̈ ŋan ŋuɛt Malual. We man nyï tiɔp, weny dur nyï tiɔp. Ku kuny dït wën nyï tiɔŋ kuc, lɔr cï jɔ thiäŋ, amɔ̈k nyan nyï tiɔŋ kuc. Nyï bol, ku aruai ŋuɛt, ku piath ŋuɛt, ku akur ŋuɛt, lɔr cï thiäŋ, jë ma ŋuɛt Malual, ya lɔr, ya lɔr. Jɔl gal, en ma ŋɔ̈ŋ nyïr ka won na, jɔl ka gal, en ma ŋɔ̈ŋ nyïr ka, nyïr ka. Mɔr guet, kum puɔ̈u Maliɛŋ cɔt adhoŋ du, ca muɔl lac acor ciëën, lɔr jɔ thiäŋ. Ku jɔl aa këdït ë cɔl Aliap Wi-Fi. Dït de bï jal rɛ̈ɛ̈r ke been connected successful. Very beautiful with a beautiful talent. Yen ë nyin nhial yïr Aliap Wi-Fi, ë bï kɔc aa bä ke muɔ̈ɔ̈th. Ku yïn abï bɛ̈n next. Yen ciëc, acie cam ë cök ku mɛɛr nhom, nyïïr ë kɛc kek. Wok nɔm wo nyan kai Abɔŋ Mayɛk, wo nyan rin jɔk ku bɔ̈, yïn cï wut kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r, yïn cï wut ye kuany mɛnë, yïn kɔc ruääi ku yïn ke bɛ̈ny muɔ̈ɔ̈th. Welcome, wo nyan. DJ, yïn cï je tääu da thok yuɛ̈n. Kɔc dït wan cï bɛ̈n, kɔc dït ë Ciëc Menyiëër, kɔc dït ë Yirol, bɛ̈nkua, ku abɛ̈nkiɛ̈, wek aca muɔ̈ɔ̈th, wek aca muɔ̈ɔ̈th rin ë Ciëc Menyiëër, jɔl aa shabab ken. Jam kën cït kän juëër. Ba gɔl në ciɛɛt ë rɔt, në cɔl Adɔŋ Mayɛn Riak, muɔny Agaar. Lakin raan ë yen ka de raan yen wun aya. Raan Yirol West, wala raan Twic, në Ciëc yic, në nɔŋ gam, ka kuec thïn, Madic, Marma, në Nyan Agɔk, në pan cï ruɔk. Man Madic, Ë Nyan Alico, tɔŋ pan Ayuel. Man Madic, ë Nyan Nam, tɔŋ pan Duɔl ë cɔl Awan Pinto. Wɛ̈ɛ̈t, ë cï bɛ̈n thiëëk, Nyan Adöör, Nyan Ajïth, ë ka man apan ë rɔt jɔt. Yen Ciëc ëbɛ̈n, ku Yirol ëbɛ̈n, ku yen Aram Wïr ëbɛ̈n, an, ë kääc thïn, an, ë cie wën ë Nyakɔk, an, ë Maluɔl, ku ɣɛn, an, ë mit puɔ̈u, Nasib Mayan, Nasib Sunday, ë la wek Nasib ëbɛ̈n, ë kënë nhiam. Ɣɛn ya cï bɔ̈, ya cï ŋuan ke ciën, ba yök thukul. Lakin man akɔn ya yök lazim ëbɛ̈n. Raan thiɔ̈k cɔl Moses Makur, my colleague, my colleague in academia, my colleague at work at the UN. Luel Madam Makur, ënë Maksul, ai bï araka, invitation da cï tuɔ̈c. Ala thɔ̈u, luel kan ë muhim. Ka thiɔ̈k ë thukul, bï wɔ bɛ̈n abuk ke puɔ̈l, bɛ̈n abuk jël bɛ̈n, abuk kɔc ke wɛ̈n. Ku bei yic ëtɛ̈i, ë lan bɛ̈n. Ë këdït nhiam. This is the first time to see wok, wok aa cï guiir, wok aa cï culture Juba. Nasib Sunday cï yɔt thïn, ku jël kuany, en Ciëc ëbɛ̈n cï laat. Dakan acï guöp, ka jɔ ënë rɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ya cï Ciëc Juba, lakin cï Nasib Sunday kuany thïn, Ciëc adït yic, pan acï puɔ̈c arëët akan. Ke të thiin cï tak, yïn Nasib Sunday, wën cïn wuɔt, ke cï jal kueen ëbɛ̈n. Ke të yen arɔm thïn bï ya Ciëc Menyiëër, në benefit mïth thiin wën dï rɔ̈ɔ̈r. Apath bï ya kuany ë Ciëc Menyiëër ke dït, ke ku wot kek la tuɔ̈m bï la bɛ̈n ë Ciëc Menyiëër, ka tɛ̈m të bï fursa rɔt looi, kën ka path bï la dït, ë wɛ̈t wën aa Ciëc Menyiëër në wɛ̈ɛ̈t. Ke ke bäny wël piɛth thaap, piɛth 1 minute ë tïc ë wën, në wɛ̈t piɛth puɔ̈u, jɔl a kë puɔth cï shabab looi, cï kɔc wëi lueel. Kë thiɔ̈kë, acie bɛ̈n path, aya sacrifice, contribution, ku nɔŋ kany wën bï ke dhil cööt, bï kɔc bɛ̈n cït tɛ̈n acä bï puɔl yic. Ku ɣɛn, ba ya tɔ̈ pal adiɛɛr. Ku ɣɛn aya lueel në Google Basket, Shabab, Ciɛc Manyiël, aca yiɛ̈k yic $500. Kan bï kɔc cä luaac cä lec. Thank you. Ënë riɛl ë diäär adɔ̈ɔ̈r, shukran ya mama. Awut Majiër ënë ke. Ɣɔn të cath ɛn tɛ̈n, arëc jur kueer wala ke University of Nairobi. But ëmɛn të cath ɛn, arëc kënë mony Awut Majiër kënë. So, Yirol ca ŋic mɛn ye, ku Yirol ŋic awär wɛ̈t ya tök. Yïn bɛ̈ny Yirol East, ya Yirol East, shukran. Tɔ̈ tïn wɔ cɔɔl. Pan thiɔ̈k cɔl Lake State. Të le kɔc ŋic ke ŋic. Ku jɔl a theme duɔ̈n ca gɔ̈t tënë, integrity and hard work. Ku Ciɛc Manyiël acie döŋ röt thïn. Jiëŋ cï cïn ke abɛ̈n, dhaman nɛk cɔk, dhaman riɛl ka ŋic. Wɛ̈t cɔl integrity cuk maintain. Abï ku jäl thïn, bï lɔ ke thëm luɔi ka bï ku lɔ lëu. Ke cɔl nyïïr bï cä buɔl abɛ nyïïr muɔŋ, abï kɔc cä cɔl thïn ke lɔ ke tör cï bï ŋɛɛc thïn baden. Most of you acïn karɛt. Ke nyuc bä lueel aka, yïn apuɔth jam, ku jɔl a your brother, jam rɛc yïn Ethiopia, ke tiɛɛŋde, ku yïn Doctor Sunday, ku yïn, my brother Gɔ̈k, aa diäär ke kɔc bï ke dhuk alɛɛc. Diäär kuan tɔ̈ East Africa tɛ̈n, agör bï ke dhuk alɛɛc. Because some of us wa liu tɛ̈n, ku acï lɔ thïn mïth bɔ̈, cï mïth wën ë cak ale bï tïŋ ke kɔc bɔ̈ Rumbek wala kɔc bɔ̈ Yirol. Aa kɔc tɔ̈ tɛ̈n. Ku ɣɔn athiŋ an tiɛŋ ke dhuk alɛɛc arëët, tiɛŋ ke min en nyin abï. Agut bï a tïŋ ke lɔ kuc cultural event, acï muk already. Kë ban wɛl cï gur, baai rac. Baai rac, ku pɛ̈ny aye wëër. Dhaman tɔ̈u Nairobi tɛ̈n, wo yek apuɔth jam cï wo mïth buk lɔ, wa tɔ̈ below 30 years. Mɛn wa tɔ̈ above 40s. Ku nɔŋ kɔ̈k cï bï physical body wo bɛ lëu, ku ke lëu luɔi the next 20 years. Ku abï wek a parabol tɛ̈n ke, awek abï ke lëu the next 20 years. But I don't see you wek wet a parabol. Ke we recognize that responsibility. Agɔɔr bä rɔt cït, wo cï luɛl wɛ̈t dhal ë gup, aluɛɛl wo ka gɔth gup. Na wël tɛ̈ muɔ̈th, ku lɔ gɔp lɛ̈u ë Ethiopia. Të lueel, akë raan thiëëc, ë kɔŋ ŋu ca fashal kadït, raan buk kuöc yï, ë ka kun cä ke wuööc. Acie ke cï tïŋ ke bei ke raan pɔ̈l. Të cïn abɛ dhuk mɛn, bä dhuk, bä dhuk, bä tɔ̈ 2001, tän Nairobi tɛ̈n, tän lak a thiëëk ku tɔ̈ tik baai ku lak a gɔt. Tän la jam athɔ̈k ku nɔm adhil thok nɔm ke therabetha. Na la lɔ age of 50 years ku nɔm adhil atooc, ku cak kɔn muk aŋuan apïïr. Tän pan cï riak acï lɔ rɔt gɔ̈u. Cä la lë röör acie yï loor. Dhuk yïn baai baden, degrees kun tëde dhuk acï pïïr loor, ku na nɔm adhuk tɔ̈ ka loor yï. Ku na loor yï, ku nɔm group cïn ke le tëëk thïn baden, ku lɔ bɛ̈n, yïn bï puɔ̈u miɛt aba nyiɛc yic. Tiŋdun thiökë, abï puɔ̈l bä raan thëëk tuɛny tuɛny dek. Ba cök cath path, ku dhil nɔm tiŋ tɔ̈ baai, ku nɔm mïth. Na lɔ yen tuany, ke ŋa bï döŋ ke mïth? Ku na cath ke yïn tök ya parabol cï rɛ̈n yïn diɛɛr, yïn cï diɛɛr Nhialic, ku yïn cï tiŋ tɔ̈ baai, ku run ke ŋa pɔl acï ke yök, ka kɔc daai rac apɔl acï ke yök. Raan ë lueel de man parabol gätë, ku nɔm purtha yök, thiëëkë. Kööl yïn naŋ 45 years cï thiëëk at the age of 20, yïn ba, yïn bï thuk tɔŋ a, ku jam jël ku wut wën të luel ayic. Acïn akär, acïn aköl jam akär akär. Nɔŋ ka juëc bï ke lueel dhamandɛ. Ɣɛn ku Agɔɔk, kɔc kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n, abï la bɛ̈n pan Australia. Ku ya ŋɔ̈ɔ̈th të lëu rɛt. Ke Australian families kuan tɔ̈ tɛ̈n, wok naŋ ke bï ku juiir. Ke wok kɔc Australia cï bɛ̈n tɛ̈n, ku wok bɛ cɔɔl. Ku bï kɔc kuan cï döŋ dït bï bɛ tïŋ. Të raan tïŋ ë Australia, le ke bɛ̈n welcome tɛ̈n, ke meth adhil jat nhial pan bï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n. Bï ku yï wek mär kuan thiɔ̈k, bï ke bɛ̈n muk. Can pan bï wok thïn tɛ̈n arɛc mïth. Ke yen, wek bäny Yirol East, Ciëc Manyiëër, wek aa kɔc integrity. Raan lɔ cï kënë ke wa kɔc integrity, wa kɔc hard work. An bï kɔc tɛ̈n, ku na nɔŋ aköl dɛ ke wok bɛ rɔm, ku ke bï ke bɛ lueel. Shukran. Shukran, wël piɛth cä ke bɛ lɛ̈k wook. Choice bï jal aa këdu yïn raan cï piŋ. Take it or leave it. But yic acie ye muɔny. Kë bï rɔt lɔ, raan bä muɔɔc 1 minute, brother Daniel Mawan Gɔl, 1 minute. Min ca leec. Mada Luɛɛl Makur. Ke an ë cɔl Luɛɛl Makur. Kë looi, në kënë la nɔn kääc ë kɔ̈u. Cie kën tïŋ path. Wo kɔc ë tɔ̈ Lake State, lan ë diäär wala nyïïr, lan ë ke kɔc muk. Kɔc ku ja gɔl, wa kïk aa looi käpath. Tënë kɔc ku ja në cɔl Daniel Mawat Gɔl, päl bï jam aa Pakam, bï jam aa Agaar, Agaar aka ka ye jam. Ke yan jam, an bï jam aa Agaar, kuan abï bɛ̈ny MC, aba cuɛ̈ɛ̈r dhaman cï yiëk. Ɣok aa nɔŋ kaam path ke pan ë cɔl Ciëc. Apuɔc ku jäŋ ŋic bï aa cɔl Ciëc, lakin dhaman thɛɛr ë cɔl Jäŋ. Ke ŋicku tënë Jäŋ, ɣok Pakam, acie kɔc muɔc cin. Të cïn bɛ̈n baai dɛn, yïn athiëc cä bɛ̈n ke tiɛm wala yïn ëtök? Të jam yïn cï bɛ̈n ke tik, yïn apɛ̈l bï tiɛm looi. Na ye raan bï në ɣɔ̈l rït, ka cï muɔc cin ka wär ɣäde. Të yök yïn ke wär kɔ̈u, ku ee yïn Aparaak ku jam ka gɔŋ yïn. Kërɛc tɔ̈ wär kɔ̈u tɛ̈n ka nyiëëŋ piny ku la kɔc wär ë cälic, ya rɛc path ë bɛ̈ɛ̈i. Ee kënë ŋic ku Jäŋ. Jäŋ në cïn kueer, ayï bɔ̈ ka ku. Ee dhaman thiëëu cï kɔc ya dhaŋ, ënë cï macakël thii kor cï ke röt aa jɔt. Ku Jäŋ cï yï muk ëtök. Cïn ë yiëk, cïn ë luɔi awäc ke pɛ̈n, na wäc dun. Ba rëër ke na jäl, jäl ka wäc dun. Ee kënë ŋic ku ke. Ke ya kënë ŋic ku ke acie nyïïr tɛ̈ɛ̈r ke kɔc, ke kaman. Të cïn bɛ̈n ba nyandɛn ba nhiaar. Ka pɛ̈n bï, ku cïn raan dɛ̈ bï cït këdan pan Agaar na ee nyan path ku nɔŋ raan cï bɛ̈n thïn, ka luel ee nyan path kënë ku tëër. Dhaman wɛ̈ɛ̈r acie nyïïr tɛ̈ɛ̈r ë kɔc ee party, ka jɔl ku dun apuɔl cï looi wek jɔl a wɛ̈ɛ̈r. Ke yïn Ciëc Pakam, arɛ̈ɛ̈r tëde, tëde thɛɛr. Ëna bei Ciëc, ka rɛ̈ɛ̈r lääu nɔm, ka thii ke cï röt aa looi wɛ̈ɛ̈r kë. Apɛ̈n ke röt, athaŋ acï kut, agut cï en baai tɛ̈ɛ̈n cï com yic thïn, athɛɛŋ ku aa cuec. Ku aa jɔt wek aa Junubin, lakin athɛɛŋ path. Ee wok ke nhiaar, kɔc thii ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, cï ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ku nɔŋ raan cï puɔ̈u ariääk wɛ̈ɛ̈r. Ake thɛɛŋ cï Pakam dhɛ, cï Pakam bɛ̈n. Ku yeku nhiaar akutde cï kɔc nïm la lääu, ɣok aa bɛ̈n Ciëc këpath. Tënë Ciëc në Jäŋ dhaman thɛɛr ɣɔn, aruai ke tiɔp, Manyiël tiɔp, ee yamde, të cïn kɛ̈ɛ̈k ke yï ka cï yup tiɔp, ee kɛ̈ɛ̈k ke yï jam path. Na yup tiɔp, yïn dhil la bɛ̈n bï bɛ bɛ̈n wëër ë tiɔp. Ee ku jɛ, ee ku nhiaar na cï Jirkuëi wala Gɔ̈k cï lueel nhiaar, Ciëc ë la rɔ̈m këdï. Ku na en Ciëc ë tiɔp ë nɔm la rɔ̈m thïn, ë tiɔp ë nɔm la rɔ̈m thïn wala ë bɛ̈ɛ̈r thïn. Ee kë gör ku buk nyic. Të tääŋ thïn ee të tɔ̈ Muɔnyjäŋ ke nik. Ku kɔc ke biɛth tënë wok, kɔc Lake State aa cï. Të lueel ë Ciëc Manyiël bɔ̈ ka ŋɔ̈ɔ̈th bei bän abï cä gär. Yan wok agär acï lɔ̈ɔ̈r ke riääk. Yan dhëëŋ nhial dan acï cam ka mit cie rac. Kɔc aa yɔt, kɔc aa kɔc tɛ̈n, kɔc cie bɛ ɣet nhial. Ke wek, në lɔɔr muɔ̈n muɔ̈k ke thïn. Ku këpath në wek kɔc ë cï bɛ̈n wek Muɔnyjäŋ, të le yïn pan yic, yïn ayök mïth thiin, ku rɔt ke jam thoŋ Muɔnyjäŋ. Ku bɛ̈ɛ̈i wai, aye liääp thoŋ Muɔnyjäŋ ku English ku Swahili, të duëër kaman bei kuc thoŋ English, ka riɛl nɔm ë thuɔŋ ku jiɛɛm mïthkë. Ke wek wacë ke leec, ajuɛɛr rin cäk guiir, ɣɛn acï cɔɔl ë kaman Nairobi, ɣɛn akën cɔɔl ë kaman ë Agaar wala Pakam. Ke yen ɣok aa buk yiëk thïn ke ɣok Pakam, cï bï a ɣɛn atök. Ku ba yiëk wek, ke bï bäny Pakam bï lɔ gam, ku nɔŋ en këdun looi yïn aluɛɛl. Yïn abï ɣɔ̈c muɔɔr, ku na nɔŋ këdun looi, ke muɔɔr, ka bï nɔ̈k, en bï a dɔ̈ɔ̈rda në spirit. Të nɔŋ raan dɛ̈ ke kën pïïr bï ke yök, ke bï pol bï ŋöör. Ku yen muɔɔr të ŋic yïn adɔŋ cï puɔ̈u dhom, ke ye ɣɔɔc wek juëc. Na le wo daar, wo ka bï dɛɛu kaar ɣaac rɔt Pakam, ku buk bɛ̈n ɣɔɔc tɛ̈n na dït dollar. Ee yen, Ciëc Manyiël Cultural Group, pursa këduön. Padan ya pan dor thɛɛr, pan dor aye na dor cɔl ador Manyaŋ ku gɔŋ rɛc anyiëŋ rɛc aŋɔ cï raan wuɔc ka gɔk raan. Bï raan awuɔc puɔl, ku wan ë baai wan ë ciɛɛŋ wun mac kun, wun mac kun Mayɔr Macar aduɔr yal nyi joŋ, muk thul ë dhiëth muk thul ke cï mën Jɔn. Jɔn Mayɔr Macar nyi joŋ wun cït puɔ̈u pan thɛɛr, pan thɛɛr agɔk ë jac thiaar ku cɛn yɔŋ ë bɔ̈r abɛny buɔi, muny nhiar baai cï ja rul, atuur ë mac cä ŋadhɛl muɔɔr anɔn muɔi dou ku bɛ dɔɔr an ye rul daŋ wo cït bor ku ga cït awan can pan yï kiir ëkön rial puɔ̈u. Ɣɔn thɔɔr Jɔn ke jur Mathiaŋ ke ye rul ɛn muk tuŋ thok nyic kiir buk jur cop. Duŋ nhom maar ye rul dɛn pan cieŋ dɔɔr, baai cieŋ dɔɔr. Nɔŋ raan töŋ cï Nhialic wɛ̈t ë gam ë kën adhith baai cï kën jök aciëër ku mony rëër dɔŋ bä guɔ kuec jiɛc wur bɛ gun jaar ku tiɔŋ ayany. Mony dït ɣɔn lul lɔ wën yen wo cɔl lɔn tiökë. Baai amɛc bol agut cän, wën ë nyan bäny bäny bul ɛn bol ma pänh acïn baai, wën acïn ban me cuny ë luɛŋ akum baai cäŋ mony rel. Cït bï ke tɔ cïn ë yï kɔ̈u ni wadït, mony dït Murial nhom mɔn tïŋ akuany liɛc woŋ ku lueel en ë cïn dia, kuany thieen ënɔŋ adat. Cak tïŋ ŋuɔn bï bï raan dɔm lɛ̈k akëduön awɛl në payam nhïm Junub dan Thudan. Ɣɔn thɔɔr Jɔn ke jur Mathiaŋ ke ye rul ɛn muk tuŋ thok nyic kiir buk jur cop. Duŋ nhom maar ye rul dɛn pan cieŋ dɔɔr, baai cieŋ dɔɔr. Ye rul da muk tuŋ thok tïn riɛl, ye rul da ɛn wɛr wulai ye nim baai, ye rul pan cieŋ luɛc ku lek. Ku akööt wun biɛl kɔc nɔŋ lual dɛn kɛr bɛ̈u. Ku apaŋ mapuɔr ku ror kɛɛc anɔŋ tuŋde, ku ajuɔŋ ku balaŋ ku kuek kuandɛn. Ɣɔn thɔɔr Jɔn ke jur Mathiaŋ ke ye rul ɛn muk tuŋ thok nyic kiir buk jur cop. Duŋ nhom maar ye rul dɛn pan cieŋ dɔɔr, baai cieŋ dɔɔr. anyiëŋ rɛny amɔ cï raan wuɔc ke gɔ̈k raan. Bï raan awuɔc puɔl, ku wän ë baai wään ë ciɛɛŋ wun mɛckun, wun mɛckun Mayɔr Macar aduɔ̈r yal nyic. Jaban dör, kut gɔ̈ɔ̈n dör, tai puɔl. Ciëc Manyiël, ciëc dït acï gɔ̈ɔ̈r, raan cï gɔ̈ɔ̈r wec Junub acï lɔk ënɔŋ guɔ̈p nhiam, alek wä diöör ku yalic. Lɛ̈k kakë dup awëët bɛ̈ɛ̈r ku tënë dup akarou kïr wundït ye cɔl lɔ̈ŋ, ke ya dör Manyaŋ Jɔk. Ciëc Manyiël, ciëc dït acï gɔ̈ɔ̈r, raan cï gɔ̈ɔ̈r wec Junub acï lɔk ënɔŋ guɔ̈p nhiam, alek wä diöör ku yalic. Lɛ̈k kakë dup awëët bɛ̈ɛ̈r ku tënë dup akarou kïr wundït ye cɔl lɔ̈ŋ, ke ya dör Manyaŋ Jɔk. Ciëc Manyiël, ciëc dït acï gɔ̈ɔ̈r, raan cï gɔ̈ɔ̈r wec Junub acï lɔk ënɔŋ guɔ̈p nhiam, alek wä diöör ku yalic. Lɛ̈k kakë dup awëët bɛ̈ɛ̈r ku tënë dup akarou kïr wundït ye cɔl lɔ̈ŋ, ke ya dör Manyaŋ Jɔk. Pursa kënë ba yiëk my senior brother, David Duot, bï Greater Jonglei ëbɛ̈n, bï bɛ̈n represented. Twic mamade, ku jɔl a Bor, ku Nyarweŋ, aba ke represented. Ku jɔl a Nuɛɛr ëbɛ̈n. Nyan piɛth cak ke ŋic ganun, ku nya acï ruai rial ariɔu, du cäŋ de muɔc duɔth thöŋ. Nani kaŋ ke bɛ̈ɛ̈r yɔm aca kueen, akuɔn nɔm tui, ku gɔl adhɛk dhiël thun, ke gai mɔc ye gɛk nɔm duɔm mɔr piny. Adhiau ë raan cï nɔm wau, raan cï rɔt piŋ, nyan cï de yar be, cï tïŋ piɔ̈n de. Bur dɔl ë gɛk tɔl lip, bï ya cï nɛŋ mit piɔ̈u akuɔi ke dhuru, pian nyan cï de yar be. Ya ye lɔc ni dhek gɔc ë dhith, an tiɛŋ apiɛth ni nyan tuny ariɛm, nyan piɛth cak ke ŋic ganun, ku nya acï ruai rial ariɔu, du cäŋ de muɔc duɔth thöŋ. Nani kaŋ ke bɛ̈ɛ̈r yɔm aca kueen, akuɔn nɔm tui, ku gɔl adhɛk dhiël thun, ke gai mɔc ye gɛk nɔm duɔm mɔr piny. Adhiau ë raan cï nɔm wau, raan cï rɔt piŋ, nyan cï de yar be, cï tïŋ piɔ̈n de. Bur dɔl ë gɛk tɔl lip, bï ya cï nɛŋ mit piɔ̈u akuɔi ke dhuru, pian nyan cï de yar be. Tɛ̈dɛ̈t, Jiëëŋ ëbën Muɔnyjäŋ. Rin tɔ̈ kënë ɣɛn, aa rin yek yök, të dhiëëth ɣɛn thïn. So ɣɛn, ɣɛn cɔl David Duɔɔt Yak Duɔɔt. Rin ciëën ke ka ram ke kut Muɔnyjäŋ. Lakin rin tueŋ aa ke kiɛt tök. Wun kɔc cï ke dhiëëth ke yic. Ɣɛn raan Jonglei, ku ɣɛn raan de Twic East. Kë looi ëköölë, ee culture, ŋa nyuɔɔth kɔc ke Ciëc Manyiɛɛr. Culture Muɔnyjäŋ, ku ke këden. Anɔŋ yic këde Ciëc Manyiɛɛr, ku ka nɔŋ yic këde Muɔnyjäŋ. So ëköölë, të bɛ a tïŋ cɔl Jonglei, anɔŋ county kaŋuan ke Muɔnyjäŋ. Ke ya lui Jonglei aloi represent on behalf of counties kaŋuan. Ku counties kaŋuan, sub-tribe karou atɔ̈ county tök yic. Sub-tribe de Jiëëŋ. Anɔŋ jur cɔl Ɣɔl, ke sub-tribe de Jiëëŋ. Ku kɔc cä ke lueel, anɔŋ ŋɛk ë thoŋde, ku ŋɛk ë thoŋde. Ɣɔl anɔŋ thoŋde, ku Nyarweŋ anɔŋ thoŋde. Ku jɔl a Twic County. Twic abï nɛŋ thoŋde. Na jam mɔny Twic, ke yï lë ba wɛ̈t cɔl nɔɔnë, alë ba piŋ, lɔ mɔny Twic. Ku acï lë bï na yök ɣɛn kën. Ku jɔl a Bor County. Bor County, yï lë ba tom, alë ba yök thïn. Ku yï lë ba ŋadï, alë ba yök thïn. Ku yï lë ba kë cɔl thɔn wuur, lë ba yök thïn. Ku kakë aa liu counties wën cä ke lueel, ke counties ke Muɔnyjäŋ. Ee kënë yen ke beauty de Muɔnyjäŋ. Bï ŋɛk anɛŋ kë thiin dɛn ye guar piny, ku ŋɛk kë thiin dɛn ye guar piny. Ku wën Muɔnyjäŋ ëbën. Now, Muɔnyjäŋ acï tek yic kë cï kut. Muɔnyjäŋ, number one, acï tek yic into two. Anɔŋ group of K, ku group of C. Jur cɔl Ciëc Manyiëën, ee group of C. Alë bï lueel ke Ciir, Ciir. Ku ɣɛn a raan kääc tïn, alë ba lueel ke Kiir. Still, it's the same thing ë lueel. Alë bï raan dɛ̈ lueel ke wɔ, my brother, Ajak Jɔk Ajak, alë lueel ke wɔ, të yen wen tök. Na ye ɣɛn, ɣɛn bï lueel ke wen. Ku ka ye lueel ke wɔ, të yen mony Bor. Kënë yen ke thiɛk yic, yen ke beauty de Muɔnyjäŋ kan. So kënë ba lɛ̈k week, wek kɔc cï guëër, ku we ye Muɔnyjäŋ. Ka cït ka acä bï lueel, të cïn en kë cɔl culture. Alë ba ke lueel, nɔŋ en culture tɔ̈ ëkööl. Because na kɔɔr ba käŋ ŋic arëët, kɔɔr ba nɛŋ riɛl arëët, kë ŋic thoŋdu. Thoŋ aducdu ŋic, ku acï bɛ a thoŋ bï ciëc, ee thoŋ Muɔnyjäŋ. So yïn raan cï bɛ̈n, ke ye Kiswahili ye ŋic ëtök, cï man cï our brother ye lueel. Please, Kiswahili, ku cie thoŋdu, ka cïn power ba yök thïn, ku yïn cï bï kaŋ riɛl agut en kööl. Ŋɛk ee riɛl because of thoŋde. Power ee yök thoŋdu yic. Në ye kööl ku lɔr paan cɔl Central Kenya, anɔŋ yic Embu, anɔŋ yic kɔc ke cɔl Kikuyu, ku ka nɔŋ yic Anɔŋ kɔc kɔ̈k, anɔŋ leader cï ba discover wään, kɔc tɔ̈ cï cɔl Tharaka Nithi. Ku ka nɔŋ Meru. Ë kɔc kedhie ku pïïrde, ka dhil thoŋden adhil ŋic. Ku kënë en ke riɛl. Na kɔɔr bï deet apiɛth bï piŋ, ke yï ŋic thoŋdu. Alë ba lɛ̈k wek like this. Yïn lë ba ya good in mathematics. Number one, acäk dɔm. Ku wek kɔc cïn nyiëën, ku ya kɔc de Yirol, ku ya kɔc de Lakes State. Number one, everything. Acï raan tëë number one. Ke ya bï kɔc, because jam acï diɛt tök. Wek cak leec arëët, can cak yen fursa kënë. Ba state cɔl Jonglei, ba represent. Wek kɔc tɔ̈ piny Lake. Wek nɔŋ töŋ ye very unique. Maybe acï lë ba unique, but ba lɛ̈k wek. Wek ɣer piɔ̈ɔ̈th. Kɔc tɔ̈ Lake, wek ɣer piɔ̈ɔ̈th. That character is very unique. Ke ya bï thok. Ade raan cï lueel wën ku lueel ruɔ̈n abï thok. Ei, ruɔ̈n abï thok. Të lɔ raan bɔ̈ Juba, lakin raan tɔ̈ tënë run de la thok. So, wo jɔ rëër ke run kuɔc thok. Mɛn rëër wo ke run kuɔc thok, acïn këdï ba luɔi wek. Ë thabun ë ba ye wek lip ke thiëër. Nhialic bï tɔ̈ ke wek, wek cak leec, ciëc Manyiëër wek. Ɣɛn cï jam arëët, because ɣɛn man baai tɛ̈n, what I'll do is to welcome our guests, ku aba ke recognize. Our guest of honor, Her Excellency Achol Abel Aguek in her absentia, our chief guest, Santo Maleng Anai, in his absentia, our patron of the day, my big brother, Sunday de John, Honorable Anai, Bahr el Ghazal Youth Association in Nairobi, my brother Mayang Malo, chair ladies, I mean, chair lady of Ciëc Manyiëër, Aluɛɛl, Makur Acuɔl, because Acuɔl Mwende is my good friend. County leaders, tɔ̈ Maleng Run, Gɔ̈k, Rumbek East, Ayan Mayɔm, Rumbek Center, Wenyin Marual, Rumbek North, Lat Mariel, Yirol West, Gum Makuei, Awei Rial, my brother and good friend, Mabor Kuatwel. LYCC, akëc ke cɔl bɛ̈ny cï tueŋ, they have their acting chairperson is in our midst. My good brother Kuer Madol, with your SG, Machol Riak, Ramu chairperson, Ajay Omchu, Akon Boy, chair lady, diäär Gɔŋ Arol, diäär Yirol Atumdiak, our invited guests, like my brother Maulana Jack Jok, Jerkwei, Marek, Masimda Wangson, and he's also my mentor, Gong Mayak, with your madam, Arin Jok. I've also seen in our midst a very special guest, Prophetess Jackie, Jackie Nitunawen. We also have in our midst the chairperson, EC sir, my good brother Malual Makur. Wek aca ke luɔi welcome bɛ̈n kɔc cän ke nhïïm occasion Ciëc Manyiɛl. Wek aca ke leec kaman time duɔ̈n cak ke kɛn bäk bɛ̈n bäk wok bï tiɛŋ kɔc piny. I also bring with me New Year's greeting from the great people of Eldoret. Awä muɔ̈th, apuɔl gup. Ke run kɔc ke kën ke kueen rin ëbɛ̈n is one. Ɣɛn a member ëtɛ̈n cï wën can a lueel. Na cï kaman acï bɛ̈n, yïn member, you take that opportunity, ba kaman kun cï kueer, ba ka luɔi recognize. Ko wa thii kë jël ba bɛ̈n ba kɔc wany muk kɔ̈k. Ke wa bɛ naŋ ku duɔ̈n nhiaar, wa bɛ kɔc wä kɔ̈k, wä kɔc Yirol. So I appreciate you, bɛ̈ny cï wek bɛ̈n. Ɣɛn cï bï jam arëët cï kënë cä la lueel, I'll just point out three. Tök, abï lɔ tɔŋ nyïïr ku jɔl aa röör. Number two, abï lɔ tɔŋ röör dït. Kɔc kuan dït cï bɛ̈n, Ciëc Manyiɛl, I want to give them a message in three parts. My speech atam in three parts. Number one, ɣok anɔŋ nyïïr tɛ̈n, and we've seen a very big narrative. Të cï raan thök thukul tɛ̈n ku lɔɔr baai, you go back home ku lɔ thiëëk nyin pan Muɔnyjäŋ. Okay, ɣok aa jam cultures awën. This one is discouraging our ladies cï bɛ̈n thukul yic. Lë bï ka lueel maybe acïn raan ke consider. I know choice ya kën raan la thiëëk, but we should encourage our ladies by marrying here. Të cï lɔ thukul yic bɛ rɔt nyin tɔ̈ pen, cï lɔ thukul yic bɛ rɔt thiaak instead of going out. So this is not also to discourage kɔc ye la thiëëk pan Muɔnyjäŋ, you know, values and cultures aa tɔ̈ pan Muɔnyjäŋ kaman. But in our midst here, nɔŋ nyïïr wën cï values ku jɔl aa cultures ka muk kek. So we should also be able to marry from here. Number two, we have seen a prevalent thing in the nudes and the share. Okay? And this is a sensitive discussion. Ku apath bï ɣɛn lueel kɔc nhïïm cï kiir käŋ. Baai wɛ̈ɛ̈r, tiŋdu yïn ë tïŋ makɔ̈u, acie tïŋ maköl. But this issue cä bï bɛ̈n ëmɛn, yïn nyindun thot. Okay? Nyindun thot is supposed to be nyindun nhiam. Yïn ajal yïn man, rɔt jal tuur ye arian, ba surat ke jal abï tïŋ telephone ë jël. Yïn puɔ̈u miɛt, this one should be discouraged and we should disband it. So it's not a good thing. It's spoiling our people. Kë dɔ̈ lɔ ye cök, ee kë ba lueel, ku ba lueel ka kɔc dït kuɔ. Dït Sunday cä tïŋ tɛ̈n awën, wek kɔc dït cï, bï lɔ specifically. Dït Sunday nyiɛc ke cï rëër roor tɛ̈n, cï wuɔɔc wɛ̈ɛ̈r bï lɔ roor. Ke cï rëër tɛ̈n for nearly 8 years now. Ku akë bä thiëëc pan cï cïn kɔc dït rëër, raan rëër roor for all this long, cï bɛ̈n cal baai. Sunday cï bɔ̈ bäk ke roor ke ye jam lueel like history cï ka tïŋ awën, ye lueel tɛ̈n. It's also good bäk bɛ ya baai, mïth ke baai, kɔc ke baai, yï ke puɔ̈th kɔ̈k abï ke bɛ lɔ looi. So kënë gör bäk luaak, wek kɔc Ciëc Manyiɛl, my brother Makur Acuɔɔr, tɔŋ en kɔc dït tɔ̈, mandu ku cï wuɔ̈ɔ̈c, acïn të ye luɔi, yakë bɛ cɔɔl wei yiic, can bï ka baai bï ke bɛ bï lueel ku bɛ ruɛɛn nu. Kënë message diɛn gör ba luaak baai. Lastly, Madam Chair Lady, anyic yïn nɔŋ ka thii tɔ̈ kɛm kɔc. This is a new year. Go kɔc Yirol, from today onward, I call for unity. Na nɔŋ ke cï kɔc wääc thok, ke thii kɔc ram kɔc, kɛm kɔc. Cɔk a pɛ̈l ke piny, bïk lɔ ke run cï jäl, ku bï kɔc bɛ lɔ run ke dït yic, kɔc ë brother, kɔc cï ke cin dɔm. We cannot afford disunity wɔ mïth Yirol ke roor tɛ̈n. We need to be united. And bï kɔc kɔ̈k ke bï wok aa tïŋ wok kɔc lɔ këpath. Kënë bï ya my last call, rin cä kac ke lɛ̈k wek wën, and it's all Isaac Madeng Abraham. I happen to be the chairperson. I happen to be the chairperson of South Sudanese communities in Eldoret. Ku ɣɛn a mɛnh Yirol, Yirol West, ɣɛn ë raan Atut. So ɣɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kë thiin ba gam, anɔŋ $100 ba yiɛk our chair lady. Jɔl a pandan wɔ kac ke recognize wën, ku ka cï ke tääu rin piny tɛ̈n. You people are doing a great thing. Rin Yirol ë piŋ, ayeke piŋ ëmɛn ë wɛ̈tduɔ̈n, 'cause you've been singing wɛ̈t Yirol, Yirol, Yirol. So kënë ke path arëët. Thank you so much. An bï ja kɔc. Fursa kënë abuk looi for entertainment. Mɛ̈rkë, I know wek cï dak. Abuk yiëk nyan kaida Aliap Wi-Fi. Bï kɔc entertain for 2 minutes. And then ku General Buc Akec yïn ba yiëk 1 minute. So be ready. Aliap Wi-Fi, can ë këdu. Aliap Wi-Fi, daruga nyaŋ ë Number one, number MC aba kɔn muɔ̈th. Ë raan diɛ̈ apɛi, mɛnh ma. Kën atɔ̈ ya. Yïn MC wën ku cï ɣɛn yɔ̈ɔ̈k wën ke dï ca, wën ë dï ca looi donate, dï ca yiɛ̈n, dï ca wën diëër tën. But cï guɔ gam ɛn, I think acïn mïkïla. Ɛn cï bï tɔ̈ muɔ̈th. Chief guest, guest of honor, patron of the day, ku jɔl a kɔc cï ke invited ëbɛ̈n. Yirol Atum Diaw aye. Yirol Atum Diaw aye. Ɛn cɔl Buc, Buc Akec Col. Ɛn raan Jonglei State. Wën raan Lake State. Wa ë raan Jonglei, ma ë raan Jonglei, wa gen ë raan Lake State, ku ma ë raan Lake State. Atiɛŋ King Paul Kac tënë ka tïŋ ke ë mɛnh ma. Ayen Maluɔŋ ë mɛnh ma, Doctor Sunday ë mɛnh ma. Ku jɔl raan bɛ̈n tënë. So, ë raan baai tënë. Yirol acie jadid nɔŋ ɛn. Tënë ŋiɛc ɛn en, aŋiɛc ke cï 1996. Ku tënë ŋiɛc ɛn en, ɛn alɔ jäl të cɔl Panom. Panom aye ŋa tɔ̈ kaamda ë week. Panom ke looi thïn cï yïn ja jäl, yïn lɔ dɛ̈ cɔl Anɔmba. Ba la dɛ̈t, ba la dɛ̈t rɛc can ɛn wään, ɛn dɛ̈t ba rël rɛc. Agut ëmɛn cïn këdäŋ Junub Thudan, bï dɛ̈u, bï economy Junub Thudan bï de rɛɛc ë dɛɛp arëk bï dhil de. Awan, ka jɔ lɔ të cɔl Panom. Ajal lɔ thïn. Ke raan cï kɔl aŋic kënë ɛn, number one, raan cɔl Deŋ Aliɛɛr, Deŋ Aliɛɛr aye. Ke raan cï kɔl aŋic kënë ɛn. So, awan jal lɔ tɛ̈ɛ̈n, ke thok Jiëëŋ, thok Jiëëŋ ë dɛ piny awac arëët. Ë luel a Andiɛɛr, ŋö däŋ cɔl Diɛɛr. Ka luel ë muɔny ka luel Diɛɛr yeŋö ba kɔc ca laat kɛn tïŋ, wala ye ɣɔn ke thok Jiëëŋ awac. We Yirol community, we thiëk yic apɛi. Ke yɛn lueel de we thiëk yic apɛi. Contribution duɔ̈n ë Junub Thudan, wala Bahr el Ghazal, ku thöŋ yenɔm, ë ka thöŋ kënë contribution dɛ̈ kɔc kɔ̈k cï ke ben ke bɛ lueel. Ee kënë ayak dhuk nɔm, ku kë ye we ye dhuk nɔm, ee riɛl piɔ̈u. Ë kööl cït kööl wën, aca ŋic man de ke cït kënë bï bɛ ŋɔ̈ɔ̈n nɔm. Awën nɛŋ pïu thii diëŋ kuɔn tënë, ku paan Junub acï riääk apɛi. Ka cï raan ku cï piɔ̈u riic, bï kë thiin cït kënë bï looi, ke yen raan ë ye leec. Culture acï thöŋ, culture acï wuɔ̈c na. Culture tueŋduön ë Yirol, ee këden awïc looi ëlë, ye looi ëlë, ye kë tueŋduön kakë. Dherben acie këduön, ku acie kën Twic East, ku acie kën Bor County, ee kën cɔl Mundari, ku acuk jal looi. Ane culture däŋ tɔ̈, ke bï lɔ duön, mɔk apiɛth yen ke yök culture kakë. Acï nyiɛɛi. Ke loi rot kï, we cak muɔɔth, we maath ke rin ke Tumaini. Taban, wo siasi, ku wo siasi wo cie guɔ jäl ke cuk dhil cuk baat. Tumaini, ee ye ka yok woi ke Junub Sudan abï luak biic. Kë cï rɔt jal looi mɛn baai cï riääk. Bäk lɔ Juba mɛn, ke Muɔnyjäŋ alïm ë cäär yic. Ku Muɔnyjäŋ akën kɔn lïm cäär yic. Kë cɔl Muɔnyjäŋ alïm cäär yic, ee mïth governor. Ku cuk bï ya moony, a wo kum baai wo Muɔnyjäŋ, ku a wo cï baai acuk tɔ̈, ku a wo baai abuk bɛ pïïr. Ee kënë ke cie wo bɛ̈n bï wään, ku piny nɔm bɛ̈n bï, ɛn de ku cɔl Tumaini, yen ë hope, ku Junub Sudan bɛ lɛɛr tueŋ, la dhil looi. Ke Tumaini cï nɛ̈k, ka thok ke, acï tɔ̈ tïc Juba. Ka thok ke, atɔ̈ tïc Juba. Aluel kë cï dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n looi. Thep acï dɔ̈ɔ̈r looi. Ke tiŋ abaar, acie one pound, acie yök. Bï lɔ wun thuk, acie yök. Mɛnh abaar cï lɔ thukul yic, ku cï dɔ̈ɔ̈r looi, ke bï lɔ thukul yic ëŋö? Ee kënë ka ye lueel na dhil, bï Junub Sudan bï nɛn dɔ̈ɔ̈r, ku dɔ̈ɔ̈r bï Junub looi ke Tumaini. Kë ye kawaja lueel akï. Aye lueel wään yöŋ, abï kawaja jam dɔ̈ɔ̈r, kawaja jam dɔ̈ɔ̈r. Cie jam dɔ̈ɔ̈r, ku ye ŋa jam ɣɔn, CPA? Kawaja ɣɔn jam CPA, ee ye ŋa jam ɛn Tumaini? Aye kawaja lueel, we Junub Sudan, wo cï lui give up wei. We cuk dɔc kony, mi 1983. We cuk bɛ kony 205, ku acïn lɔ nɔm tueŋ. Ayek lueel le wook, wo ye kawaja, ku kɔc piny nɔm, ɣɔn kɔc wo ye thiëëthï. Wo kɔc wek cɔl Tumaini. Ku Tumaini ka ben paanduön, abï bail out financially. Adhurup le dola, yï Tumaini ku jɔl a baai miäk aliu. 1000 ku ŋɔl, abana tuɔɔc, ku package ke ye 10,000 kek cï ni. Yöŋ ë bɛ man yen kë. So, kënë ku we ye Junub Sudan, Tumaini abï rɔt lëu. Ku acï rɔt lëu, ka cïn mïkïla, ka bï nɛn ë wun tëde ben Junub Sudan bï rɔt luɔk. Kënë man dɛ cïn raan bï kuɔl adöŋ adöŋ lueel cä kënë bï gäm thiëëk. Yen adï cieŋ abaai ka ke bï kɛ tïŋ. Wɛ̈t thiin yï tääu, you know, cie bɛ̈n lëu. Yïn tiŋ Paul, yïn mɛnh ama. Ku wëi ni wën ye raan. Awën jiël en, wok anïn ëtök. Tëdan yï ɣöth, aca bɛ jël. Ku kë yen kï kën acï jal looi, yïn daai wën, ja ku jal looi adï. Ke yen kë bï rɔt looi, ɛn rebel. Ku man ya rebel, acï kë tɔ̈. Kë thiin, dï ke thiëër, bï ja tïŋ, bï looi dhëlë. So, cuk rɔt Nhialic. Leec kɔc General Bush. Bɛ kɔc General Bush, ya jamaa. Thank you so much, Comrade Gerald Bush. Wël piɛth cï kënë baai. Ee yen pursa kënë acuk ja nominate wo ye wathii ëbɛ̈n. Lakin pursa kënë ba yiëk Kana Mabor Nɛn Man Said. Ba diäär Junub Sudan. Ba ke bɛ̈n lɛ̈k tök. Go de cï bɛ ya lek stage. Wek aca ke muɔ̈th, Lake State de ŋuan, nɔŋ ë Mulu. Ku panden le wok aca duɔ̈k ë wok kap. Ku pɛ̈l ku macakä. Anhiar ba röt ca thɔ̈ɔ̈ŋ kek abɛ̈n Panyaar, ka naŋ Mabor, ënë dït ya yiëk athiɛɛi dït Panyaar wɛ̈ɛ̈r, ku ban wël alek, ye ŋa nɛ̈k muɔr ciëën, të cïn tim cïn ŋö, ka naŋ Mabor, nɛ̈k makër ajiëŋ, ku ë Bɛ̈nydït en jɔl, ku baar ka dhal ëbɛ̈n. Ajiëŋ dït abuk cuɔt, ba dhuk yï dal, ku döŋ ku ka thiɛɛi, man akɔ̈i man general, looi ka puɔth ciɛɛŋ. Panyaar ala kuɔ, ë ye tik kume. Miɛt ë thiëŋ ë tik aja tïŋ ë ka naŋ Mabor ë kan wɛ̈ɛ̈r. Ë tïŋ kɔc looi cï miɔɔc tuɔk piny, ku jɛ yï yɛn thiɛɛi. Ku Bol Said, Nhialic abï ya kɔc ke yïn wɛ̈ɛ̈r, ke ye ke kuɔny ba. Ee yen, thank you, cä dhaman de jɔt. Ee yen chief guest, guest of honor, patron of the day, wek aca ke muɔ̈th në rin cïn Manyiël. Yïn MC, yïn cï ba kɔ̈k, tɛ̈k ë rɛ̈n yïn riɛn cïn title diɛ̈, kë ye yïn gam ëbɛ̈n. Yɛn ɛn ë chairlady në Lake State. Ɛn ë rɔt cɔl man ë ka jɔk yïn abaai. Aluɛl, yïn ë chairlady, mabruk nyan. Kän ë cie kë looi raan kɔ̈k. Cause kän ë kërë de jɔt de. Akän nɔŋ kɔc ke kuc ye duɔl ɛn yïn bɛ̈ny, ka cï jɛ nyic. Cause anɔŋ këdan rɔt looi Nairobi tɛ̈n, yïn bɛ̈ny constitution ku cïn kë ca looi, ke duel bɛ̈ny duɔl ëbɛ̈n ë kuc cɔk looi. Ku jɔl akän ë cï tïŋ ë ku looi, yï pan yï cɔl Lake State, ku jiëër raan kua, cï kek bɛ̈n kalam. Yɛn ë culture ë looi, na ye culture looi, ka ba jɔɔk në riɛl. Ana cɔl ka naŋ ë bot mɛn, nyan ë Rumbek, Rumbek ana Rumbek East, të nɔŋ Panyaar, të kuɔɔr ë wɛ̈ɛ̈r kaya. Nyan Majiëŋ. Na le bɛ̈n në ma, ë cɔl Yar Aliɛm Rɔk. Rumbek East. Na le bɛ̈n cïn athiak, an ë tiŋ Bol Said Mama Biöör. Malɛn Gɔ̈k Pan Nɔ̈ɔ̈r. Ë wɛ̈t ŋuan ë kueen ë kɛn, ye culture. Na ye culture, ke jɔl të dhiëër thïn, të cïn ë thiaak thïn. Cï mën ë yɛn ala wɛ̈ɛ̈r ke kuɔɔt, na nɔŋ wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r ke kuɔɔt, ye ŋuɔ̈n wɛ̈ɛ̈r, ka cï röt bïk aa thuc, ka cï röt bïk aa thiaak. Ku wok nyïïn thii, jam ye bï kuur, an bï jam ke nyïïn thii ku jɔl aa diäär. Wek nyïïn thii akë röt cääc, ku cï röm kɔ̈k wec, ë rɔt cääc ke ya cän bï wɛ̈ɛ̈r bäk ke ya nyic. Agut ke kɔc wɛ̈ɛ̈r ë ya röt thiaak. Na cä röt nhiaar wok aa ŋäär ka tem ŋö, ënë të ye luɔi. Ku cä thiaak ë wën malë. Ku wɛ̈ɛ̈r wok acï bɛ̈n dɔm, ku tem kɔ̈u, ku gɛm dɔu yïk panɛ̈da. So acïn kërɛɛc nyic duɔ̈n thïn, but akë wɛ̈ɛ̈r akë ke nyic thok. Na le bɛ̈n në wek nyïïn thii, ke bän jam thïn ë dressing code. I'm sorry, acïn këdï ba lueel thïn because ala dhiëëth ciɛɛŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen guɔ ala këc yen ruk ba kɔc bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t në ruk. But aba looi ka bäk ya ka rac cïn. Wek nyïïn thii, we By the way, cï ruk në yï define bï young boy. Ku majira ma jɔk ba rɔt bɛ la kai. Ba la thïn ba suit ba ka bɛ la ruɔm ŋuan bï jic yï në majira. So kënë a wok diäär, a wok aa including yan ŋac ëtɛ̈ɛ̈n. Ma bï wël abɛ̈i liu, ke ka lan bï tɛm. Ku alan të bei. So dressing code abɔ̈ bäk strong wek diäär ë mïth ke bɛ̈n bei në wun dei, ku bïk aa cam arëët ke jëc. Na le bɛ̈n yïn aluɛɛl nyan, keep it up. Situation arac, but aca thëny. You try. Agut bï na bï piny kan na gɔl. Maktam bï kan ŋic, akuany ŋic thok. Akuany ŋic thok, na tɔ̈ kueer raan ŋic na ba bï ja bɛ̈n. Na bï ja bɛ̈n, bï ke bä muɔɔc. Maktam bï bä yiëk $100. Thank you. Thank you. Shukran. Shukran. Dhaman acï lɔ. My brother, Ewa Leu, pursa këdu, ka wä muɔ̈th cï Benson. Na cï Benson bɛ̈n ya, ka kuc ku ja bɛ looi. Welcome, my brother. Okay. Awut gɔm mari, awut cuai mɛn. Ka wä mɔ̈ɔ̈n adhiɛi. Rum bei gaga, pan akɔn në bɔ̈i. Ka wä mɔ̈ɔ̈n adhiɛi. Ya, dɔm diaŋ ka wä mɔ̈ɔ̈n. Thank you. Yeah, shukran, shukran. I'll speak in Arabic. I'm called Stephen Tombe, and I'm the chairperson of the Mundari Student Association in Kenya. As we receive the invitation for this great cultural day, actually what came to our minds was not about money, but we just got something cultural, you know, as a present for the leadership of this great organization. So we have something to present to the leadership of SEC. So I greet you all in Jesus' name. Charity, thank you for your invitation. This is a little thing that we brought for you, and thank you for calling us aside. Okay, I've given a privilege to say something. Let the protocol remain observed. My name is Jimeza. Chairlady, please. You know, I love culture so much, and I really appreciate this gathering of Church Manyiel. And what I can just say, I want you to bring out the young people, the young ladies, mostly, like, who do not know about culture, mostly. Like, I've seen a lot of our South Sudanese girls, they're into the Western world too much, which is not our culture as South Sudanese. So we really need to follow our culture and know where we came from. Secondly, we have to know what brought us to foreign land, mostly the student. We have to go home with our papers. You know what I mean? So we should not just come and enjoy life and at the end we go back without anything. Thank you. Kuɔl acan yïn ba muɔɔc pursa den koor, yïn ba kany yiëk, raan ë cɔl Thɔn Dhïm bï yïn entertain. Jam akër wun dhïm aa jɔ puɔth, athiɛɛi abï nɔn riɛk yïn diɛt ke yiic. Wok aa kɔc aleec yïn ke puɔth cï raan looi, ɛn acïï aguëŋ luɛɛl, raan wɛ̈ɛ̈r cï wut ë makër, ku jë wo thiɛth makuën dɔ̈ɔ̈r aguëŋ luɛɛl, ë ya pɛ̈n anïït ciɛɛc ëbɛ̈n. Nyan awut ë Mayɔr Acol, ku ye tiŋdït Deŋ Makuak, nyan awut Ajuɛc Buny, Lor Makër wun ë thïn, ku bï guɔ̈p naŋ athiɛɛi ë diäär pan bɔ̈. Pïïr akën ku go wɛl ë diäär thɛɛr, ba ke ya mooc wän cɔɔt, ku jak wɛth ayök thïn, rin adöör arin riɛmic, ɣɛn bï kaar rëër wun nɔm, ba ciɛt alɔŋ ayur, pandïït ë diɛ̈n nɔm naŋ ë matɔt, tuɔɔk kë ya ŋuc ë kuɔth ë määu ɣɛn, ɣɛn akec arëët, pan cɔl Kenya ku Uganda, pan den kɔc man ë bï raan abän dïk thöŋ, pandɛn cɔl nyan, ye ɣok kɔc nyuɔ̈th nyïn, ye yïn wën ŋa, rɔ̈ɔ̈th acä pol adhëŋ, an kën apuɔl kääk piny ba ya col muɔm, an ë thɔn adöör athiël raan, ma Kenya yɛn cam ku dutu buɔt, yïn akuɔc yïn bï yïn thïn abɛ̈i bɛ̈i, pandɛn adöör acie pan bɛ̈n dhɔl yic, ba yɛn thöl, pan tɔ̈ man de ŋa na ku bor ku lip, jal adeŋ makuak, thoŋ kuɔth abä piŋ tɔŋ den Marial Agɔɔk ë nɔn wundït. Kɔc nɛ̈k ma kɔc ku nɛ̈k ma la lɔr, bï baai nɔm la. DJ. DJ, DJ. Ɛn ë kaman lɔ wei tɛ̈n. Ɛn ë tïŋ na ye looi. Ku na ya kaman ya, ku cï raan nɔm ba ya juɛɛr cï looi. Ë kaman ye cɔl ya, can bï kɔc looi. Tɛ̈, abï wën tök, wun ke ruam këde cuat, ye kutu ni, tɛ̈ ka bï kɔc lɔ thok bï bɛ̈ɛ̈r. Ke ɣɛn, raan ye tök. Kë ban wïc kë ban ke gɔ̈ɔ̈r, a kɔc cï akuma ke cï ke cɔɔl, ambassador Monica Kuɔt Gulabɛ̈t. Ëna tök Junub Sudan pan de Kenya, ënë kɔ̈ɔ̈c rin ë bɛ̈nydɛn ë Majok, Junub Sudan. Ku jɔl a kɔc wën lɔ ye cök, cï ke cɔɔl ke ya tök. Ku keek aa kën bɛ̈n, ɛn ya, an bï raan cï tïŋ nyinden, ye dhaman thiöök ye mɛn, abɛ muɔ̈th ya. Wɛ̈t të bä de muɔ̈th ye. Wok ye protocol de këda. Ayeku muk path. So protocol atɔ̈ të cït de. Lɔ̈ŋ wek kɔc cï cɔl kɔc la kɔc la kɔc. An bɛ diäär, ku jɔl a röör, ku nyïïr, ku jɔl a Parakuɔr. Wek aca ke muɔ̈th ë rin Yecu Kërtho. Ɛn ë kɛ̈n bä lɔ tueŋ, I'm sorry, I'm jam. Kɔc wën kë juëc ban wën kë ban ke liu tɛ̈n. MC, MC, yïn ŋiɛth ke na thïn. Acan bï ɣɛn abï ya kuɔny, wek tïŋ ke rɔt dhil cök. Acan wɛ̈t yen bï lueel, abï lueel mostly, abï lɛ̈k cɔt, nyïïr, ku jɔl a jɔt. Acan bï lɔ tueŋ, këdäŋ bï tueŋ, quietness. Këde lɔ këdït waya. Lani tääk, jɔl a jam, a cï lɔ tueŋ, ënɔŋ discussion. Ɣɛn kë bän wïc cä gɔl acïn gäm. Ee kë tïŋ koor. Ku ye cɔl cieŋ de muɔny Jiëŋ cï wën nyuɔɔth ëtɛ̈ɛ̈n, ku cie muɔny Jiëŋ ëbɛ̈n, aye kɔc ye cɔl cï. Bï wën nyuɔɔth në ye kööl pan Kenya. Kë yen taban definition of culture, yani, you can translate it from English to Dinka, to know it, cieŋ muɔny Jiëŋ, cieŋ muɔny Jiëŋ. Ënë yïn bï kara, yen kara tɛ̈n. Acan bï muk ni cieŋ muɔny Jiëŋ. Ënë kan kënë. Culture, alu cieŋ muɔny Jiëŋ. Acie bï kɔc jɔl lɔɔr ënë culture. Culture da wo muɔny Jiëŋ, a wo cï, acie bï kɔc jɔl lɔɔr west, acïn culture. Culture ë të ye wo ke kɔc wo ke luɔi thïn. Të ye wo ke kɔc wo ke luɔi thïn. Cï bï wo, wan koor, ku ka bɛ̈n ku nyïïn ja pɛ̈l, bï wo bäär. Anɔŋ tënë ye nyïïr ye kek piɛŋ thïn. Nyïïr anɔŋ tënë ye kek piɛŋ thïn. Nya ye wun, wala wa mïth ye wä de bol. Athiaan. Ku muɔc ë malaya ye cuat ye kɔ̈u. Kän ye ciɛɛŋ në nyïïr, baai pan muɔny Jiëŋ, aa wut. Ku cɔɔl de naŋ të wok, jalabi acie këlä, jalabi acie, ee cɔl an, të wok wok. Ee kënë acɔl ëbɛ̈n. Ee cieŋ muɔny Jiëŋ ëbɛ̈n. Cieŋ muɔny Jiëŋ. Cï bï wok kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ku ka ke nyïïr aa tɔ̈ tɛ̈n, ku paran kööl aa tɔ̈ tɛ̈n. Ke mukë, cieŋ dɛn muɔny Jiëŋ, na ca tïŋ dhil, ku ja yök, ku ja bɛ̈n ba ja wuɔ̈c, ku ja liɛc tueŋ, bï na cath ke wun wala muɔ̈th. Bï jɔ muɔ̈th wac ke raan yen, anyan bï raan aya bï raan kum mal kan bï lɔ tëna ɣɛn ë kööl bï dɔm. Ka bï la wo wal. Ba jɔ ku wël ku jɔl cï jɔl kuany. Ya bï jam kööl. An bä. Ya bï jam bɛ̈n ku jɔl kɔc muɔ̈th ku jɔl cï jɔl. Ku jɔl bï la yïn cuk dɔm. Yïn cuk nhiaar. Ka jɔ thiëc an, kë ye wek anhiaar, nhiaar kë ɣɛn wek wek, wala raan cï wek ahiɛɛr tɔ̈ tïŋ, ka jɔ nhiaar wun a raan yïn ka. Ku cï thök. Të yen kë ma dɛɛt wɛ̈ɛ̈r, kë nyan kän ku kɔ̈k duɔ̈ɔ̈r. Wek aa wek puɔ̈k ke jɔl ku jɔl ni, na ye bä piny, jɔl lɛ̈k yam ku wala ku ye wuɔ̈ɔ̈r bï ja thaa tamam, ku wun wuur wala muɔ̈th, ku jɔl ke ku wuɔ̈ɔ̈r, jɔl ke bï na ye ke wok, ku duɔ̈ɔ̈r bï lɔ, ke ba tääk cï ke cɔl wok wuɔ̈ɔ̈r. Kala. Zaman. No. Ku luɛl ëtɛ̈n, ë kë bï bɛ̈n ëtɛ̈n, cïn zaman. Ku cï rɔt jal duëër, ku cam, cï la, ku jal tɔ̈c, ke bï rɔt jal jɔt ke miɔ̈c. Ku jɔl la baai, pan de jal. Të ban ku thii, jɔl ku jɔl kɔ̈ɔ̈c. Kɔc baai abï raan jal, abï jal tïŋ kääc, abï jal tïŋ kääc. Ke lueel an, yen an, yen an, kaman. Ee cïn da wok cï jɔ̈k ku tɛk, lɔ kɔc ku tɛk, abï wek yï tïŋ. Ka bï kalam ke, ku bï jal tïŋ. Jɔl jal tïŋ, ane wun ŋɛk. Acie ŋɛk bɛ̈n duɔ̈n. Ee wun bɛ̈n duɔ̈n, wala wa bɛ̈n duɔ̈n, wala nɛ̈ɛ̈r, wala wun. Ke jɔl ë lɔ jur. Ke kuɛɛr aa bï jal piɛl. Tɛk na bï jal gam. Wala bï rɛɛr. Bɛ̈n ë wun bï jal gam. Lan kë luɛl ëtɛ̈ɛ̈n, acï bï lɔ ke wek. Kë luɛl ëtɛ̈ɛ̈n acï bï lɔ ke kɔc juëc apɛi. Ku tɛ̈k atɔ̈ rin nɛ̈k ke ka bï lööm. Kɛ̈n ë cïn awëër kɛ̈n kënë. Acï luel tɛ̈ɛ̈n an kɔc aa ye kuc, ku nyïïr aa ye ke nyɔ̈ɔ̈k piny ke cï thiɛɛk ke. Ku lɔ kɔc cï nɔm dïït, go lɔ piath bï ke thiaak. That's the reason why. Ku reason kën aba lɛ̈k wek. Go, wek mïth ku tɔ̈ tɛ̈n. Diäär kun, aca ke rɛ̈c ku bä that's why you resort back to village. Ba ke cam ba ke thiëëk, ba ke thiëëk. Ku ku ka ke dun dan wɛ̈ɛ̈r. Ku ka cï luui luɔi, këde pïïr dɛn nɔm. Ɣɔn, na ye piɛth, wo ya cä path arëët. Wala ya, na ye piɛth, wo ya cä path arëët. Lakin ma hasal, can ya can ya gam thuk, ku lueel an, wa jal mur, ënë bï bän yï lɔ. Aya, yök ë lɔ. But ye kɛn ë lɔ, ku lueel an, yïn an, ye yïn kɛn ë bï. An, ye an, ku na bï jal kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. An, ku röt abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kënë tïŋ. Aya, yïn kɛn ë yïn ëtɛ̈ɛ̈n. Aliu tɛ̈ɛ̈n wek aa ye diäär kun, nyïïr ke kun ke mum, ba ke piath ke ke diäär kun. Aya ke ke thok, ba ke rac, ku jɔl ke rac, ke rac, ke jal yɔ̈ɔ̈k, ku jɔl ke lɔ yïn ayi, ba jal thiëc. Cï ye yïn, ba rac, ku ba wɛ̈ɛ̈r wek ë jɔt. Ba to hell with you. Ani ke ke thok. Acie ya yïn kï ya yïn. Nyïïr acie ku ka cä. Nyïïr acie rɛ̈k an cï bäny. Nyïïr acie rɛ̈k an yïn, a yïn alɔ̈ɔ̈m, acïn nyïïr. Nyïïr acie rɛ̈k an yïn cï cak adï, yïn bɛ̈n adï cï yïn, wala yïn bä cï rɛ̈k an acïn nyïïr. Nyïïr yen ka thiöök, yen acïn thiöök. Yen wïc yï biäk man wɔ ke yïn. Se wïc yï bï ya tïŋde, wala wïc yï bï rac. Kɛ̈n wiëc acäk, ku bï raan, ku bï ya nyic ka, ku jɔl a raan. Aka ye moc wala ye nyic. Acan, dɔc ë nyääŋ röör në nyïïr, ë riëëu ba ŋö riëëu. Ë riëëu, ë riëëu. Ku jɔl a masulia. Ku jɔl a masulia. Ë yïn ë nyïïr. Acï tïŋ ke moc. Kek kä kɔ̈k ke moc. Aya yïn aa liu. Aiwa, na jɔl kë liu, wo ye ke bɛ̈n tɛ̈n ke ku la rɛk aa wan, ku la kɔc ku kɛ̈n tëde le. Ku yɔk kɔc bɛ̈n ku kɔc aa diɛ̈. Ku bï miɛt ade na ya tɛ̈n, ku la cï kɔc aa da ya tɛ̈n miɛt. An kën bɛ̈n wën, I try to bɛ̈n wën. Ku na la ka tïŋ kën wën. Because kë looi tɛ̈n is not reflecting human. Lan yen muɔc yen. Acie nhiaar ku rɔt rac. Yen ye kë cï ŋa ni cïn nyuɔɔth. Ku ciɛɛŋ en kan yen. Cï ni ba cï muɔc yen acie cï riääk. Junub Sudan tu. Aku cï kɔc ke cie ba luɔk ke cï. ke wek ka kë cï rɔt jal looi tɛ̈n. Anyïn mɔc Jiëŋ awär ka kan acï man bɔ̈, ke gat ku gat ai ke jaman bɔ̈, ku za tɔ̈ ke gat ayok jal bɔ̈. Jal ke tïŋ da. Jal ke tïŋ da. De wo ba mïth tiŋ dɛn wɔ Jiëŋ, wo ka cï mïth tiŋ dɛn wɔ mɔc Jiëŋ. Kë ye kë ba lɛ̈k wek, acie bï ka gër në yen. Ee, ku riöör, bä rɔt riöör. Bä rɔt riöör. Ku jal bɛ̈n, bï kɔc jal tɛ̈n, ku bï kɔc jal kën, ku jɔ kɔc tuaar, ku jɔ kɔc lɔ mac ë ŋɔ̈th. Ye rëër ka ca kan yïn. Abï jal a döŋ cï yen. Yïn cï la döŋ këdï, yïn cï rɔt riöör. Cï bï yïn man a cɔt, cï bï duɔ̈t bï ka cɔt tɔ̈ tɛ̈n. Ma yïn, rɔt kam tɔ̈, yani, masala, të yï bï nyan la, të bï nyan la, la. Ku yïn ë nɔm yïn. Ma yïn kë la duɔ̈t nyan la, ke man bï be luɔ̈i, bï be luɔ̈i nyan. Ku na duɔ̈t nyan, ku yïn bï puɔ̈u miɛt, yïn bï puɔ̈u miɛt. Kën kë tïŋ. Ka, ke kë thiëc jiëëm kë ke yök ke lɛ̈k wek. Ɛn yï bɔ̈ ke, wël kë röt yï bɔ̈ ke yï jat ba tɛ̈r. Ɛn yï thiɔ̈k yï rɔt jat ba tɛ̈r, të jiël ɛn acï, I know friends. La ɛn la ba friends. I know how to talk to the other people's mind. Kɔc cïn ŋäth ka tɛ̈n, mat bɔ̈ ka bɛ̈n ke yï, ani mat bɔ̈ ka bɛ̈n. Those who are the other, ani mat bɔ̈ bɛ̈n. Ani mɔc jiëc ye kɔc kuany. Kë ya lɔ të man ani bɔ̈ bɛ̈n ke. Aya yɔ̈k lueel an, South Sudanese ke tɔ̈ Kenya tënë. That they have not come to came here for living. They are not here for living. Kɔc Junub ke cï bɛ̈n tɛ̈n, acï bɔ̈ ëtɛ̈n, ku bï kɔc wën mïth kuɔth, wala bï kɔc jam mïth kuɔth, ku bï kɔc cuai arït, wala bï kɔc ruk arït. They are here for three purposes. They are not here to talk again. Education. Education. Në rëër most of the South Sudanese tɛ̈n. Lɛ̈k wo baai panda, wo thäär, ku cɔk ku bɛ̈n bei tɔŋ yic, ku bɛ̈n ku lɔ në tɔŋ yic, ke ku kum akën a cï bɛ̈n jam, ku bï system bï set, bï system bï lɔ effective. Jal lël kän ke wo bɛ̈n. Jal lël den wo bɛ̈n, ye kë lël den, aye tuɛny tuɛny. Baai panda, kë rɔt set, kë rɔt set up properly because we were facing some South Sudan, Kenya. But ke kɔc ke ma jik tɛ̈n, ka ka ye three categories, ke ya ke tɔ̈ baai tɛ̈n, ke we ke Junub ke tɔ̈ baai. But kën kë tïŋ, kë ye, yïn, man, yïn, mïthku tɛ̈n, cï bï ma yïn, ku bä mïth bä ke ya tääu thukul yic, ku looi. Wek, yïn mony yïn tɔ̈ tɛ̈n ke mïthku. Cak ye thukul yic, ku looi. Ku nyiɛɛi ɣok ëbën, aka ye ke looi shawari yic tëtui. Ëtɛ̈ɛ̈n, ku kɔc la kɛ̈ɛ̈k ke kɔc baai tɛ̈n. Kuath kek aa kɔc röör ɣok baai panden. Ku rɛn nɔm baai panden, aye riöör. Rɛn nɔm baai panden aye riöör, an, wai kamaan. Ku na ye kamaan cï thɔ̈ŋ rɔt, kamaan cï bɛ̈n lɔ yïn, kamaan cï bɛ̈n lɔ yïn, aye riöör. Yen yöök kɔc baai tɛ̈n, ku kuɛny ɣok ke kuɛn, ke bï ɣok tɛ̈n. Ku buk ɣok cïn dɛn muɔny Jiëŋ cök, acä döŋ ku kɛ̈m. Kë bï wɛ̈t ë jat thök. Cä lɔ̈ŋ raan ë. Ë wïr wä ma. Ë ma thïn kuɔɔr acï thök. Ku yen wä. Ba lɔ̈ŋ ku jat yam. Ku jɔ duk, ku jɔ rɔt kuɔ̈n ë lɔ̈ŋ ku jat. Ku në jɔ la dï kɔ̈u. Ɣɛn ë bä kuc tëde. Ee raan nɔn, na mïth ke piɔ̈ɔ̈th. Mathuk, aye wun ë cï nɔm ke kuɔth ë ke yïn cï aye puɔ̈u. Ku Mathuk, Akë la tueŋ kë ya ba, na kë ye kaman. Na ye wël, kë cök man. Ku luel ayï, ayï. Ku man ye. Jɔl ku jɔl ayï. Të le yen ë tak. Ku jam aya ke jam ni röör ku cï cï wën ba dhuk në wäär ku ba la yɔ̈ɔ̈k awäär cï wën. Aca lɛc päl awën dhiëë, cakë dɔn lëër ë cï la dɔn dhuk. An, wën ba dhuk ë. Wën ba ba ka cï wën la dhuk ciëën. Ke muɔny Jiëëŋ. Acï bɛ̈n la dhuk ciëën, ku jɔl a guɔ wun, ku jɔl a wään, adiɛɛr acï wöc yïn ye. An, acï wöc baai tɛ̈n. Yïn ye bɛ̈ny ye. Päl ɣɛn ë baai ye. Bɛ̈ny cï bï baai cɔl bäny. Kë cï raan ŋɔn ë looi ëköölë. Acï muɔɔr piny ku kuai arëët, abï la bɛ̈ɛ̈i. Jɔl ë teer röl, ku ya Juba, jɔl ë jɔl ë Juba, Juba thiöök, ku jɔ kɔc bɛ̈ɛ̈i. Ku jɔl ë lueel an, kan, kë bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n an, ayï bï jal luɛɛl. Anu kan të ben mony dït ë baai tɛ̈n an, bï lueel. Të le yen lueel an, mony dït kan. Ku jam kan wek baai, ku cɔl wek ade kë tïŋ. Jɔl wek wek ade man. An, ku lɔ an, ë cï jam. An, ba tïŋ kë cï man. An, ku bɛ, an, kë dhuk ciëën, ya yɔ̈ɔ̈k an, ba pal ë wek. Gal kë yen ë cï puɔ̈u kac de yen. An, cä päl wek de, ku yen ë jat ke ɣa tɛ̈n. Ku lueel an, ku kän. Cï lueel an, wek cï, wek parliament. Awën, dɔm anyuth cï parliament cï jal, ku la cï decide. Yen acie raan wek ye parliament. Yïn ye parliament du, të cïn bɛ̈n, të cïn awɛ̈c lɔ ku jɔl yïn cï puɔ̈u yïn, yïn cï puɔ̈u jal ku cï siasa. I'm sorry. Të cïn wuɔ̈c, ke nyic cï puɔ̈u lɔ yïn, yïn cï wuɔ̈c. Kënë la tuuk, të wën cïn awɛ̈c cïn looi thïn. Ku jɔl akɔ̈l yïn cï puɔ̈u ye ka. Ba jal la yɛn, yɛn cï wuɔ̈c. Kän në kë lueel ë jam yöör wärwär, Sunday ku looi. Ku dhuk ciëën, të wɛ̈ɛ̈r bï yen thïn. Ku ben muɔn ë tuŋ piny, acï cɔk ë rin cï muɔn tuŋ piny, ku wɛ̈ɛ̈r cï lueel ku bän ë kë. Ku lɔ, ben muɔn tuŋ piny, ku la ɣɛn ë cï bɛ̈n. Ana cï wöc wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r ë jam wën ë jam, cï la tuŋ ciëën. Cï lë bï paan ë wɛ̈ɛ̈r, how many chair defected? They have to go through. Kɔ̈k wa cï thɔ̈r ku, kɔ̈k wa cï thɔ̈r ku yï kuɔt. Lakin wɛ̈ɛ̈r cï ke jal a cï la dhuk ciëën, akën ke lɔ cök akuma. Interest akuma ë ke cɔɔl, ku kɔc naŋ unity. Ku bï lääu ku tɔ̈ among the people. Ku bï baai, bï mac ku tueŋ, cän bï Junub Sudan bï yak bɛ̈n. Ënë kënë akuma, të akuma. Wɛ̈ɛ̈r ayuk ë cï raan cï ka cök kuc tök. Ke kï ka mac, ku ke kɔc cï la dhuk ciëën. Kɔc cï wɛ̈ɛ̈r bɔ̈, cï bï wä ka cï la dhuk. Bï wɛ̈ɛ̈r, Acï bï wä cï raan cï nɔ̈k. Ba la bï pan wën dan. Yïn, Sunday, du luel an, wala bï cɔɔl. Raan wo wac ke dai rɔt wo. Ya dom ya la rɔt wo. Ku jɔl a rɔt 2020. Ya lɔ pan wo, pan wo. Acï raan bï cɔɔl. Raan bï cɔɔl. Raan bï cɔɔl. Ee yïn kun wo yïn tök. Jɔl ë puɔ̈u maŋ, jɔl ë raan ë dhuk ciëën, ku dhuk ciëën, you will be forgiven. Kë nyiɛɛc raan ke dhuk raan ë looi. Wala kë raan. Na cï dhuk ciëën, wala raan ë ka yïn bï cɔɔl, jɔl ë bï cɔɔl. Thank you very much. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc cï guiir ëbɛ̈n, wek acä muɔ̈th rin cï Manyiɛɛr. Dhaman cï thök, wek acïn ka juëc buk bɛ lueel. Dhaman dɛ̈t ë diäär aye röt tääu. Në cï dhaman jɔt arëët. So, yen acïn ka juëc buk bɛ lueel. Aa ka la kööl miɛt puɔ̈u. Ɛn ka jɔl an cï puɔ̈u miɛt arëët. Nhiëër nhiɛɛr ɣok cï Manyiɛɛr, të ca tïŋ akäl. Ke kuɔny däk ɣok, däk raan ëbɛ̈n lëu bï guiir, na jɔl thök akäl. Acie Lake State, ku acie Bahr el Ghazal. So, the South Sudanese ëbɛ̈n, aa kek acï bɛ̈n akäl. Ɛn anɔŋ wɛ̈t karou ke kɔɔr ba ke lueel, wɛ̈t tök acï bɛ̈n ë kueer ë kɔc juëc. Ɛn kuur ba jam ke nyïïr ku shabab, but acï ke lueel kɔc juëc. Kë kɔɔr ba jam lueel ë ɣok kɔc nɔm nyïïr bɛ̈ɛ̈i yic. Please, themku arëët, ku buk mïth rɛ̈ɛ̈r ke ɣok. Ee nyankun, wala ee nyan kɔcku, wala ee nyandu. Ee bɛ̈n Nairobi tënë na diäär kek acï riääk, ba dɔ̈k diäär ku ka ke riääk. Kɔc riääk ëmɛn, ba ye nyïïr. Dït ë cï Apanan bɛ̈ɛ̈i wei, ba ca Apanan bɛ̈ɛ̈i wei tënë Apanan cie bɛ̈ɛ̈i wei. Apanan ajam an nyïïr, nyan nɔm telepun aya thut an cï tɔc aget nɔm. Ɣɔn en ɣo thut, acïn ë lueel kaniɛm, moc ë bɛ̈n baai, ku bɛ̈n kuɔ̈r mïth baai bɛ̈n wär, ke wɛ̈t wun. Ku mɛn, ku ka cï abë kuɔ̈r mïth rok ë dhiau. Nyïïr aye tïŋ telepun yic. Të cïn nya gäm telepun, them ba telepun bɛ ya tïŋ yic aŋu lɔ rɔt tïŋ. Ku man tït ë koor nɔm 14 years, 15 years, 16, them go ke cie go muɔc telepun, cän amɔn ke kuc röt. Number two, kɔɔr ba lueel, aa röör ke diäär ken päl leadership yic, aa kek aa kɔɔr ba ke leec. Cï mïth wun thɔn kïn kääc. Yen kan cï tiŋ de kɔɔr bï a cïk lady dan cï Manyiɛɛr. Ɛn ya, man ë raan finance. Bäny cï puɔl yic, cï ca ja tïŋ ya kan cï puɔl yic. So kɔc ke nhial ëbɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ë thöc ke nhïïm bɛ̈n akɔɔr bï ke leec, wek kɔc kɔ̈k riääk abuk, akɔɔr bï ke dïk nyiɛɛi kɔc kuɔ̈r. Röör kënë an ke leec nhïïm. Tiŋdu alë bï jal wun cäth, cï min wɛ̈ɛ̈r kɔn lɔ wek kan, wek aa wun cäth, wek ciɛth lek kan, wa jal bak piny buk bɛ la bɛ̈n kɔc cï tɛ̈n. Tiŋdu abï nɔm bɛth, abï ke jal kuaar ë bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r. Tïnë, anɔŋ raan lë, cä raan ëbɛ̈n akënë cak thöŋ ëbɛ̈n. Anɔŋ raan lë bï namba de la thöŋ nɔŋ kë luɛl kë wek yen nɔŋ kë kɔɔr bɛ dï kuɔny, lɛ̈k abï nhom la määr, ku jam ayuk so beautiful. So, tïnë, të jɔ yïn a tïŋ, ku jɔ yɔ̈ɔ̈k an, mɛnh baai cïn kënë lueel ku ka jam nɔ̈. Ku duɔl ë ba nɔ̈k, tiŋ cï dï ku dɛ ë ba nɔ̈k. So, ka ke wek wäthii ma, a wek pɛ̈n, a wek aye ku ke kɛ̈i röt, acïn kë lë bï tiiŋ looi, acïn man aa jɔt cɔɔl be kony. Wek, wok aa mat ke nïm, wok aa ye diäär nɔm bɛ̈ɛ̈i, ca yen cï raan ke piath wala ye tiŋ koor, ke tiŋ nɔm pande. So, röör aa lɛɛc arëët yic, cam ba tiŋdu, ba pɔ̈l bï tïŋ ka cït ka bï, na ye piny kɔc kɔ̈k ka jam tiŋ kën abï la rac nɔm. Go diäär ya wek röör leec cam bï wok aa kuɔny, ku cï lueel an, cï raan ë riɛl, cï raan kääc ë cök ciëën, ku ba ril ë röör kuan. Ɛn a lec monydiɛ̈, ku an a ril ye, ku aya lec dhaman tök ëbɛ̈n, ba ya piɛth cök nhial, ku ba dhil ye cï diɛ̈n daal, ku go diäär ya, ku cɔk wok abï mïth bɛ̈n puɔ̈c abɛc, ku yï kɔc röt kaman, ku kɔc, ku be ya kɔc kɔ̈k. So, ɛn a rin cï kek aba lueel cän wok acïn time, ade cɔl nyan Abdul Madiŋ Malek. Ku ɛn ë tiŋ Awai Kuc Bol Maku, ɛn ë nyan cïn Manyiɛɛr, ku ɛn tiŋ cïn Manyiɛɛr, ku ban nhiɛɛm ɛn arëët. Ayen, shukran. Athiɛɛn, athiɛɛn Nhialic pïïr. Acï bɛ̈n nhial aa America. Yɛn MC, yïn ca lec arëët. Riɛl jam an ke jɔk. Ë cɔl Lɔɔr, lɔŋ Rumbek, bï raan man Rumbek, wan man Leek. Këya, cï luɔi bï announce, bï looi, na looi announcement ya në jam. Ë suppose jam ya kɔc juëc ke tɔ̈. Ca a youth, ku ya kac. Ku youth ya tëde, na cï a ye jam, ku gɔl looi ku. Të min ya cï lueel, ë culture, na ë culture, ku ka bï löŋ bï a buɔɔth cök, bï ciɛɛŋ ya baai, bï a muk cök, kɔn bec kɔc, ku cï kɔc röm kɔc dït, wok aa nyuc piny, ë tïŋ, ku nyuc piny, ku jam bï MC, ë cɔl ka announcement, adï jam ke jam, jam, ku kɔc dït ë jam, na jam ë jam cï ke path, ya, ka ba looi cï. Wo youth dï wa tɔ̈, kɔc kɔ̈k aa tɔ̈, kɔc kɔ̈k aa liu. Ku yen kan ŋic ke röt, ane biɛt kɔ̈k. Në cï dac yɔ̈ɔ̈k yïn, ku cïn yïn wo gät, yïn wo yuɔ̈p. Ku kë röt piŋ lɔŋ kɔc kɔ̈k, aa tïŋ alɔŋ dun buɔth cök. Bï jɔ piŋ nin dun, ëtï, bï ya, bï ba, acï ba looi koor, luel ya, alɔŋ dhaman ciɛɛn, yen MC, event kam acä kam yï, bï ja jam. Ku kan ja jam, ë pan cɔl Ciëc Manyiël. Kɔc Ciëc Manyiël ë ba tɔŋ. Na ë ba ban yen kɔɔr, ba bä jɔɔk thïn. Kë ya tɔŋ yïn raan cä yök, ku raan cï rɔ̈m piath, ku yïn raan cï rɔ̈m piath, abë la käl yen MC, këdiɛ̈n kɔɔr, bï jɔ ye tɔŋ yak käl. Yɛn ya man Lake State, pan ë youth, lɔ këdiɛ̈n kɔɔr, ë man kën youth ban. Ke pan cɔl Lake ban mani, cä buɔth cök pɛ̈i karou, pa lɔ pɛ̈i kadiäk. Kë ya, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n bän, man a good support. Ku support a good, ca lan dhaman cï lɔ. Ku kën bï gɔ̈t tɛ̈n bï thukul bï a gɔ̈t. Na cï thukul gɔ̈t, ku nɔŋ ka thii cï ke mat thïn ke ke gɔ̈t bï ke a looi, ka ke report, ee bɛ̈r puc, bɛ̈r awëu, bɛ̈r man bor bɛ̈r puɔ̈l. Can ba ya puc bɛ̈r run ka mat. Na ba puc run ka mat, raan cï ye run ka rou. Bɛ̈r run ka yï man ba bɛ̈r ke päl a. Bɛ̈r ke päl a, ku ba bɛ puc. Yɛn jam jam kɔc, yïn MC ca leec, kɔc MC, lɔŋ tɔŋ raan cuk thɔ̈r rɔt. Anyic ë yen, ke tɔŋ cuk thɔ̈r rɔt, dhaman puɔ̈u le, wan bä laŋ issue, ye, cï bä naŋ lueel leadership ë yï ŋa ye muk. Guɔ lueel yen, kɔc Nakuru aŋiɛckï. Jadï jɛt jɔ MC, wa cï jam la dar wan, ku bä lueel cï wo dar. Yɛn MC, ku jɔl a wek kɔc Nakuru cï bɛ̈n tɛ̈n. Akuma dan thiɔ̈k ku rou, akuma wo mïth school. Acï kɔc ë Kenya, na cï kɔc ë Kenya, kɔc Nakuru, acïn lëu bï ke akuma dan yök thïn. Yen akuma gän ë këduɔ̈n, ku kɔc wek aya, abäk a bɛ̈ɛ̈r, wek guɔ bï luui ke ya. MC, kë tɔ̈ thïn wek kɔc Nakuru, wa kac kɔ̈k. Yɛn MC, thank you. Okay, malec, malec. Yeah, këdiɛ̈n kɔɔr lon, ë chairperson ta Lake State Youth, kɔc tɔ̈ Kenya ëbɛ̈n, yen agɔɔr. Wek kɔc akuma wa ka wa tɔ̈. Wa kɔɔr ba kɔc, ku kɔc wek kɔc, ë ba thaban bï nyic, ku ba jam, ba jam, ku bɛ puɔ̈c ku duɔ̈n. Yen, my brother, yen yï wiɛc bɛ nyɔk, lakin yïn ë makai, yïn ë mɔny cie kïn cie jam. Thikdɛn de, so yïn bɛ yek minute tök, bïn kɔc muɔ̈th, bïn bäny cï, bïn ë leec. Ke yen ë pïïr. Culture cï jäl ënɔɔnë jäl bɛ̈n, të mɛn jɔkic. Dhaman cï lɔ, ke ɣɛn ë cɔl mɛn, ë buk Bahr el Ghazal Youth Association in Kenya. Ë cath ke kɔc cï karou. Ë cath ke my brother Peter Lieng, ë buk external affairs, Peter Man. Ë cath ke my brother Deng Yak, ë Rakop Ban. Can ke can, tïŋ thïn, ku acïn kë buk lueel. Culture, Uncle Paul cï jam, in Sunday abɛ̈n, ku kɔc luɛɛl kɔ̈k ke piny, acïn kë luɛɛl culture, yɛn dan bï biak wɛ̈ɛ̈t. You know, maktab ë nɔm kë thii ye ka mat yic. Tɛ̈kë wën yök piny ke kë mat yic. Ke yïn, Madam Chair Lady, yïn cï lui apɛi, ku në yen kan. Ku cök tɛ̈n acïn kë cuk guɔ gɔ̈ɔ̈t, ku ca lëu. Pɔl kënë wër Bor ka ye lëu të pec. Lakin cï ciɛc cï lëu akan, mabruk alek. Ku jam acï ku kueer. Let me complain in another thing, in jam on behalf of Bahr el Ghazal, ku complain. Lakes State cï nyɔk, atɔ̈, ku acï bɛ̈n, large numbers ke leadership. I suppose ba ke ye 1 minute. All these minutes you wasted here, ke cï jam. Ëtï, ku cuk mat bɛ̈n, yïn man thɔn, yïn buk yiëk miɛt karou, ku raan lueel finance, ya, aka ku buk gam, ke shukran. 200 ke aman ko man, wa cï bïny ko man. Ŋɛk ye leec në den kɔ̈k bɛ looi dhaman. Ee yen, raan bä cɔɔl ëmɛn, akuma Bol Bol. Akuma aye Bol Bol. So, yen ee leadership dhatu. Ku acïn tak ya SPLM yen nɔm. So, my brother, you are welcome. Thanks, MC, for the chance, and I also appreciate each and every one of you for the patience up to now. For the sake of time, ba lueel protocol tɔ̈ nyande, especially protocol cï ɣɛn muɔ̈th ëbën, cï tääu tɔ̈ nyan thïn, ënë chair lady, ënë en looi ke. It is not easy, can buk mɛnh nhial, ku buk kën ku buk organize. Wek ëbën, ku leadership du, nhiaar, ku ba röt jɔt ku luɔi wek kënë tën baai, ku pam kënë tën keek, ke kɔc de kë cï ku tɔ̈u yïn ku wek. Leadership du ku tɔ̈u wek raan ënë. Ke kɔc ke wek baai, të leŋ en kë ben ke bɛ wïc zaman de. Ke ya nhiaar ku ba kɔc de ke, ku ba kɔc kuc. Alɔŋ käŋ youth issues wala community issues ka ca ke experience apɛi, ku alɔŋ a lot of dramas. Kën kënë, cï kek manage, bï cï kën bï organize, ka le kën kek. Straight to the point, and bro introduce, and cɔl Akuma Bol Bol, and man Awil, and cɔl Awil Nɔɔk Rɔŋ Aciɛŋ, raan cɔl Ciɛŋ Maluec, riak wär ka ruëë raan baai Kɔrɔŋ Aciɛŋ, de Deŋ Madok Puɔny Wundï Kɔrɔŋ Aciɛŋ Maluec. One of the biggest community in Northern Bahr el Ghazal State. Second biggest, actually. Ku raan ë la nin Sultan kënë, riak wär ka jɔ tɔ̈u ya köl today. Yen cie ja tɔ̈u ja yɛn ke yɛn rɔm tui. Ke ɛn mi po opportunity cï ɛn ku ba kɔc, cie me nyiëër nɔm tënë, cie me bï ɛn wën, ca tïŋ media ba lɛ̈k ke lazim can be a part of it, ë ban nhiam ɛn, ku ban ɛn proud because kɔc cie me nyiëër tuk ka looi wek, akë juëc ku akë bap. Ku na yɔ̈k kë ka looi, lazim bï dhil a part of it. Kɔc ke ya ke tïŋ kënë kɔ̈u tënë kä, chief guest, Santo Maleng Anai, Comrade Santo. Ë raan ya yök cït wamath. Kac tïŋ den ɣɔn kuc lëŋ raan den cï bɛ̈n wala lëŋ raan cï bɛ̈n on his behalf. Alëŋ raan tɔ̈ on his behalf, ke jɔt cïn nhial na cïn raan tɔ̈ on his behalf, ka message de, ka lë bä looi, ku jam ke yen bä lɛ̈k yen. Okay, na cïn raan cï bɛ̈n, I will pledge on his behalf, ku ɛn bï coordinate with chair lady until bï pledge de bɛ̈n. Pledge de bä looi ke 500 USD, na yen jɔl pol amiɛt, ka bï la mat thïn. Raan tui kënë, ee raan cï wok luui things, ka käŋ SPLM, ku jɔl aa käŋ communities, alɔŋ kë ɣɔn ë jak piŋ kë cɔl Bahr el Ghazal Counties League. The one of the most dramatic youth initiative one. Cï looi awal ba looi, yani secretary general. Kë ɣɔn ë Yirol West jɔt ku jɔt, jɔt kën yom. Awal ba looi kënë. So, Acä expose thïn kɔc dhil bɛ̈ɛ̈i dït, ku raan ë gɛ̈t piny. Cï ben stamp bï wan in paper. Ë ŋö all the fresh idea. Ë man baai bï luny man yuru. Raan cɔl Santo Malik, ë yen bï wä bï bei, ke wä tɔŋ kuany kuany, ke political mobilization lɔŋ kën SPLM. Until bï gɛ̈t piny bï wä bï stamp bï kuany wä bï, all process bï yen lueel bï. Ku looi because of me, ala ka jɔ wei in looi ni. So na piɛŋ këde ka looi kuat, kɛn bɔ̈. Wa të tïŋ an këdë, aca gät, lakin kï bɛ̈n online up to now. Wa nyan kën wa thiëëc yen yïn an director Jamasi, the first lady. Yen in ca invite that cï bï bɛ̈n de. Yen pre and post. Rin cï ɛn bɛ̈n bä kɔc cï në yen today. Akɔc cï ɛn luny bï kek bɛ̈ɛ̈i, specifically Yirol Kakun. Yirol wën, Greater Yirol wën. Cïn këdï ba lueel for the sake of time, lakin a wek cä ba rɛ̈t tɛ̈n, ya nhiaar ku bäk röt cök with education. Ku jɔl a crisis ke tɔ̈u tɛ̈n kä, acï tɛ̈ɛ̈u kɔc nïm apɛi siasa, kë luny kɔc gup ëbën, mit ku raan dït jam siasa, ku baai cï riääk kueen yïn ë. Taban, pan puɔc tek wei, to be sincere. Pan puɔc tek wei, ë Kenya ka go bɛ̈n bei won. And up to now, I still having a lot of issues, political issues and social issues. Jɔl a South Sudan dan ë pan kënë pan ril pɛ̈i dït. Kɔc rɛ̈t thïn bën aa kɔc ril. Yani, Junubin ka, I believe 30 years to come, bï panden bï a pan mushkila fi Africa. Dramas röt looi thïn fi siasa, akëril, ku ai tɛ̈kdä ke kɔc wën bɛ̈ny thïn along associations, association thïn ke, aca kek experience wën thïn ke ɛn thïn ɛn thöc mɔk akɔ̈u, acï pɛ̈i, akuɛn kek, ka cïn käŋ Bol Mel wär. Yɛn thïn ëtɛ̈n. Kë ca kek experience thïn käŋ communities, akek aa ke bɔ̈ny ke siasa thïn ke ya ke tïŋ tɛ̈n kä. Ku a lui dhïc along associations, ku ŋuc ë yïn ku ë lou wala, ku ŋuc ë all this. Kën ke cause ke kä, ë ya baai ŋoot pan, yani, siasa cï mat ke tiɛɛl, ku jɔl a riääu, cï lëu bï kɔc bä lueel ëjël, until bï këriëëc bɛ̈n jal deet deet, të bï a puɔc yic, yen të bï en jal ŋuɛ̈n. So, yïn ku röt time, kɔ̈u mïth baai, kɔ̈u Junubin ëbën, ku buk baai, ku buk guiir, ku na cï kɔc bɛ̈n, kɔc bɛ̈n kuɔn thïn, ku kɔc kuɔn, ku dhuk kɔc, bï kɔc la luui. Otherwise, ku bä raan, ku bä rëër den kɔc, ku luui loi around chatting the clubs and all this. Ku lɔ dhuk nhiaar, ke cï la nɔm laŋ, marum ku thïn yak cak yiic tën, ku lɔ to situations yök ke bï muɔl. You see? So, ɛn ye la a lot of message kën yuec bä looi share ku, but for the sake of time, ɛn bï kɔc tënë, ku ɛn bï puɔ̈u through a community, ënë cï wɛ̈t nyan kai nɔm, ɛn bï puɔ̈u leadership tueŋ for the chance and all this in kind of engagement, cä looi thïn baai. Ya wïc bäk maintain in kën, ke wën dɛ̈t kën. Ku ya nhiaar, ke we lik, ka kul, ku bäk bɛn looi aca ye competition, ku bäk kɔc bäk kek aa engage, bïk aa cä la ye mashkul. Raan de nɔm stresses, ku bɛn lu relax, ku jɔl a kɔc cï tɔ̈. So, lëu bɛn looi Lake State cultural competition or Bahr el Ghazal cultural competition. Yïn organize, yïn ku cultures bɛn wɛ̈t ke ku bïk dier. Alɔŋ kɔŋ Lakes bɛn, ku alɔŋ kɔŋ Junub Sudan bɛn, ku bïk dier bɛn. Activities cït kä aa kɔc cɔl ye mashkul. Bï raan dɛ̈t media yen lɔ thïn bï la live kɔc lat bï cï muɔl. Bï bɛ̈n avoid ë määt ku bï dum kuɔth. Aa kek aa kë yic ku bä ke lueel ë message yen ë kënë, ɛn bï kɔc tënë, ku shukran, ku ɛn support you alɔŋ tën leadership kën, ɛn aŋiɛc dollar, alɔŋ tën leadership ka kul. Ku jɔl aa nyan yen chair de personally yen rɔt tök, alɔŋ ŋiɛc dollar. Leaders kɔc käŋ bɛ̈ɛ̈i, käŋ baai cït kä, bï raan rɔt juaar kë wël wël dɔŋ yen. Ku wïc bï raan aa yen shaja also. Can at least bï na cak kën baai den yom nhial, ke ben looi. Cause käŋ communities ka cïn ke kuany thïn. So yïn nyankäi, yïn bä kony ŋiɛc dollar, bä ya wïc ku ba kony bën bën, wek baai, cɔl yïn, ba kek aa yen shaja wek kɔc cït kä, ɛn bï kɔc tënë, ku shukran. Ayen, shukran, my brother, Akuma Bol Bol, wël puɔth cä ke lueel, ku jɔl a Tuan Dor cä ke finish kaman, Ku 500 atɔ̈ ciëën bɛ̈n. SPLM de muk dollar, acï raan de muk dollar, yen shukran. Leec ku my brother, Kuma Bol Bol. Thank you. Ee yen, wok cï döŋ ke kɔc kerou, raan bï cɔl mɛn ë wun thɔn, Makur James Acuɔl. Ku wël kerou, ku ka bɛ̈n ë lueel, Tɛ̈n Nhialic pïïr, në bɛ̈ny thööc, rin bɛ̈nyda, kën bɛ̈ny ë köölë, ë bï nhiaar, man ka cɔl abï röt bɛ̈n. Kɔc akuma, kaman cï ke tuɔc, nɔŋ Doctor Sunday, ku wɛ̈t mɛ̈thkua, ka cï guëër wakɔ̈ɔ̈r, ku nɔŋ, ku nhïïm waac ë Lake State, tɔ̈ në yïn kën yic, kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n cï bɛ̈n, Mɛ̈rcä, Nyarkacä, ku cä bɛ̈n, kɔc acä ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït, ku bä we muɔ̈ɔ̈th, rin ke Lake State, ku rin ke Ciëc Manyiɛɛr. Ɣɛn acï jam arëët ë cam, ee thoŋ dït lueel an, raan cï bɛ̈n ciëën ë yom kuany. Acïn cam, acïn jɔt ë ku yɔm, aa kɔc tueŋ, raan miɛt, ee ke nyaai, jɔt raan ciëën, aa kuany yom. Ɣɛn acï jam arëët ë cam wël cä, an abï jam kënë cam. Kën kan cï lueel ë rin cï Doctor Sunday cï wä, acï general cï bɛ jam kënë rin, dhaman kën cï thök. Ke kë ba, kë thïn aba mat thïn. Acï wän maath, jël kueer Marek acï lueel tɛ̈n. Acï lueel ku lueel an, acï jï jam ni, ɣɔn nyic tɔ̈ Nairobi, an, nyic tɔ̈ mɛn, jɔl an, cï jam ni ya, an, mony bɛ̈ny. Ke kë jɔl mat thïn. Ayo. Kë cï wek aye yïn, yïn, an, kɔc ku kuc ɛn, tɛ̈k da cï ke jam ya, ka de. Kënë rou, alɛɛc, aputh nɔm Ciëc Manyiɛɛr, cï kën organize, en tɔ̈ të kuc de thïn ke yen aputh nɔm de. Acï wek tɔ̈ tɛ̈n wën, riëc bɛ̈n anɔm acie ka rin ke, nɔŋ ka jɔ̈ɔ̈r thïn ajuëc rëët. Kënë acï en kɔc thïn, acï aka kuɔl, an, ka juëc ye ke looi, ai lɔ mɔŋ rɔɔr aba ka ke pandu, ba ka do woi. Ku thïnë, ku bane leec, lɔ cï looi, ku ka yuëc cï tɛ̈n, në yaköl. Nɔm cäŋ, acï bï ya bɛ jam rëët, cäŋ anɔŋ ke bï rëët. Cäŋ, na ke bï, ke cäŋ yen nyic, yen nyic ke ye looi, ke ye looi lɔɔr, ke ye looi ke cak, ke ye jam, tïŋ kaman ku gäm thïn, cï ke bɛ̈n, të ye wek thïn, të ye wek luɔi thïn, të ye wek bänyduɔn, të ye wek ke tɛk thïn. Käkkä aa ke tɔ̈ cï ke bɛ̈n. Ku jɔl a thoŋduɔn, can muk thoŋ Muɔnyjäŋ, töŋ ke tueŋ, riɛl, wïc, na ku dhïm ke ke tɔ̈, ke bï pïïr tɛ̈ɛ̈u barnamij. Bï mïth bï ke ya pɔ̈ɔ̈c kɔ̈k. Mïth bï ke ya pɔ̈ɔ̈c ciɛɛŋ ë kɔc cï. Kekë, ke tɔ̈ cï. Cïn ee yïn jam thïn, ë Muɔnyjäŋ wääc, ŋɛk anɔŋ tëde ne ke ciɛɛŋ thïn. Anɔŋ tëde ne ke wek kënë ke ke luɛɛl thïn. Le yïn ŋɔɔk, ke yï ke lueel ŋɔɔk, acï piny Muɔnyjäŋ dɔ̈ɔ̈r. Le yïn Bor, ke yï ke lueel Bor, acï piny Muɔnyjäŋ dɔ̈ɔ̈r. Le yïn Malual, ku jɔl a yen lek cï tɛ̈n. Ku nɔŋ ku wen ke Muɔnyjäŋ jam anï wën piŋ raan ëbɛ̈n, ë cïn nɔm ë thiaan, ë kɔc thiaan thïn. Ku wok acï bun kɔc cieŋ, bun kɔc puɔth, cï bun kɔc looi, ku bï cieŋ, ku cök mɛ̈r, ku mïth, bï cök mɛ̈r, kë wiëc, ba ja bɛ mat thïn. Kënë, ba jal bɛ mat thïn, ë thök, kë cï, wën cï wän math acaal, ku kan wën cï jɛn wën cï, cï daai. Kënë rɔt looi, ka cï pïïr, ka kɔc mɔ̈k roor. Ka pïïr aa kɔc mɔ̈k roor, ku ɣɛn ë kɔc këda yök thïn aa ye bïk arëët. Ku yök ë kɔc yök, ënë ya naŋ amat. Yök ë wën aa yök, ku aa naŋ amat, ku nɔŋ kɔc kɔ̈k yak ke mɔ̈n, bäk ke röt ke duɔ̈k. Ke kë cï rɔt looi, aa ɣɛn ë kɔc këda yök thïn, acï yic piɛth. Nɔŋ, can looi luɔi cï kɔc mɔ̈k ɣɛn waai, ka cï lɔn adɛk, kɔc acï luk kɔc aa wët. Ŋuan ka piny, ku ca bɛ̈n Nairobi tɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r ya raan tɔ̈ thukul yic, a related to that yök, but ke ŋän shabab, cï ɣa kuny de looi, ku ca bɛ̈n ke tiɛɛk wën kɔc. Kɔc wën kɔc cï be tɔ̈ ke siasi, cï de Victor Sunday, kɔc kɔ̈k ke tɔ̈. Yök arëët yen. Ca, na ka juëc ke wën ke kɔc mɔ̈l kɔc. Ke yen ke na bï, abï tïŋ acï lɔn, ba ya yök, ke wën ke ba nɔŋ yom, cï ba jam. Ke yen, ɛn acï wël jɛ, ee ke ca ke guiir ë thoŋ Muɔnyjäŋ. Lakin acï bä ke be kuany cï bɛ̈n. Acï bä ke be kuany cï bɛ̈n. Bä ke jam yɔ̈ɔ̈k. Në wël, wël ë bä wël, ë ja cieŋ, ë ya nhiëër, cieŋ, ë ya thɛɛr, cieŋ, ë ya riëëu, cieŋ, ë ya nhiaar, Muɔnyjäŋ anhiam puɔ̈u, Muɔnyjäŋ acuai puɔ̈u, Muɔnyjäŋ apuɔ̈u abuɔny, Muɔnyjäŋ ë puɔ̈u thɔn. Muɔnyjäŋ, ka cït ka loi röt ëmɛn käkë, ee kë cɔl cïn acï liu, cɔl cïn acï liu, ku riëëu acï liu, ku thɛɛk acï liu. Them kɔ̈u, duɔ̈n kɔ̈u tëdɛn cï yök ke bä luɔi, ku ke dhuɔ̈k yiic. Ku bï kɔc dït, bï ke dhil bï ke cuɔt piɔ̈u kɔc dït cïn aric, nɔŋ raan dït cï apäl wei, tɔ wei yic, ya ke cuɔt, yen wën nyuc käke, bï waar kɔ̈u. Kënë, man nɔm dït ya piɔ̈u, kënë dït bä bɛ lueel, wek aa cä ke leec, MC, dhaman lɔ piny aya. Yen shukran. Wën puɔth cä ke lueel, my senior brother, wun James Acuɔt, wël acä ke piŋ wek baai. Yen, raan bä cɔl mɛn, nyan kaida Maulana Akuɔt Maŋök, bä cïc, bä ke bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈tdu. In her absentia, patron of the day, chief guest, special guest, the protocol is in place. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, rin Nhialic Madhɔl, ku rin Ciëc Manyiëër, ku rin Ruɔ̈n Yam 2025. Ciëc Manyiëër oyee! Ciëc Manyiëër oyee! Wek acï a tabanin, I can see. Lakin, imagine kɔc cï la bɛ̈n wun ɣɛt bïk bɛ̈n can bïk ya lööm bɛ̈n can bɛ̈n wek. I hope buk thaap nɔm käpuɛth, cɔk amën cï zaman cï la apɛi. Rin kë acä ke piŋ, ɛn ë cɔl Akon Maŋök Kuɔt, ɛn nyan Tuic Mayardit, ku ɛn tiŋ Tuic Mayardit. Ɛn amääth kekë Ciëc Manyiëër, ɛn amääth kekë special guest, raan ë cɔl Honorable Rebecca Ŋai Dhiëu. Ku ënë bï cɔl ɛn ë baba kɔc ëtɛ̈n, so yïn bä gök alɛɛc. Na cie mother, ka tɛk bï raan bï yök fursa cït kën, ku ba kɔc wën yiic, because it's my first time. Ku from inception, ɛn ë piɔ̈u, the rich culture, yïn ca tïŋ. I thought lɔn ë cï je tök këdan de ku lai looi on YouTube, ku jɔl a Google. But ka juëc aca ke tïŋ ke looi, ku sub clans bita Ciëc kaman acï ke kueer, ee kë path apɛi dït, knowledge ë cuk bɛ̈n nyaai today, ku alɛɛc tïŋ organizers, especially my sister, Luel, the chair lady of CYU, kekë team de ëbën, ayuc bï dhuɔ̈k alɛɛc kaman, because lon ca looi, it is a proof that what men can do, a woman can do better. So, community Ciëc Manyiëër aca leec because ë ba yen ë bäny kuany. Kekë bäny aake cï la thööc nɔm rötken, but you decided ba gam tïc. Ku aca yïn research a little bit. Committee, almost half, Aa diäär, aa dït nyin töŋ kekë riny thii, and that is a good thing. Because of Junubin ë töŋ cï ku deet. Ayeku lueel ke 25% or 35%, and then you only put a lady or two. Ku cï kë kek kën bën 100 arou, ku lueel ka cï represented. No. It has to balance in everything. Cïmën ka community käkä. That's how it should be. Le bɛ̈n association kënë röör, kën community, kën youth like this, even in churches, to the leadership, we also have to see women. That is what is meant by the constitution to be 35%. Acie tik bï tɔ̈ tueŋ, ku kënë wën ke ye moc. So kënë ya, yen wɔ yiëk credit because wek aa cï loi ke wek pan cɔl Ciëc, ku alɛɛc acï gam apɛi kɔc juëc wën. Le bɛ̈n topic of the day, kënë cɔl culture. Acï lueel ka mat apɛi. Këdït ka mat thïn ke koor. Culture taban, ë kɔc mat yiic. This is one of the functions. Ë kɔc dɔ̈ɔ̈r. Kɔc bɛ̈n together, ë kɔc dɔ̈ɔ̈r. Ku cɔl socialization ë promote. Information ya ë yök. Cïmën wën in bï ɣok tɛ̈n, I have never seen in Nairobi here, community dan ë cɔl Mundari. I have never met one, but today an cï rɔm buk ke, which is something very nice. Ku culture cɔl, it was Shilluk, no, Shilluk is a little bit common in Shilluk. Fangak, is it? Kuja, Bala. So you see, wok arëët Nairobi, but because acïn ɣön ë kɔc rɔm thïn, we are good. So, acan bï occasion cï kën bï rɔt looi, bï kɔc bɛ̈n together, is something very beautiful. It is promoting peace and harmony among ourselves. So, kë tuŋ ë wïc acan ku buk jal looi, we want to put practical culture. For example, this is challenge I had in my community, and yet between Mayardit and Niara culture. We are one of the communities in Nairobi or Kenya, because we have people in Nakuru. In 2013, I was the chairperson, I was the chairlady of the community Twic. That time we held one of the biggest culture in KICC. Some people maybe HRP, but they will tell us. That thing, I think, will continue up to date. Culture, I think now, acï la pɛ̈i. Somebody challenged us. Ku lueel nyïïr Twic, the only thing I see is very beautiful girls dancing and even showing food. Ku jɔl a tënë kɔc röt muɔ̈ɔ̈th thïn, bä raan muɔ̈ɔ̈th fi culture. Yïn nhial tuk piny këdɛ. But lɔɔr paan ë Twic, you will not see something like that. Cäm raan zatu, amïth modern. Ku jɔl a madhi muɔ̈ɔ̈th doesn't reflect. And I felt it was right. So, duku culture, duku nyiɛɛi is something for entertainment or for show. Actually, the leadership is tasked to bring the culture like this or forum cït kën to remind us, ka wo youth, ku jɔl a diäär ku röör, to remind us ëŋö ë culture da. Na cuk jal tïŋ zede, it is now upon the women, especially women, because aa diäär kek aa masul tën pan in East Africa, especially because wär kuan dït aa tɔ̈ Junub. Aa diäär kek aa masulin mïth. Kënë looi tën ë wïc bï aa yen cɔl ë looi baai. Make it be practiced at home. Ade complaint cï bɛ̈n wën wën nyïïr, ku jɔl a thuɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a riääk yen nyïïr kua. Wok diäär wok acï cin thïn. Why? Because të bï ric thïn, të bï ke baai, sometimes yïn ë nyin geer, yïn tik baai. Ric thïn ka they have interest in the lady, ku acï bɛ̈n baai, that is respect. Nyan raan ë nyan kaŋ nɔm on the road, yen arac, lakin acï bɛ̈n baai, ke jɔl rɔt bɛ̈n liɔɔk ë mäth nyaai rɔt city. Cɔl nyan kënë luk mɔ̈k kekë nyan ë wut wala nyan cï rɛ̈ɛ̈r wala mäthde, kekë ric thii käkë. And I believe if we do that, we will encourage. We will control these ladies. Our girls ka yï kɔc control. They won't have the need bïk la rɔ̈m kekë boyfriends ken ayer, because it's something natural. Të cï nya dït, ke wïc bï mɔ̈ɔ̈m kekë ric thii. Wën tëde ya ric thii wïc nya. So I believe të thïn kën, we want to do something about it. Culture, ade kë cï kɔc tɛ̈ɛ̈k ye yïk affect, ee kë cɔl cultural shock, and we have seen it. Mïth juäi, mïth ke cï la yen, for example, Australia and America, acuk ke tïŋ wën. Mïth aa nïn thaar, na lɛ̈k ke la gäm, they fight among themselves. Ku kënë ke kɛ̈k acie ŋic, they are just angry. Bï röt aa nɔ̈k röt ke. And I heard one of the ladies there, one of activists there, South Sudanese, mention about cultural shock. Ku kënë, aye encourage when a child doesn't know who they are. If our youth, for example, even some of them are born, because they are not aware kënë culture, and that is what identifies them. Lakin na tɛ̈ɛ̈u ku kënë buk aa nyuɔɔth këde, ku yïku practice at home, bï a practical, then if we make it practical, they will know and they will identify themselves. Na loi lɔɔr cït kën, they'll feel proud of it. So that somebody, if somebody asks you, even just a South Sudanese, even when I came in and they are good friends, a good host, but they talk. I mean, you discourage about your skin, about your height. So, if right now, ku cït kënë atïŋ cï jäl, because they are proud of what South Sudanese are doing. So let's make our culture to have value, ku de ke beliefs, ku jɔl a norms, norms, what we believe in, ku kaŋ luɔi këdï, ku aya yök. Another man for this chance, aba yiëk Maulana Ajak Jok Ajak, yen ë mɛ̈ɛ̈th ë cï, ku man baai tënë. Ɣɛn ë cɔl Ajak Jok Ajak. Ɣɛn mɛnh Pambor, të cɔl Aŋakuei, tɔ̈ Baidït Payam. Yen, acï piɔ̈u miɛt, cän cï chairlady, Reverend Mabor, cän invited, bä bɛ̈n mat, bä bɛ̈n wëët, nɔŋ cït, të yen kek cieŋ, ku të wɛ̈ɛ̈t yen, kenë kɔc ke cɔl Bor, të wɛ̈ɛ̈t yen kenë Jiɛɛŋ baŋde, të wɛ̈ɛ̈t yen kenë jur kɔ̈k cï man jur cïn wɔ ke bɛ̈n ë ke yiic, ë ke cɔl Kenyan. Të ban en gɔl, ë bä rɔt ŋiɛc lɛ wek cän bä nyic. Në köölë, ɣɛn Maulana pan Kenya tën, ku alui Kenya tën, alui wään law firm George Oraro, cɔl Oraro and Company Advocates. But before kɛn ɛn bɛ̈n Kenya tën, aba jal a raan cït kënë, ke të rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn, ë pan cït, ë të cɔl Thiaŋ jɔl a bï thöŋ. Kakë tääŋ ë thïn kɛn koor kɛn run ruɔ̈ɔ̈n ku nuth, agut cï ban ɛn naŋ run ke dhorou. An kën kɔn rɛ̈ɛ̈r Bor, I think an ë rɛ̈ɛ̈r kë cït pɛ̈i. So na jam kɔc në käk Bor, ka ke ke bä bï yök nhial. Ɛn ka diɛt ke wän tïc. Baba diɛt cɔl Jɔŋ Awën, or Jɔŋ Ajak. Yen mama de ë cɔl wun ë Thöc Dut. Wun ë Thöc Dut ë nyan Athɛɛr. Panade, të yen. Ku keek ake tök ë nyan kun wutic, jɔl a nyakɔr Thöc Dut. Nyakɔr ka dït, wutic ka koor. Ɣɔn le wutic le thiaak Bor, cï kuar kuar, man ë Ajak tök röt cïn acä, ɣɔn cïn bɛ̈n liu. Go wutic, go mɛnhde, go dhuɔ̈k pan nyankiɛ̈n. Nyakɔr Thöc Dut acï thiaak pan tïc, të jɔl Thiaŋ. Kɔc ke cï thiaak aya döör, na ben adöör rɔt tëkic, baden ka gäk ɣɔn gɔ̈k. Ke ya kɔc ke cï thiaak. Yen ke cï diɛɛr ɛn thïn. So kɔc ke cɔl Atuɔr Abambaar ke diɛɛr ɛn ke, ke ye ku cï bän ɛn aa run ke dhorou. Ku ke yen baba ɛn duɔ̈ɔ̈t tëthiin, ɣɔn cïn bä ya diɛɛr mama de jiël dhuɔ̈k, Aliap, ku bï lɔ ciëën, ë cï cäk piɛth ë cï lɔ tïŋ nɔŋ kɔckë. Awa, because kɔc kɔ̈k ke cï pïïr, dhaman cïn Nuɛɛr bɛ̈n, kɛn ë koor ɛn ë dhil naŋ ruɔ̈ɔ̈n, cïn Nuɛɛr, cïn Bor, cïn Riɔ̈ɔ̈k, cï kɔc kaar cï kɔc lɔ Mangala, go kɔc kɔ̈k go wɔ jɔt, le wɔ laar pan nyan kën pan nyakɔ̈l. Ɛn cï lɔ rëër diäk koor tɛ̈n, ɛn ë ruɔ̈ɔ̈n, ku cï bän aa run ke dhorou, jal bɛ̈n pan Bor, të cɔl Aŋakuei 1998. Can mama diɛ̈n ë dhil ɛn ë cï bɛ̈i. Baba cï guɔ bï lɔ jäl ë cɔɔl cïn alɛɛr Aliap, cïn alɛɛr ciëc, acï guɔ lɔ liu. Akek kuɔc go, cän mɛnh thiin kɔn nɔm ruɔ̈ɔ̈n, cï lëu wun cï lëu ë nyic. So, cï lɔ̈k liu, a ɣɔn cɛɛn jakal bɛ̈ɛ̈i, 1998. Kë ba yï ku cï riääk wën thɛɛr, kɔc acï kök. Go ya paan awä, acï kök aka ke cɔl Kakuma. Ëka can ɛn bï jäl ë run töŋ yic, ya nɔm bɛ̈n ë cɔl Kakuma. So, ayï jiɛn lueel lɛ, kë cï man ŋic ë koor, yen ka yen pïïr, ku cï bɛ̈n yen dhiɔp. Ë tëthiin koor aye geer. Lon can ɛn puɔ̈c ë köölë, ka tak ë nyic, aya ye, ë lon can ɛn dhil pan ë cït, yen ka cï ɛn wɛ̈ɛ̈r. Because Kakuma, man yen paan cïn kɔc kɛ̈ɛ̈k thïn, cïn wëi dït cï tɔ̈ thïn. Wëi de koor nyin, raan ëbɛ̈n anyɔl, ŋɛk ɣɔɔde, koor kurɔ, jɔl a koor, jɔl ku thii kɔ̈k ka ke looi, wëi de koor nyin arëët. So yen kënë, pan cï, aa kɔc nhiaar kë. Ku ka nɔŋ yïn Nhialic looi, ku jɔl rɔt thïn, ee yï määt wën ë kɔc ke, bï duëër. Tɛ̈n ba bɛ dhiëc, kë ba bɛ tak yic lon cïn yï pïïr wën kë. Awël ba bɛ̈n pan Nairobi, an, yï scholarship, Kakuma, ba la Moi University. Raan tueŋ yen cï bɛ̈n mäth kënë ɛn, bian nyuc thukul Junub Sudan ëbɛ̈n, ë Doctor Sunday de John. Doctor Sunday de John ka ne kɔɔr bäny në thukul. Go jal ë të cɔl Eldoret Moi University. Aler ku yök ɛn, cän yɔn jam rem thii, bian thukul, go lɔk le ɛn cal thïn. So an cï kɔc dït acä ke bɛ̈n nyic thïn. So Nhialic ke yï kuany cök. Cän ba tïc jɔl ë ba tïc ben nyin ke dhil nyic. En ke ya yök loi rɔt nyin ëkööl. Dɛ̈t yen ba Maria, baba diɛ̈ ɣɔn le en jäl Aliap. Ë lɔ jäl ke raan cï rääk Aliap, cï lɔ acï gut Aliap. Ku ye acï cak dït, dït gäk arëët. Tɛ̈n ye kuaar arëët. Të le jɔt ke cï rääk ëtɛ̈ɛ̈n, ë raan dït, ku amɛ̈i dït. Kë le jɔt ke cam ë paanda bɛ̈n cök. Ana ye bɛ̈n, but ë run diäär ëbɛ̈n, go tääu ke në Sultan pan aŋäth. Nyinden aya yök ë gɔl nɔm week, tɛ̈n ë rɛ̈ɛ̈r, kam ya thɛɛr, jël ya, ku jël a kɔɔr pan cït. Ke ɣɔn ke yen ke mac thïn. So kënë aya në yök, cieŋ duɔ̈n, ku jël aya, ë cieŋ kë. Because cök ë baba, ku jël a cök ciëën tak ɛn thïn ëmën, na tak kënë, ka lueel, ke të yen wɔ rɔt dït thïn, yen ka dhil naŋ kë yuk looi ye kööl cït tɛ̈n. So ɛn piɔ̈u miɛt arëët. Yen ale bɛ̈n, ë kööl jiɛɛm wɔk thïn kënë, kë ka ke cɔl cieŋda, yen adït arëët. Ca nyuc piny cï këde cï Jacqueline cï lueel. Aca jäl deet ëbɛ̈n, ka ɣɔn jäl yïn, yïn mathiin nɔm maar ka juëc. Ku cïn Doctor Sunday, cïn cïri, guɔ ke jäl a lɔ ke tak keek, ɣɔn ke rɛ̈n ɛn tït. Aca ke jäl a lɔ ke tak keek. So yen, ka gɛ̈r wok aban ke jam thïn yïn kiɛn ku duɔk gurö. Wën bï kuɔɔc, wën cï wël cï ke lueel acak ke bï beri. Because kë bï wɔ ke buk wël. Kë tueŋ, kë cɔl cieŋ Jiëŋ awääc, ku cieŋ Jiëŋ ë rɔt ɣer baad zaman. Ku atɔ̈ rial pinynɔm bɛ̈n, kë cɔl culture ë rɔt ɣer baad zaman. Kë kɔɔr ku nyic, cieŋda abï rɔt ɣer baad zaman. Acï bï tɔ̈ rëtë. Because ë piööc yen wɔ nyuc piny ë liu wäär thɛɛr, cï min duɔ̈ɔ̈në, wek yen cɔl Jiëŋ. Anɔŋ raan ë kën lueel nya bä yen abɔ̈ bï diktor bï lueel. Ciëc buɔ̈ɔ̈dë, alɔ wek aa cɔl cic, ë thabot bï lueel, cä bï nyic. Because ë kë cï rɔt waar, wek ë cɔl Jiëŋ wäär thɛɛr, yen ke tï nyic wek piny. Bï piɔ̈ɔ̈th mɛn thiin koor, cän bï cïn ariɛɛr nɔm rɔt bɛ̈n looi miäk, të le bï bɛ̈n miäk, ë thabot bï lueel kën, ku aya yök bï raan dït töŋ cï döŋ wei, alëu bï dhiɛl, diktor tëde bɛ̈n naŋ dhaman, bɛ̈n ë lueel, alëu bï dhiɛl. Ku kë rɔt looi kën yï Jiëŋ lueel, na yï cam adöŋ yï ma ɣɔn ëbɛ̈n, ka yï wuɔ̈c na de nɔŋ cïn bï dɛ̈ŋ wär bï yï moor thaal. Ë rɔt looi kënë ënɔŋ kɔc. Wɔ bï wɔ Jiëŋ wäär thɛɛr, pïïr wɔ, ayuku nyic cïn cieŋda, wär cieŋda. Acuku kuan bɛ̈i ɣɔn yen cï na de anɔŋ cieŋ bï adhɛŋ de bï tɔ̈ wär cieŋda. But në ye köölë, cïn wɔ nyuc thïn, aya yöök në wɔ piɔ̈ɔ̈th anɔŋ cieŋ kɔ̈k yök kek dhil yöök në wɔ piɔ̈ɔ̈th cï na de cieŋ ka apiɛth. Ku anɔŋ cieŋ kuɔn kɔ̈k yök kek yöök cï na de keek alëu ku kek yiic. Kë ban jam thïn, ee buk wɔ nïïm ya cieŋ, cieŋ tök kën wɔ lëu ku kek në gɛ̈ɛ̈r. Ku buk looi ke ye wɛ̈ɛ̈r ke ye looi, cän buk kek yen ke cieŋ kuɔn cie kɔc cɔl atueŋ kën cieŋ de Madina. Cän yen Madina tɔ̈ wɔ thïn kënë, abï kɔc diëër baai tëtï. Ee lueel kek ke dɛ̈k rɔt looi mäth, ke kɔc diëër mäth. Man yen en ke kɔc diëër mäth kënë, akɔɔr buk ya dɔc gɔl. Cän ago pïïr rɔt dɔc wel, yen ke ke lëu dhiëc ke thɔ̈n wɔɔk. Among them, ke wɔ dhuɔ̈k ciɛɛn arëët, ciɛɛn lɛc, wɔ ye nyɛn. Ee ku yuk yök wɔ piɔ̈ɔ̈th thïn na de yen, thukul, ku ke cɔl gam or religion. Ɣɔn thɛɛr, ake aba biäk de cieŋ ë Jiëŋ. Ake tɔ̈ ke culture da. Ake tɔ̈, ake cïn prak. Acïn thukul yen wɔ lɔ thïn, bï meth ya lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ku acïn kanitha yen meth lɔ thïn, bï ya col lɔ lɔ̈ŋ. Ake liu, ke kakë. Ke kakë acï bɛ̈n man ke ɣɔn wëët, ku ka tɛ̈ɛ̈r cieŋda. Yöŋ buk looi ë keek. Wek ke ŋɛɛr luɛlɛ, a culture shock ë bɛ̈n, because kë loi rɔt baai, kë loi rɔt ë kanitha, kë loi rɔt ë thukul, awäc. Yöŋ buk jal a piɔ̈ɔ̈th meth, bï meth kuany. Kakë, ke ɣa kɔɔr wɔ kɔc tɔ̈ Madina, buk kek tïŋ, ku buk kek kuany yic apiɛth. Because na yuk wïc kɔc yuk ke dhuɔ̈k wut, cï man yan ayök. Anɔŋ kɔc kɔ̈k meth aye, anɔŋ raan dɛ̈ meth aye bï jɔt tënë thukul yic. Ku luel yen aba kɔn laat, ku lɔ rëër yï run ke dhïc ku tic, cän ago nyin lɔ pɛ̈k. Ku ba jal bɛ lɔ dhuɔ̈k ë thukul yic nhial, mɛnh kënë aca luɔi dhil wut. Ë cieŋ paan Madina yen cieŋ tɔ̈ wɔ thïn ye köölë. Na yï raan yen ë tak cï man ë kɔc ya ke lueel kakë. Agut cï kɔc bɔ̈ ë raan ë lɔ Australia ku America. Dhaman de ŋa lɔ bɛ̈n ku jɔt meth de rɔt laar wutic, ku lɔ rëër run ke dhorou. Ku lueel bï jal gɔl thukul cï man wäär gɔl wɔ kënë. Ka cït ka kɔc dhuɔ̈k ciëën. Cieŋda, alë bä wɛ̈t nɔŋ mɛɛndu, cï wek tɔ̈ wën Madina, ë wën ya Amara. Alë bä dhiɛc wɛ̈t, agut cï bï nyic, yöŋ piɛth ë cieŋ Jiëëŋ, yöŋ cï ben lɔ kën cieŋ tɔ̈ wɔ thïn man cieŋ Madina. Ee kënë, ee kënë ku buk looi. Then yen ba lim. Ke cɔl cieŋ. Töŋ nyiɛɛi arëët, cän bï kɔc ya tak yic. Na la ba la rëër paan nyan kënë kɔ̈k wedhie. Agut cï ban ɛn lɔ dït thïn. Kë cɔk kënë loi rɔt, ee ke cɔl cieŋ piɛth. Ba cieŋ wën raan bï yï raan bï kën yïn. Raan ruääi kën yïn, ba rɔt ca gam bï rëër kën yïn, ba muɔ̈c cï man mɛnhdu kënë. Na tɔ̈ ya, kë cieŋ ë cï akuɔɔr ë cï lueel nhïïm. Ye lueel cieŋ acie thapok bï kɔc aa päär, thapok bï kɔc aa määr. Ba në kööl akaar, nɔŋ kaar buk thiëëc röt. Ka loi rɔt thii wäär yic kuɔn cït kakë loi ke keek ë man köölë. Yïk ka lëu bï cieŋ acie, ku Bor, ku jɔl aa Gaar. Yïk ka lëu bï keek määr, yïk ka lëu bï keek waac. Cän ye wɔ cï bɛ̈n piööc, ku kë yï piööc lueel kï, lueel ayïn, kë nyic, cï man oral tradition, cï man käŋ ë lueel wulën ye keek. Käŋ ë lueel keek, ka ke thapok bï keek ya gät piny. Ku bï raan dɛ̈ cï döŋ ciëën, bï ke bɛ lɔ yök ke cï ke gɔt. But wɔ cie käŋ gɔt. Man cïn wɔ ya kɔc piööc ya, ya yɔn nɔm kɔ̈k bï ke gɔt. Na lek ke gɔt alë ba den, kë rem thii bɛ̈n bï liep kɔc nïïm. One of the example, ë Bor, të rɔt bɛ̈n. Right now, because acïn kë cï gɔ̈ɔ̈r, ku acïn kë cɔl Bor acï kɔc kɛ̈ɛ̈r. Acï bɛ̈n kë cï ŋɛk ë man acï ke kɛ̈ɛ̈r. Ku ke wɛ̈t ë kën ë gär piny. Ku kën akɔɔr buk tïŋ cï man tɔ̈ ɣok ye köölë. Culture anɔŋ yic thok, ku anɔŋ yic cek, ku anɔŋ yic dhïc, ku anɔŋ yic gak, ku anɔŋ yic kok, agäk thïn arëtic. Na lok bɛ̈n ye köölë, cï lɔ nyiɛɛi yen, aluel akaman ku cï bɛ̈n wët ë ku cïn nöör liu thïn alë baden. Ke ɣɔn tɔ̈ yï koor aa yï gäkde, alë ke ya wec cï. Wɛ̈tdiɛn alë ba lueel, ku alë kɔc kɔn lɔ riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th piny ëtɛ̈ɛ̈n. So, ë kan kënë kɔn lueel. Lon can en ë yöl, thoŋ Jiëŋ ë ke ŋuan. Lon can en ë yöl, në nyin ca bɛ̈n yöl, juëc, ë ke ŋuan. Anɔŋ rik, ku anɔŋ Apadaŋ or Padaŋ, ku anɔŋ Bor, ku anɔŋ ye cɔl Agaar. Thok ke ŋuan acak yɔ̈ɔ̈c clear. Missionaries ke cï bɛ̈n ɣɔn thɛɛr, acï gɛ̈t në thok kakë, ku acï lueel thok Jiëŋ acï ke tek dede. Ee research den cï looi. Në ye köölë, kënë acï bɛ̈n man ë tëëk kɔc, acï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈c kɔc. Because na luɛl en, cie man yiëër anyï ke thɛɛr ke jiël. Thoŋden yɔŋ aye liu ë thok yiic ke ŋuan, wël cï wan wei, wël ŋiɛc cï lɔ̈k ba lueel thoŋda tɔ̈ piny, ŋuan ke thok ke ŋuan. Ë question lë ba thiëëc wɔ dït, go wɔ kɔɔr buk piööc, buk nyic thoŋ Jiëŋ cï tek ya dek. Cï man ŋiɛc cï däpë ke cï lueel, Bor, ku jiël aa cuëc. Na rëër ku anɔŋ ɣɔn tɔ̈ wɔ cï man nɔɔn, jiël aa tök. Ke kën ka kɔ̈k bï kɔn dït lëu wɔ, man yen thok yen ee tɛ̈këc. Man yen thok yen ee tɛ̈këc kënë. Yöŋ thok ë cɔl wek abï a cɔl cï man yen rik, yen ee cɔl pei, wek ke rik. Ku cɔl Agaar, cɔl pei ke thoŋ Agaar. Ku cɔl Padaŋ, cɔl pei ke ya Padaŋ. Ku cɔl Bor, cɔl pei, because Bor anyiɛɛi cï Bor atɔ̈ Bible yic. En ke reason yani nyin, ku anɔŋ Bor cak kuec, Bor cï mak ni ke le ke gɔ̈r. Ku jël ya ya equal show, acak tïŋ thïn ke cï ke specify. Ke thok kakë. Wek kɔc dït wɔ de cak bɛ̈n. Jak wɔ bɛ kuɔny man, të cïn wɔ ye thïn. Jak lueel lɛ. So, thoŋ Jiëŋ kɔɔr bï cɔk piny can bï lɔ̈k bɛ̈n cïn bï lɔ̈k looi mɛn. Ku history rɔt geer base të cïn këde rɔt gɔl thïn. So, can bï thoŋ Jiëŋ lɔ rɔt piny, ka nɔŋ thoŋ cïc, acï wäc arëët kën thoŋ Bor. Ca tïŋ? Ai raan diäär, ba na lɔ yök, thoŋ Agaar kën thoŋ cïc, or thoŋ yen ye cɔl thoŋ Agaar kënë, athiɔɔr ënë kën thoŋ cïc. Because anɔŋ ka juëc lɔ thoŋ. Ku na bɛ̈r yen la yök ëdë, ke Padaŋ, anɔŋ wël ken lɔ tɔ̈, wël ku ɣɔrɛc, ku abɛ̈r atɔ̈. So, thok ëbɛ̈n ëlë ku naŋ kë dhil lɔ yök, yï wël ku atɔ̈ tënë, ku atɔ̈ tënë, ku atɔ̈ tënë. Bï ka cït kakë, kek akɔɔr bɛ̈n wɔ ke wɔ nïm tääu piny. Në ruɔ̈ɔ̈n tɔ̈ wɔ ke thïn, because në kööl bï bɛ̈n nhial, kek aa kɔc bï wär, kek acït kakë. So, ë ka kek aa ka kaar ben wɔ kek, kënë kek kaar ba dhiɛl, ka kuɔi ben wɔ kek nyin tik. Na la bɛ̈n ë thok diɛt, malesh. Na la bɛ̈n ë thok, kë bän en bɛ̈n thïn. Ë lon tɔ̈ wɔ Madina, ku jël aa thiëk. Të yen wɔ kï kɔn luɔi thïn. Ɛn wäär ɛn cï jäl ba lɔ bäär, ba lɔ pan Aliap, yen cɔl Alɛl Magaar. Yen kën tɔ̈ wään mäth thïn, amɛi ɣɔ̈k tëtï. But kë cɛn wɔ kony yen ë thiëk nyan Buɔɔr. Buɔɔr, ɣɔ̈k yen ë gam, të cïn kë cït ke wal bï ya thiëk, ku jël aa yï ya jam, kok aa yï. Ku wɔ, wal thɛɛr. Nyïïr kɔ̈k aake ke gam abac, jël ma jël bɛ tɔ̈ kɔɔr alë ba dït. Wek kɔc kuɔ, dhaman dɛ̈ŋ raan cï Makuën Maluk, ë ya raan dït man, na ye nyin wäär baai, ke thapok tök cï thiik. Man ye Mathiok Government School, ke ka cï lëu rɔt kɔ̈ɔ̈c. Cï lëu rɔt kɔ̈ɔ̈c because pani tïc, na luel Makuën abï lɔ thiik, ba den ke bï lɔ cɔl, ɣɔ̈k ke 200. Miɛt ke rou guɔ̈p. Wek kɔc kuɔ, kë cït kënë, ee kɔc discourage. Acïn mïth kɔ̈k cɔl dɔc thiik. Ku dɔc thiik, ënɔŋ Jiëŋ anɔŋ advantage, ku ënɔŋ kawaja cï yök ënɔŋ advantage. Yen ka yï yök, ba dɔc thiik ke piɛth. Na nɔŋ bït paandu ba la muk, kë thiin bït paandu la muk ku tɔ̈, bï dɔc thiik apiɛth. Because yïn cie ben dhiɔp dhaman suppose ben yïn ya siasi. Kë mïth kɔc suppose bï tɔ̈ ke cï thok jam, aka tɔ̈ jam. Wën thɛɛr. Kënë akɔɔr ku tak kë mïth kɔc bɛ̈n thiik, ni ë ruɔn ëbɛ̈n mïth tɔ̈ ruɔr yic tënë. Because of dowry. Dowry ke kɔɔr ku tïŋ ku ë kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Jiëëŋ. Ku tïŋ, ku tääu piny de. En ke dɛn ka ba thɔ̈n wek kënë. Yïn bɛ̈ny maktab, yïn Aluɛɛl, jɔl a committee du, we ca ke lec, can ca cɔɔl. Ɛn ë ruu wën ë jiɛl miɛt abɛ̈ɛ̈r tën, wën miäk, wën ke jäl ɛn tën, can Buɔɔr ake loi fundraising tën, ku ɛn ke MC. Ɛn ë ruu kɔc ë piny röl cï raan tënë. But because Christian ke loi wën, go lɔ ke dek pan Adöl, can a lɔ ë dek ɛn adɔm, ke ɛn bï tɔ ɛn ke guɔ̈p. Ɛn cï bï dek pan Adöl ku jäl loi dhöl. Ca kɔ̈ bɛ̈n yök cï gɔl, kɔ̈ bɛ̈n yök cïn gɔl, ku Nhialic looi ya kɔ̈ bɛ̈n yök cïn gɔl. Maktab duɔ̈n, ca support, $100. Thank you. Ë bɛ̈ny cɔ wok tɔ̈ thïn, ënë cï jal döŋ. Mïth ë ke ciɛŋ awek këda ɛn wek. Bɛ̈nyduɔ̈n ënë yï bï jal jam. Na jɔ jam wo tɔ̈ corridor, ke cï path. Bäk ke ɣöt, bäk bɛ̈nyduɔ̈n, bäk bɛ̈n piŋ. DJ, na nɔŋ dït cï tɔ̈, cï luɔi play, just a minute. Yom thok Junub. Kën aca jam ë guöl. Tuŋ Majuk. Tuŋ Majuk. Col Yol Thok. Mɔr Amuɔr ma. Kɔc ma. Ku gam kɔc jɔl thöŋ ë wuɔ̈ɔ̈tda yic ëbɛ̈n, ke ke dït bïk piath acïn raan bï rɛɛc. Ku ke gäär röt ja wuɔ̈ɔ̈r, lon puɔth wën looi raan. Ku gam kɔc jɔl thöŋ ë wuɔ̈ɔ̈tda yic ëbɛ̈n, ke ke dït bïk piath acïn raan bï rɛɛc. Ku ke gäär röt ja wuɔ̈ɔ̈r, lon puɔth wën looi raan. Aluɛl Mabor cuɔt de lony lon cï baai gam agut ciɛcda. Ku pan cä ba bäny ëbɛ̈n, pan dïït ënɔɔn ë tiöök. Ee yen, thank you. Ba jɔl tueŋ bɛ̈ny. Pïïr, tiɛɛl Nhialic pïïr, yen wo nyiɛc jam kɔt, ɣok acï bɛ̈n ë thök. Brother Landim, cä bɔ̈ ke lɛc ë piny, acï thaŋ kuɔny cï kënë, lakin cä piŋ today. Thank you for that. So, an cï puɔ̈u miɛt, South Sudanese communities ke cï bɛ̈n tɛ̈n, nɔŋ kɔc ke cï kaŋ organize këdiɛ̈, kekë my executives, en a chairperson, ku jɔkï bɛ̈n ya cök, ku jɔkï always support until today function ku looi. So kɔc kë, aba ke cɔɔl, ba ke tïŋ, Deputy Chairperson, cɔl Gur Mamol Bol, absent, tɔ̈ in South Sudan. Secretary General, Tɛn Mabon Majak, tɔ̈ in around back trip. So, ɣok anɔŋ Deputy Secretary, Tito Tuc, cï jäl, tɔ̈, atɔ̈ bei? Kënë në Deputy Secretary General of CYU, ɣok anɔŋ Secretary Finance, yen Abun Madin Malek, raan bï thïn ɣok kaŋ yïn tuŋ gɔl ëbɛ̈n. Cä kuɔc dhäk bï yɔ̈k kɔ̈u ba jɔt rɔt. Ya isaadi lɔ yom ke lazim rɔt jɔt. Yɔ̈k gam ka jiël kaŋ ŋuan, ɣok Thank you so much. Deputy de, wok aa number 2, Alier Makɔl. Kam Athian, yïn ë Secretary General, yïn ë thïn de bɛ̈n. Wok aa nɔŋ Secretary for Finance and Sports, Thɔn Maria Keyɔɔr, Patrick Willis. Wok aa nɔŋ Secretary kënë Thɔn Maria Keyɔɔr, wok aa nɔŋ Deputy, ënë Makuɔr Jiɛth Ayiɛɛi. Wok aa nɔŋ Secretary for Information, ënë Gai Manɔɔk. All this information ë cï lɔ bei tɛ̈n, cän population kan bï bɛ̈n today, ë yen cï bɛ̈n pass out. So please, Gai, na nɔŋ kë cï nyuc thïn, kï bä tueŋ tɛ̈n. Wok aa nɔŋ Deputy Secretary for Information, Thɔk Akuny Acol, atɔ̈ in South Sudan. Wok aa nɔŋ Secretary for Education, Planning and Research, also Organizing Secretary Makur Kuc. Wok aa nɔŋ Deputy de, Ayen Makuany Alit, cï jäl. Wok aa nɔŋ Secretary for Gender Affairs, Nyidiɛl Malual. So, të tɔ̈ yïn around, please, kï bä. Na liu, ka cï jäl weden ë raan nuan. Wok aa nɔŋ Secretary for External Affairs, Thɔn Tila. Wok aa nɔŋ Secretary for Wok aa nɔŋ Deputy Secretary, ënë Yɔm Majöŋ Aliëŋi. So Yɔm, të tɔ̈ yïn around, kï bä. Wok aa nɔŋ Secretary for Peace and Mariam Deng. So she's not around, kek acï naŋ ya kɔtɔn Nakuru, I think Deng Makuak. Wok aa nɔŋ Deputy Secretary for Peace, that aliu. Wok aa nɔŋ Secretary for Constitutional Affairs, Malek Mayan. So, Malek, you are kick around back, please. Wek baai, cän kë buɔɔth la jik cï kan bï rɔt looi today, and we are because of this great team. Wek my team, wek acï bï bɔ̈ lɛc arëët. Because of time, wek abï jal continue, only me, only executive here, and so thank you. Nhialic ë luɔi. Nɔŋ kɔc Lake State, kɔc Bahr el Ghazal, kek cï bɛ̈n ëbɛ̈n, and South Sudanese communities, kek cï bɛ̈n, nɔŋ Fangak, nɔŋ Balang Cultural Group, with nɔŋ Mundari Cultural Group, headed by Miss and the First Lady, my friend. That's why she's here now. After the first cultural group, we are right, watching kɔc ke cï bɛ̈n group yic, ku dɔŋ kɔc yic. Kɔc ke ca juɛɛr aka looi pïu, ke cï dek tɛ̈n, mama Naŋ Abraham, në ruɔ̈n cï ke ku luɔi, ku acï bɔ̈ ke lɛɛc. Kɔc cï ke cï luɔi organize, mïth Makɔi, ku bï ku luɔi tɛ̈n. Wek acï bɔ̈ ke lɛɛc ë röt. Effort wën cak looi, ba kɔc ke ku financially, free even cak them. So, wek acä ke bɔ̈ ke lɛc arëët. Then also, nɔŋ diäär cï ke tɔ̈ Nairobi, and diäär cï ke tɔ̈ Eldoret, diäär cï tɔ̈ Kenya ëbɛ̈n, wek acä ke bɔ̈ ke lɛc, ku cï diäär tɔ̈ Kisumu, wek acï lui arëët. Financially, wek acï wok kony, wek acï luɔi ko, acan bï kan bï rɔt looi today. Honorable Senator Maleng Anai, cï kɔc ko, to the Ambassador Joel, to go lɛc kɔc, kɔc ko, youth, cï ke tɔ̈ bec kɔc tɔ̈ Junub Sudan, support den cï liep wook. Doctor Sunday John, cï bɔ̈ ke lɛc arëët. Today's function, loi rɔt because of your support, yen cï bɔ̈ wook. Yen cï your effort cï ye wook ëbɛ̈n until today, bï Ciëc Youth Union naŋ functioning loi Kenya. Can bɔ̈ ke lɛc arëët. Also, my family, cï bɔ̈ ke lɛc arëët, acïn family bï yɛn bɛ̈ny thïn, but the family cïn ya thiaak thïn. Akɔc cï ke bɔ̈ ke lɛc, acï dït ke cï bɛ ril bɛ̈n ke yiic. Kën a cɔk raan bɛ ya dhuk piny ye nyan today, ku dhuk ke bɛ̈n, ka cï kɔ̈u ke rɛɛc piny nɔm. My brother-in-law tɔ̈ tɛ̈n, Engineer Pajang James, Bä rɔt jal nhial bä baai bä muɔ̈ɔ̈th because of time. But thank you for your support. Ke bɔ̈ ke lɛc ëbɛ̈n. And also my husband, Doctor Python Makur James, kan bï na tɔ̈ tënë. Ke bɔ̈ ke lɛc. Acie support den cï yɛn gam, të duɔi, të yɛn cï du kɔc tɛ̈n, ya lueel ëbɛ̈n. Cïn kɔc ëtɛ̈n, ë wɛ̈tden jɔt ëlë, bä kɔc ë kalo. Ë wɛ̈tden jɔt ëlë, bä kɔc South Sudanese communities, de cï bɛ̈n ëtɛ̈n. Yen, yïn Doctor, ë bɔ̈ ke lɛc mumkin. Most of things kɔc apuɔth dak. Ku ka run wei, cak piŋ ka nyin nɔŋ yen abun. Ca bï lɔ bɛ̈n. Wën kɔ̈k anïn thaarou, na wën ka puɔc dhalic. Mɛn ë lɔ jam jɔ duk baai, maybe at 3. So, acie easy. Home duties acï ke luɔi neglect a bit. So, acan ë duɔ̈k alɛɛc arëët yïn wun thɔn, for your support. Yïn kɔc ke riääk, agut bä today, bä lëu bä nyic kɔc nïïm këlë, wɛ̈tdun nyic ɛn kɔc këlë. Afanan, kuɛɛn ke cï bɛ̈n. Wek abä ke ya lɛ̈k Nhialic, ku we ya thiëëc. MD Ona abɔ̈ tɛ̈n since the 7th of December. Wo function dɛn kan ë duk looi the 21 of December last year. Na ye wɛ̈ɛ̈r, ku nɔŋ riääk, raan dɛn dït wën cï nyin bɛ̈n jäl, Honorable Abraham Elukut, jiël nyin 2 days ku function da buk looi. Goku luɔi postpone. Go kɔc kam, goku yök, go kɔc nɔm puɔ̈th, ku pɛ̈l ku this day. Kɔ̈k acï röt wël looi, të cï thïn kɔc kadhë man cï thou kaam yic tënë. Na ye last week, 5 days to our function again, wok acï bɛ thïn na our community, bï kɔc bï moc, in which five people acï thou. Yesterday, ka yïn na the day after, wok acï bɛ na problem also in the side of Panadol. Panyija, jɔl a Dɔŋ. Wok en ke cï luɔi rɛ̈t, in which also the team one life was claimed. So, whereby kan ë luel Muɔnyjäŋ gal miɛt puɔ̈u, dhiëëu, ku cem acath. Acie miɛt puɔ̈u dït ril cï lɔ wok käŋ akäŋ. But because of the support cï community cä cï Manyɔk cï yiëk wok, ë cök na this strength, ku kɔc, ku cït kan buk looi. Lakin ë cie wa buk can ku cït kan buk looi in this hard time. MC, cï dhɔ̈k alɛɛc rëërdït, në dun puɔth en cï looi, Nhialic bï ya thiëëc tɛ̈n tɛ̈n ka puɔth kɔ̈k. Abï ke be kɔc tɛ̈n, bïk bï la jik ku bï röt be tïŋ ëbɛ̈n. Wek baai, wek abï jal dhuk ciëën, wek kuɔl gup. Cï wën ke cak ke bɛ̈ɛ̈i pan Thiëc Manyiëër, cɔk aa cök bï jal kek aa thiɛɛi, ba ke yɛn bɛ̈ɛ̈i kuɔn yiic, go yï piaŋ athiɛɛi ëbɛ̈n. Na nɔŋ dɔ̈ɔ̈r ë wek cath thïn, ku rabat ë wek cath thïn, ka kuany yen cath bï wek yäth, wën ë wek bɛ̈n piny cuk, fanan. Wek aba yiëk $200. MC of the day, käŋ arɛc. Käŋ arɛc, lakin abï ja tïŋ, abï ye $100. So, an acï puɔ̈u miɛt arëët, raan cï puɔ̈u miɛt, këdït ë lueel acie thiɔ̈k thok wën. Alɛɛc en ye dhuɔ̈k community en cï bɛ̈n. So, Mister the First Lady, thank you for giving me this time. You are supposed to go, but I beg you to remain here. So thank you so much. Your group has already left, and it's you alone who has remained. So, shukran MC, raan ëbɛ̈n wɔ cï ke dhuk alɛɛc, Nhialic ke luɔi. Sorry, raan cï puɔ̈u miɛt arëët, ë nɔm aa, ku kënë bï kɔc tɛ̈n ye lueel cultural event, ku ɛn dat wën cï nɔm dak gam baande. An ë cɔl Aluɛɛl, Luɛɛl Makur Acuɔɔth. Nɔŋ kɔc yen cɔl Jaar. So you people, ë luel tik, cï thiaak. Ë jɔ jäl baai këde mɛr nɔm wënyde. That's why I know that on my social media, and then I call them Makur Acuɔth. Wä dït dhil ɛn, ë cɔl Makur Acuɔth cäk, nɔm dït pan Ayod. Yï release ke kucdït. The same ke kucdït, yen cïn a thiak ke kɔc cï jaar, ke yak cɔl rɛ̈n. Ke kɔc cï jaar, ake ɣɛn ë wek cɔl Akuany Ajiëth, cän bï kuc, nɔm kucdït ku nɔm kuc thii. So akɔc lui great things, kɔc kë gɔl. Yen, shukran, Nhialic ku lueel. Thank you so much, Madam Chair Lady. Wël piɛth yïn kɔc miɛt nhiam ëmën. Kë bï rɔt looi ɣɛn ë cï yiëk, ke ke ba gɔl këdiɛ̈. Ɣɛn ba looi yïn cï maŋ wën, ku kɔc wën cï maŋ. Ɣɛn kïn ɣɛn cï yiëk bï ya, ɣɛn cï yiëk muɔr thok tën. Rɛn cï maŋ ëmën ke, ka nyaŋ ke wali. Wek kɔc tɔ̈ ciëën, mɛnh wok kɔc ciëën. Dum cɛt, wär macäl. Dum cɛt, wär macäl. Dum cɛt, wär macäl. Yeah. Dak, dak, ready. Yeah. Thank you, thank you. So, Mama Nai, yïn ca welcome, ku diɛt Maluɛl kɔ̈k ajuëc. So, anɔŋ diɛt cieŋ ke baai pandan cɔl Maluɛl. Maluɛl panda, wuk aram ke jurë, ka cïr bï rɛk ë tï ye nyak juɔŋ baai. Riëëu ë baai pando, Maluɛl panda. Wën cï aɣeer cök luel baai ye cieŋ nɔm mande. Muk la ŋun wa bï ya pänhëm wuɔt. Jur awän ë jur ye, thɔn nɔm baai kua kua, thɔn nɔm baai. Acieŋ ë baai, acieŋ ë mɔr awän ë bï lëu bï dɔ̈k. Piny adhil yen. Ɛn ë cɔl Nyïk Mabor. Ë Mayan, ɛn ë nyan Apak. Ɛn ë nyan Apak, tɔŋ kɔc cɔl Abɛɛr. Wa ca ke leec. Luɔk pɛth cï rɔt looi. Ee ke cɔl tik nɔm kɔc ke kënë. Ke loor ë luɔr cït kënë. Years to come, it will not be the same. Abï a different. Ku të ben a different thïn, wäthɛɛr, wäthɛɛr ke röör acie lɔ ŋot pakic. Ke yen culture bï develop, can bï kɔ̈k ke bï ke integrated. Ke yen kɔc ëbɛ̈n abï dhiɛl aa rëër kitchen. Also, culture could be developed. En kën ke ye diäär, ee ke luui, can bï bills baai, bï ke dhiɛl aa shared, provided. Na ye wɛ̈t pan Muɔnyjäŋ, ke ŋɛk ee thiaak ku yɔ̈ɔ̈k ke. Thiaak tiŋ dɛ̈t ku yɔ̈ɔ̈k ke, bï ke jal a gup, bï ke jal a tïŋ, bï ke cam ke mïthke. Also, culture dan wäthɛɛr, të cïn dhiëth ë mïth nyïïr, ku mïth dhiëth ë mïth röör, ke nyïïr acie naŋ right le bï naŋ luui ke inherit. So, ku na lueel gal culture, asap të cïn e lueel thïn wën, lueel gal culture lui develop. Ke yen wei wäthii, wek wärkɔ̈. Nyandu aca dhiëëth ku muk, bï rëër kekë yï, the best time to spend childhood, ee rëër ke kɔcken, tɛ̈ nhial bï rëër for 25 years. Ke yen ya të len jäl pan cï dhiëëth thiaak tënë. Ka la jäl ë cïn bɔ̈, jäl ë ŋö, acïn këde, acïn kë cɔk gäm abï cath ke jäl ë cïn bɔ̈ kënë, ku panden tɛ̈n cïn kë tɔ̈ ke. So, ku wek tɛ̈n ke unfair nɔm diäär, kënë agäär ku ba dhiɛl takic, ku yak lëu tïŋ ke mïth kɔn ëbɛ̈n jäl, mɛnh nyan ku mɛnh moc. Dɛ̈t bï ɛn jam thïn, kɔc acï jam, uncle acï jam ëtɛ̈ɛ̈n, jam gal mɛnh nyan riääkde. Acie yï woi, mɛnh moc can pick it up from there, ku cök rɔt piny. Ke yen, there was one person cï jam ka sometimes back. Jam in their culture. Acie nyïïr ke tiit. Ë mɛnh moc, yen ye tiit, because mɛnh moc tök, alëu bï ke cɔl community ëbɛ̈n bï rac. So, ke yen wa thuk ciëën bï mïthkua, ke mïth röör, bï ke dhiɛl aa jam nïïm. Dïk yen yïn cï lɔ bɛ̈ny, bɛ̈ny nyan rɔt dɛ̈ bï la rac. So, kënë should be in place. Ku na të cïn röör, të cïn ke control, ke cïn kërɛc nyïïr. Cak kë gam kënë. Wäthɛɛr, asam jɔ piɛŋ ɣɔn. Alueel gal, mɛnh moc ë lɔ bï lɔ bec. Tiɛɛn zaman yïk man adhil, ke cath cï tɔŋ, wala bïth cï wɛl nɔm ciëën ku jɔ thel piny. Tïn acïn lɔ bec bï lɔ rɔm ke yï nyïïr ku yï kunu kënë. But it was another way of controlling him. Gɔŋ bï lɔ bec, bï lɔ cath path. Cath awën nɔm ke bï lɔ rac pan ë kɔc kë. En, Na cï kɔc bï raan bï nyɔɔr. Gɔŋ dɛ̈t ba jal lɛ̈k kiɛ, ɛn acï rɔt ke diɛt. Ke yen anɔŋ wɛ̈t tök cï bɛ̈n lueel. Ku kënë aca lööm ye very serious thing and I have to share it with you. Ku ye diäär. Alueel ke lɔn gal na cï mɛnh dït thïn. Të cï mɛnh dït cïn dït. Ke wunden ye looi friend du apɛi. Why? Lueel gal të cï looi wunden friend, bï friended. Gal ka rɛc mïth, but I don't know how true is it. So, ke yen kënë, it was a wise word, and I have to share with you as women. Dek yen ë luɔidun ë looi ye tik, ë yen bï mïthku lɔ̈ɔ̈m thïn. Bï mïthku bï ke nhiaar, bï ke rɛ̈k ade këdun ye looi. Ku dï rɔt dï bï looi piny, abï mïthku ya tïŋ moc. So, ke wek diäär lam bɛ̈n kënë, luɔi ke röör bɔ̈ friend. Can bï mïthkuɔn bɛ̈n nhial. Mïthkuɔn kaman, we can have blessings, because blessings are going to know. Yes, we have to, but we also need blessings from their father. Yen bɛ bɛ̈n, Junub Sudan yen acïn käk ye riɛl apɛi. Coming to kë cït kën awën ba dhial gam tënë, yen acïn kë ba lueel tɛ̈n, before ka jɛn jäl, nɔŋ kë thiin ba nyääŋ kën, aba jal lɔ, ku ba la gam tëtui. The dancers, nɔŋ thiin koor ba gam, të nɔŋ dancers. Aku ba jal a gɔ̈ɔ̈ric. Ba jal a gɔ̈ɔ̈ric, ba yek like 3 days, then ku ba jal yök in my house. And you guys tɛ̈n. Wek aca ke leec apɛi. Wek aca ke leec apɛi, rëër ke rëër, which is zaman kan is very late. But acïn të lui ya gäk baai. Ke yen wä cä ke leec wek cïn min yɛn, ke yɛn bɛ̈ny thïn, ke pan nhiam man tök. Gul bï gɔl tɛ̈n man, gul bï la kɔc. Lui ko honor, lui ko appreciated. One, two, three. Kana cï guɔ piath piny, lakin kɔc aa röt lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Good morning. Jam ë gɔl ku yesterday on Saturday, right? Ku man ë Sunday. Nhialic atɔ̈ bɛ̈n wɔɔk, aa ka piɛth ke lueel ke. Ɛn acï thöny guest of honor, aca muɔ̈ɔ̈th yic, Ambassador Monica Acol Aguek, aca muɔ̈ɔ̈th ke liu. Diktor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a Honorable Anai. Kɔc kedhie kɔc cï guiir, kɔc ke Ciëc Manyiël, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rinkiɛ̈, an ee cɔl Rachel Gak, Gak Aleer, an ee nyan ë Duk County. Të jal cieŋ, yen të cie wo yök wën Honorable Anai, ɛn an cï thiaak tui, an cï thiaak Awulian. Ɛn ë tiŋ tui Awulian yic. Yen ke të diɛ̈ kënë. Ɛn rɔt cɔɔl raan töŋ ë kɔc ke Ciëc Manyiël, because nyankäi Anai acït nyankäi Yäär. Nyankäi Yäär acï thiaak yï run, Yäär Aleer. Ee tiŋ raan ë cɔl Makuany Malual, aye liu. Wek kɔc piɛth apɛi, anhiar week. Ye wek akun luɔi thïn, raan ëbën na cä ŋic ë Ciëc, ë acɔl Messiah, ku acɔl Biɔk. Kënë acä miɛt piɔ̈u arëët ëdïïtë. Nyïïrkun cak ke pïïr cï man tɔ̈u en ëna naai, nyan puɔth apɛi, alëu bï mat kenë kɔc kɔ̈k, apiɛth thok, ku apiɛth guɔ̈p, ke ye cɔl liep en ke kɔc mat. Na ye raan ye wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r puɔth, ku ye bɛ̈n bei yï thok, ke yïn ruääi wën aa tɛ̈i. So, an proud yïn, Honorable. Ku ka nyiɛɛc wek nhiam yen, ku nhiam yen wo kɔc cie ŋic. Mäthda kënë yen, acï Akur family, mony diäk, ku mony de, I read together, man. Yïn raan bï cä de dhiëth bï bei. Pan amäth ŋɔ̈ɔ̈th, bï mïth ku muk bï cɔk ke dhuëëc. Na muk mïth ye ka nɔm lëu bï kuɔny yïn. Dhëŋ acie ɣɔɔc wëu, na cam naŋ wëu, ka dhëŋ acie ɣɔɔc. Dhëŋ ë nyïïr le, acie dhëŋ ë ɣɔɔc wëu, aye dhiëth ke dhëŋ. Yen cä kën, miɔɔr ë jɔk ɣɔn luɔny ë kɔ̈u, bï baai bï tïŋ. Cï bï rin ku jɔl ë kï rɛ̈ɛ̈r cä ke piɛth ë looi. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Rin kiɛ̈n ë cɔl Kuɔl Marial. An ee nyan naan. Pandan tëŋ bï yɔ̈ɔ̈th. An ee ke kɔc la payam. An bï wën a wën wën. Kan ë cï an bï wën a cï yek, ala cï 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 yek. An bï wën a ka bï kɔc a bï yek, man cï Nhialic juëër. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen a raan kääc an, ee cɔl Rebecca Juɔt, an, ee nyan Yirol West, ku an, ee tiŋ Ciëc Manyiël, Bakara Payam. Ambiona, ee wën pandiɛ̈, na lueel ë kuac. Ku na lɔ kɔc dhuk ciëën, ee thun wën pandiɛ̈, ke yan Makut Thɔn, ë nɔŋ piɛŋ kääc. Ɛn cï kuet cuëëc, ku ɛn cï lec jai yök bɛ̈n kuet tuany. Cï nyuc akë lueel ku cï jɔ bɛ̈n. Very good. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin kë aca ke piŋ wën, acï bä ke bɛ lueel. Ke yɛn, an bï ɣɔn awuɔl ayök wɔ ye TikTok yic, and then one of the people tɔ̈ TikTok yic. Yïn de cɔl adiɛɛr, wo kuc röt. Na le tënde, na le ber la piny, kɔc kɔ̈k, yï Mande cä gäi. Ajiɛŋ cieŋ dɛn ë dɛn col yïn ë dhiëth ë mïth juëc. Ku anɔŋ mɛnh ë ŋɔɔth mɛnh yï mïth ku muk, ënë mɛnh yï theek, ku ënë mɛnh yï riɔ̈u, ënë caŋ ɣɔ̈k ku rɔ̈ɔ̈k ku tɔ̈ wut. Ma wëŋ ë mac piny, wëŋ yïn ɣɔ̈k ku mac cï cien määr bï nin wei, ke yïn ë ruu göör kë cït ë kän ë cieŋ ë Jiëëŋ. Piɛndiɛ̈ ke. Yïn raan bä cät ë dhiëth mïth juëc. Anɔŋ mɛnh ŋɔɔth mɛnh yï mïth ku muk cɔk ke juëc. Na muk mïth ye ka nɔm lëu bï kuɔny yïn. Dhëŋ acie ɣɔɔc wëu, na cɔk naŋ wëu, ka dhëŋ acie ɣɔɔc. Dhëŋ ë nyïïr le, ka cie dhëŋ ë ɣɔɔc. Yen ë lul lɔ̈ɔ̈k, yen ë wɔ cɔl lɔn ë tiöök, Manyaŋ ë cï thok, Manyaŋ ë gëŋ thök. Ee, tiëŋkë raan, ku dïït ë cie tiëŋkë raan. Ee, dakë raan, Manyiël wä tiëŋkë raan, kë cieŋ ɛn kän. Ë cien Manyiël ë nyuɔɔth. Tök ë dhiëëth kɔc ɣɔn ë cin man ca lath kaŋ bɛ bei like this, na ye cï kɔc kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r. Ku Nhialic atɔ̈, cï jam naŋ puɔth, ban bï naŋ puɔth yɔ̈ɔ̈k bï lɔ dhiëëth. Yen nɔm piny, piny dɛn. cie yen ë dït, cie yen nɔm baai dït, ɛn cie yen ë dït. Malek dït anyiɛl, adiɔ̈ɔ̈r ku bï dït, bɛ bä ku du bɛ̈n kɔn cien nɔm thou dït, tïn agäu ku päk agäu. Jali dɛn ku wun thou bï käm. Culture dɛn cie cïn kë wo muɔ̈r nhïïm. Culture dɛn cie akëc wo muɔ̈r nhïïm, anɔŋ mïth kuɛɛr cï pöc, ku nyïïr kuɛɛr cï pöc, ku bäny kuɛɛr bï wei, ke ye këdɛn tɔ̈u cï. Her Excellency Achol Aluel Ayok, jɔl a Honorable Samson Malek Anan Duni, jɔl a Honorable Cï bɛ̈n bɛ̈n, jɔl a la chair lady, Ciëc Youth Kenya, Aluɛɛl Mabor Col, jɔl a Walen, General Kuɔl, jɔl a Wamathië, Makur James Acuɔɔr, jɔl a Kɔthiäŋ, Manis Kɔthiäŋ James Acuɔɔr. Ku mäthkua cï bɛ̈n në wämääth Ajak Jɔŋ Ajak, wämääth cï bɛ̈n Kuɔl Yak, ku jɔl a nyïïr kɛ̈ckua, nɔŋ nyan cï Flower, ku jɔl a nyan kääc Maulana Akɔɔr. Ku tïŋ wämääth këdök këdök, jɔl a nyïïr kɛ̈ckua, bɔ̈ bei pan yïn Mundari, Gloria Kakule, nyan ë cɔl Jamaica ku acie rin, ee cɔl Kakule. Kakule meaning de Mundari acɔl, ku acath ke nyan wun ee cɔl Bodi Nur Nyiklia, ku jɔl a shabab cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th cï bï thɛɛi. Taban, acïn këdït ba bɛ luel, because kë ba luel acï raan, wek acï thok muɔcda, luel aluɔŋ acï raan, tik acï raan. It means, yani, anɔŋ interference rɔt looi somewhere. Bï dhiënh wëŋ ŋɛn looi rɔt de, bï cuɔp rɔt tëde. Ku jal bɛ̈n naŋ kënë cak cɔl a, ke luel an, ba lueel ya, ya naŋ aduk kaar, ku acïn raan rou rɛɛc. Lakin tök ba jal dak yic, because ku wën ë thiɔ̈ŋ arëët. Kɔc diu tɛ̈n aa muhim arëët. Can Acol, Ambassador Acol Aguek, ë nyan baai tɛ̈n, ë nyan Ajak Col Malek. Ë ye ciëc, ë ye kek jam ë nyan pinyden, can Ajak acie nyan path, yen jɔt ë ɣɔn biɔth bä raan liak, can bï la ya ambassador thïn. Ëna cï lony piny wɛ̈ɛ̈r, ku cï ŋuɔ̈n ë ka bɛ liu ku wakan, ke nyic ku tɛk dɔ̈ɔ̈r nɔm ka kek akuma cie rac, ku akek acie bɛ pɛ̈n wei. Raan dɔ̈ dɔ̈ tɛ̈n, kɔc kaar wä dɔ̈ tënë, ku aye kɔc cï, aye kɔc mac de thok. Raan ë cɔl Sadu Malek Anai, yes, mony Adöör, ë wo kaŋ jam ade jël kënë. Lakin special Adöör, in the sense that, bï manh Ayen Ajuɔŋ Pɛrɛc nɔŋ wo kɔc ë gɔc gɔ̈k. So, aye ku nhiaar ë Sadu, ala wën because ë gɔ̈k proper. Kë ye looi gɔ̈k, ë thöŋ ke ye looi Adöör. Ku aye ku nhiaar ala wën ku bɔ̈ bä piath, ka cï ye bɛ jɔt, aa ka wën ë muhim, lanu të nɔŋ en kërɛɛc cï rɔt looi, të kɔc aa ye lɔ thïn. I believe acï dhil jam ke we, ku liu de tɛ̈n aŋiɛc ka path. Akën kuec bɛ̈n tënë cï, because acie ciëc, acie muɔth cï. Ku në tënë wämääth, Deŋ Makuath, Deŋ my young brother, in a sense, because kɔc aa lɔ aa ka tïŋ dhiëth kɔc. So, why pan kɔc ke tïŋ atɔ̈ tɛ̈n, but liu de tɛ̈n also is attributed to the same thing. Ënë tëde kan. Na nɔŋ kë cï bɛ̈n ë mac thok, ke kɔc thiɔ̈k cï tuc ka lɔ thïn, ku bïk la dun nɔm, ënë wɛ̈t ba kaŋ lueel kan. Na jɔl ku bɛ̈n, ke kë looi cï jak kalë, ee kënë nhiam wek ciɛcda, ee nhiam ku culture da. Cie yic yen kënë, ënë bur bï kënë rɔm ke kɔc kɔ̈k. Acan bï ke ku looi të cït ke ku mɔ̈k röt, bï tïŋ thäi kɔ̈k, ku bï kuöc thïn, ku na nɔŋ këde diäk, cï mën awël cï lueel tɛ̈n, ke wok aa dhil kuöc thïn. Ënë kë cï rɔt looi akäl. Ke yɛn akë cï bï bɛ jam arëët yic ke culture. Acan wën aa ye kuɛt kua, kɔc cï ke dhiëëth, wën cï jɔ ya cɔl cie jɔ kal, ee yen cä luɛɛl. Ku kënë culture cï jɔ bɛ lueel, General Kino tɔ̈, ku jɔl a wäthii, acï naŋ supplementary contribution cï looi tënë. Ka cï lɔ dït lɔ bï rɔt bɛ lueel. Ke kënë bï raan jam mat thïn. Ë nïn kedhie, an acï rɔt looi aya mɔɔr ë yuïn. Yuïn thek rëët aya. Because kë cï rɔt looi society, cï rɔt wuɔ̈c, aya kɔc kɔc nyin ku ja lueel, ku ja jäl. Bï rɔt kɔc nɔ̈k aja lɔ puɔth. So ke wël ë kɔc thok riɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ee ke lueel tɛ̈n mɛn, ee na lip ke ɣɔn. Because an aman, kë bï tïŋ ye kërɛc, ku jɔ kɔc lɔ pɔ̈k ŋö, ka rɛɛc baai. Ku na tɔ̈ ku roor tɛ̈n, ka ya luel këlä, an anɔŋ obligation. Acak naŋ siasa cï ɣa dut cök, ke society athiɔ̈k yic ke. Na nɔŋ kë riääk ëtɛ̈n, ke kɔc nɔŋ kɔckë, lëkë yök ka aköldɔ, alë bï ka thiëëc an, kɔckë riääk yï tɔ̈ tiɔu. Cï cï cɔk ke ke lueel ke thou, ke lueel ke ke puɔ̈th. Ku në ye Muɔnyjäŋ jam, an, tik, ka juëc arëët aye gum yiic. Na yum yïn tik cï lep cuɛɛr wec ku je jam, an, cï, cï, ke wɛ̈ɛ̈r buɔɔt ënë lueel. But acï kɔɔr bï ke ɣath aɣeer, acan pande abriak. Ku wok röör, wok aye wël, aye ku ke dhiɔm yic. Wä man thiëk ku nyïn akäciɛ, an, agör baai jɔt, ba ke tuɔɔc baai wɛ̈t tök. Wek ɣɔn wek aca yɔ̈ɔ̈k an, duɔ̈kkë diäär, ku jɔl a nyïïn cï röt piŋ ke we ye thuur. Cie tök en kënë, dɔ ca mat thïn, ca lueel këlä, wëukuɔn ee ke yiëk wek pan muɔɔrduɔ̈n, jɔl a kɔc ke dhiëëth wek, can bï wek ke lɔ thukul yic, duŋ wek nyïïn lɔ thut. Ka lueel en kënë, ku ca lɛ̈k wek, ee yïn cï guɔ rëër thul bï ya yen looi ë luɔi. Kë cït bɛ̈n tɛ̈në, looi kë lïïm yï tɛ̈n. Yen kë cuk lueel ëkööl an, kakë, aa kal, kë dɔ kɔɔr ba mat culture yïn kïn. Wek ë cɔt, anɔŋ kɔc ca yak tiɛŋ wei, ee ke ye cam ke cam. Culture Muɔnyjäŋ abuɔt, or even mango, acie cam cieŋ. Miɛth aciëk ku kɔc cak, aye cam riŋdu. Yïn ë nyuc piny ku jɔ cam thek. Të theek yïn miɛth cam, ka nɔŋ kë puɔth looi yï guöp. Eeŋö cï mataba ya bath, wek ke cam ku acam? Miɛth ëmën ë liu, lueth dhɔ̈m röt mɛt aa nhial Nhialic. Kuat ëbɛ̈n alooi, ɣɔn tɔ̈ school yic, mïth ke nyin kɔ̈t ku aye panic throughout. Të cï exam cï jɔ thiɔ̈k, ka cä tïŋ, kɔc aa lɔ wut, kɔc aa lɔ gɔ̈t, ku amuk waraga, ka ŋöt ke kuën. An, dhaman ë liu. Të an, jal riɛl school yic, bä wek ku jɔ dhuk nyuc bä kuën, ŋö ya bɛ kuën aa lɔ wut imtihan yic. Ee wɛ̈t ŋö kunu, I will mess myself up. Because knowledge aya juiir, ë pɛ̈i ɣɔn, bï imtihan aca bɛ̈n yök, aye nɔŋ kë dara ka nyam thïn. Because acie, akëc lueel an, pɛ̈i 100%. Nɔŋ certain percentage ŋöör bï piam. Wek aca ke tïŋ wek ya mustajilin, raan ëbɛ̈n an, acïn dhaman. Ba ya lueel kë cï tïŋ, kë cï tuɔɔm ke yïn, ayï kɔc kɔ̈k acï a cath ke cï thoth ke thoth. Nɔŋ awuur Muɔnyjäŋ cï thoth. Acï tɔ̈ woi cï tɛ̈n, na yök raan nɔm, ka cï thoth nɛn, nɛn, nɛn. Päl ke yen kën yak thoth. Kɔc kɔ̈k ya, agur bï ya mustajilin to the level in cï kur ba laar. Je lueel ka nɔŋ riɛɛr, atääu yï guöp lɛ can bï rɔt kony. Riɛɛr ë wasaka en guöp bï bï kï ya. Cie bï ya naŋ contribution puɔth yï guöp. Wël cie ke ku man ke ke wël wën. Wën kɔc acï jam tɛ̈n, nɔŋ wël cï lueel wën. Alueel këlä, Honorable Adai acuk gɔɔt tɛ̈n. Alueel këlä ka röör arɔm man bagic. Honorable Anai, bï diäär la bɔ̈ gɔ̈k. Të le wok thɛn cök bï la bɔ̈ gɔ̈k. Të le Nuɛɛr bɛ̈n bï Nuɛɛr bï wok ke bak dhöl. Të le tim juɔt, tim dïït ën many thok, ënë ke ke ba looi. Kë le ŋɛ̈n ka ke, acï kun nyin adï. Kɔc acï thöm röt. Ee kë ye lëu luɔi në ye looi. Cï mën ɣɛn ku yök aa mïthɛɛi, mïth cä ke cï bɛ̈n Daniel ke manden, aa bɛ liu mɛn, acït ke cï jäl. Kɛn ë bɔ̈ mïth ë bï ciët, kë bï nyɔ̈ŋ aa wai kë cï looi ɛn ë kɛn. Aa mïth ë döc kë. Ee, na cï ke ya nyiɛc muk, ke ŋal ke nyiɛc muk aa. So, ke ke ye kɔc tuɔ̈c mïth cï buk looi. Ca tïŋ? Lakin wok acï bï la thɛn, të le kɔc thɛn, ka wai ke bï bɛ miɛt. Ku anyic yïn ë thoŋ English, ë ye lueel an, too many cooks spoil what? The broth. Cie yic, soup abï dhom la liääp, looi ŋɛk ke lëu luɔi. Kë gur buk mat wok, wok kɔc ye kë cɔl Muɔnyjäŋ, ku buk naŋ development ë culture, ka ye ke wën nɔŋ drawbacks, ke ka bï ke eliminated, ku lui ke replace, ku kɔ̈k bï ya beneficial. Ka nɔŋ drawbacks kï ka, wuuth en kɔc ɣɔɔth leec piny. Raan cï ɣɔɔth, cï kërɛɛc luɛɛl yic guɔ̈p. Lakin të këc ɣɔɔth, aloi në kën bä kërac, ke lueel an, anɔŋ diäär ŋuɛ̈n cï thiak Marial thɛɛr, aliu thïn acït kɔc cï tiëm ë jalabi ku lok baai lɛ̈k. Wek kɔc cï thäk ɣööth, acï piath ke wek. Lakin kɔc tɔ̈ ciëën ke bï looi. Because the anatomy of your këdäŋ, vocal cavity aye diminished. Number two, anɔŋ also negative contribution, cie yïn yom ku nyiɛc looi kuɔth. Na nɔŋ yïn le piny ku yuɔmdu lë ba nyiɛc mit ba cït lë ba yɛl ba röt. Lë ba jiɛl cɔk piny. So, yen drawback ë wut. Dɔk piny, ku aliu ke wo. Anɔŋ kë cɔl gär nhom. Pan mada agar atɔ̈ tɛ̈n. Ken kɔc ke gɔ̈ɔ̈r nhïïm, acïn ayï looi ba ya moc apuɔth. Yïn ë ya moc apuɔth të cïn puɔ̈u cɔk piny. Ɣɛn mɛn ba lɔ kunë, yöt koor wei yiic, ke mony cï gɔ̈ɔ̈r thok, kërë cï kɔ̈th, ka guöm apuɔth cï mɛnde ya. So, gäär nhom apɛl, because anɔŋ drawbacks. Drawbacks aa juëc arëët tënë gäär nhom, ku acie ke bän ke la thïn. Kë tueŋ, your face aye change, yïn chair lady. Raan cï gɔ̈ɔ̈r nhom acie bɛ ciët, ku amuth bï jɔt tɛ̈n mɛn ku le gɔ̈ɔ̈r, ku jɔ dhuk tïŋ ke cït kë wën cïn e tïŋ, anɔŋ change cï rɔt created. It can either be a looi bï dhëŋ or be a looi bï rɛɛc, the one thing in kënë. Number two, asakin en kɔc gɔ̈ɔ̈r nhïïm, aye wɛ̈ɛ̈r, aye nyaai kɛn wɛ̈ɛ̈r tënë. Ku anɔŋ kë ye ke cɔl communicable diseases. Yïn alë bä hepatitis jɔt tënɔŋ raan, bä ɣäth tënɔŋ raan. Yïn alë bä HIV AIDS jɔt tënɔŋ raan, bä ɣäth. Yïn alë bä other diseases, alë bä ke carry to the next person. Ku ca a society ca rac. Apɛl ke. Also, acan buk naŋ ye cɔl harmony through tɔŋ dhatu a request for peace. Ke yen kënë, ke kɔc kɛɛk, aye define a reason to find a solution. Ee yen kan mony ë tiŋ, mony malë, mony ɛn jat kärɛc. Ku acie tëde kënë, ɛn raan mɔnh nyan kɔc cath ke nin, cie tëde. Ko ke yïn ë malë, but nin yïn dunë, yïn bä puɔ̈c kööl tök. Bol, ee yen bɔ̈ bɛ̈n America. Ku jɔku jäl, ku cï tuɔ̈c kuat ë jɔl Ayual, nɔŋ raan tui, buk lɔ tɛ̈n. Jɔku occasion la attended cï la riau riau, të kuc piath arëët, ku jɔ käŋ looi, ku jiɛɛm kɔc, ku wël muk kɔc. So ku jɔku röt thiëëc, jɔku Bol, that forum da ko, can bï ka puɔth cït ka bïk röt aa looi. So të cï Bol bï jam ëlä, wok aa lɔ forum alɔku created. Yen cï wok bï nyuc ku cɔɔlku shabab, ku lɔku, ku cɔɔlku ku nhom ye run, kë cï dɛk piny ë kanitha yic, të ye cɔl ë Makasi. Ku luelku, gal ye run ë nhom diäk, raan lɔ piny thööc nhom ë raan aliak, ë cɔl Gɛrɛ Dhïn Akuc Jam, ku ŋa puɔth cök Makuɔr Makur thööc ë kënë Atut, because ake ka liu lɛl. Wek Atut la ka ɣer tënë, ku bɛ̈ɛ̈i ku bɛ̈ny. Jɔkï lɔ ɣer ku lɔku yiɛ̈n däk rin. Däk kekë Mathiëŋ Makɔi, acï ka puɔth kɔ̈k, acïk looi, ku töŋ ka puɔth cïk looi arëët, acï mïth tääu të cït tɛ̈n, ku jɔ kɔc bɛ̈ɛ̈i, kɔc nɔŋ knowledge, bï mïth, bï ke nyuɔ̈th ka ke kɔc rac. Basically, this cultural days, ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k. Akut nhom dɛn ë kööl ë kënë. Jɔku wuur thïn, buk jal dhuk jäl, cuɔl ku röt ku lok ku peen, Makur Acuɔl atɔ̈ thïn. Ku kek shabab, yak puɔth cïn kan looi akan. Ënë yan alɛɛc käŋ yen Bol Makur Aciɛl. Because raan cï puɔth looi, ku cï lueel ku ke cï bek puɔth ë looi kööl. Ka ŋuɛ̈n buk lueel mɛn, na ye piŋ, ke bï piŋ, ku bï kë puɔth ë bɛ looi cït kööl. Ku jɔku röt mat thïn, cï min, my brother, ku looi wok ye rul tɔ̈ thïn ya yïn, Akuɔth Jäk, ku jɔl a Honorable Anai, ku jɔl a Majir Manyel, Malɔu, ku looi ku yen kë cït kënë. So, kë ye kɔn looi kïn kärä, du kɔn mïth, ku jɔl a diäär, du basically, kɔc cï tuɔ̈m ganiɛn, an cie jam path. An aman ba raan yɔ̈ɔ̈k an, kärë ba looi ku cï luɔi arac. Ëmɛn tɔ̈ ɛn tɛ̈n, anɔŋ wën de kuur ɣɔn an cï thar gem. An cï thar gem wëi, an cï thar gem. Në riɛl puɔ̈u ë ciët, ku jɔl aa yïn tɔ̈ wën thou kënë wok kuec wok lueel wëlke, cän kë cä kuɔc lueel, yï tɔ̈ të rac yï dhuɔ̈k nhial. So, wacï bï röt waai wën thou. Lakin wok abuk röt, wok atɔ̈ in my program. Ku nyic Makuëi, nɔŋ kɔc kɔ̈k liu tɛ̈n wei yiic, ku aye man mɔ̈k wook. So it will be okay, buk biɛt. Na luel ku an kan, ku kan, ku kan, an ë ba kuɔc mɔ̈n. It is an issue of saying ba muɔc 100, ku lɛ̈k anɔŋ dhiëëu man tääu ke nyan 100, ku cï kööl ban këdï bɛ yök. But acï puɔth en kënë. We are supposed to do something, na cï kony, ke bï naŋ kënë waar yï guɔ̈p. Cä tïŋ, ɛn an one of the people that does not make choices. Ee yï lɔ ku jɔl raan riɔp ku luel an kɛ̈t adï. Baai pan cï, an cï lëu ba kut kuɔɔi kɔc nhïïm, an ë manh alɔŋ ayuur wei, alɔŋ nɔŋ këdï lueel, kan ye röt thɔ̈ŋ. But I don't care. Cä tïŋ, an ë Sunday atök, an abï röt paŋ abɔ̈ndiɛ̈. That does not mean an abï bɔ̈ wäär rac, no. Na nɔŋ kë puɔth ye wäär looi, ka ba tïŋ ku mat ke cin, ku ba la tueŋ. So, ba gɔ̈r ba discourage also, they are cultural. Ba ya wun biɛt. Jan ya ni ni piŋ rɛ̈t. That is useless. Tɔ̈ ke panan ë puɔny nyin en en bɛ̈n ë more diversification. Ku jɔku naŋ ke cɔl reasoning. Ba ŋɛk challenge to the level ben gam. Very challenge to the level ben raan gam. Because thon aa rɔt ŋic ë tɛ̈k puɔth. Acie rɔt cï raan yum nɔm ë raan cï puɔth looi. Ee yen kan kënë. Wä math David, ee yen ë ciëc kan. Ee yen ë ciëc kan. Ciëc tɔ̈ tɛ̈n, ku cï kuɔc der nia, aa ka kɛɛi ke man wën. Të le yïn pan cï, ku jɔ kɔ̈ɔ̈c ë riaŋ yic, nɔŋ të cɔl riaŋ abiɛl peny ɣɔn, ku daai thïn, ka diɛr ku cä gɔɔk, gɔɔk në roor ë diɛr. Aye kuat ë käŋ lëu. Bä rɔt lɔ riaŋ yic Malek, ë puɔth nɔm ayaŋ. Ye wok kɔc wïc thïn ku yiëth le yɔ̈ɔ̈ŋ ɣɔn, ee lueel wɛt ku le. Baai panda apuɔth, ku Tuic athiaak ke wok ala wën. Ɣɔn la cï bï ku lueel, ɣɔn la jäl woi yiic, amïth nhial thïn kuac, akë kööl ë ba lueel ë kööl lɔ. Të jiël wek thïn, ë yïk lueel dhil, lueel ë rek tɛ̈n, an, aa ka jiël ayiɛɛny ë, ayiɛɛny tɔ̈ cök, ke ŋa kuc nyin ayiɛɛny raan lɔ cït rɔt. Nyin ayiɛɛny kïn panhom lɔ. Ë ŋa panhom lueel nia? Nyin ayiɛɛny kïn panhom lɔ, kënë nyin jiël ɣän. Because ɣän ke kɔc rin, ke anɔŋ section inside us. Aja tïŋ. Because anɔŋ raan cɔl kon ayic, yï cï dhuɔɔm, ku jɔ ɣɔl thuɔny, ë kon tuany, ku jɛ döŋ wut, akëc bɛ lɔ̈k dem röl. Instead acï lɔ̈k yäk nyan ŋuan Adama. Ku jɔl dhiëth mïthke, abï guiëc bɛ̈c, ku ee ku ŋot ke lɔ thïn ku looi ke cït ke ye pan wun de looi ɣɔn, ke wädït de ke cɔl ku jɛ jal wek abï a cɔl de miŋ. Na lɔ yïn ku kueen yïn sections pan Adama yïn ayök de miŋ. Ë jɔ tïŋ, aa ɣän kë. So, ake ɣän ka jiël ayiɛɛny ke ku acï jal aku cï bïn ɣɔ̈k, ku cï ɣɔ̈k tɔ̈ lɔ̈k acï baar bï ke luak, ke lueel an cɔk alɔ ke ke, ake jiël ayiɛɛny ke. Up to today, wok anɔŋ nyin ayiɛɛny, wok anɔŋ ayiɛɛny baai, lam matɔ̈. Kë yen käk lueel, education to the young generation. Because acïn knowledge ë waste. Të jal bɛ̈n tɛ̈n mɛn ku ja kɔc, ku ë surgery yen ja kuany yic ke we. How many of you are interested in learning surgery? Not even one, because we cï lɔ medical field, we are capable in your own ways. Aja tïŋ. Lakin na jiɛɛm ku about ourselves, it is a must that we know a bit of everything. Aja tïŋ Maulana, kën ku jam go lɔ de tïŋ, in Mount Kenya University, in an occasion, you inspired me that yïn Sunday medicine dun ni ca pal aside, lɔ kuɔth ke yïn. Ke yï lueel köölë, go lɔ University of Nairobi ku la shahadat cï nyuɔɔth. Go lueel an, yïn qualified, go lɔ, go lui admit, këdäŋ apply, ku lui admitted. Mɛn an a first year law student. Cï lë ba kɔc, ku ba kuɔt, ku ba kɔc. That is how you diversify yourself. So know a bit of something. I can be back to Kenyatta, but I in the four walls of the hospital for the rest of my life. But in Korea, me tell you and all this. But is that in a year? And when by what be am like, why you mean? We don't know what you mean. So, kë loi mony dɔ̈ɔ̈r ë tïŋ yïn, yï dhiëth ë cït ma. Diäär, dhiëth ë kɔc ye jam raan Junub abïk akum ku wok aliu thïn. Ee kë diäär yïn dït, aliu pan cï. Ënë kë tɔ̈u wok röör. Yïn Uncle Kuɔl, wɛ̈tdu cï bä bɛ̈ɛ̈r. Because yïn ë raan dït, ku lueel an, kë tïŋ raan dït, Ë cï nyuc, acï tïŋ man cï yeth tïŋ nɔm. Ke cï bɛ̈n wɛ̈tdu bɛ̈ɛ̈r. Kë bɛ̈n lɔ thïn, ë siasa cï raan ë cɔl Buc, cï löŋ. Yen ɛn acï nyuɔɔth, ku ɣɔ̈k cia ye jak kool. Aja tïŋ, Buc ë my secretary of political affairs. Party dɛn ë cɔl South Progressive. Ke bɔ̈ ë röl nyaŋ lɔ rɔt ɛn yen, ku kɔc lɔ muɔc arëët Junub. Ku ɣok acï nhiac Nairobi ke Buc yɔɔt nɔm wai. Guɔ lɛ̈k ëmën ënɔn, ku aa rɛ̈ɛ̈r ënɔn, ënɔn ë raan diɛn, ënɔn raan dɔm. Ku aa rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, na nɔŋ këdun lɔ ye tïŋ, ke ba lueel cï kën Makur Mabɛny. Makur Mabɛny, ë cï looi ë kaid mantika, en ë masul, anɔŋ tiit juëc, ku ë bɛ̈ny tamam, ku man ë cie guɛl English. Ke kɔc aa jɔ guɛl tënë, ke yen Makur Mabɛny ë nyuc piny, ku jɔl ba ye ku wën ë yiɛth, yiɛth, yiɛth wënë, ke ba rɔt dhiël wën. Abï bï thok adhum tɛ̈n, ku abï la yiɛth, yiɛth ë ɣän kuɔn, ku abï thok adhum tɛ̈n. Makur Maluk Athɔn, yïn cï ɛn na ye koor, ke bï wɔ math piny jɔc, but yïn bï rɔt dhiël. Të cï mɛn wɔ wut yic ke wɔ yïk anarë, ku wɔ abï kuɔk, ku kuɔk kɔc ɣɔn, ku ŋot ke kuɔk puɔth ëbɛ̈n. By the end of the day, siasa ë kɔc naŋ määr. Kööl ɛn buɔɔc Tumaini, yïn wëlëm, awok aa kɔc de dhuk ciɛ̈n Italy, Rome. Awok aa ye cɔl Soma. Të yïk yï waraga wään looi Soma, luui ye form, aa kän bï yiëk yïn, yïn atïŋ rin cie ku jɔl a signature diɛ̈. Aa kɔc kadiäk kek aa cï thany ën waraga ŋö. Ee raan ë cɔl General Thomas Cirillo Swaka, ku raan ë cɔl Pagana Momo Okech, ku jɔl a Sunday de John. Awok aa thany ke cɔl Soma, ku ja form. Ku jɔku luui lobby through raan ë cɔl John Bolton. Ku jɔl wo ɣäth të ye cɔl Netherlands. Ku jɔl wo bɛ lɔ jɔt wɛ̈ɛ̈r wo Italy, bï wo la engage, ku jɔku gam engagement. Atan bï kɔc Rome jɔ lɔ, Juba. Të nɔŋ en bï gɔl kë bï looi, kan ë ready ba looi. Na ye kë gɔl bï looi guruc, yek yï ɣɔn ku bol anai, bïk looi. Lakin na gɔl bï looi kɔc cin, yek ya ba looi. Cie yïn. So gɔl kë bï we gät waraga ku wɛɛr, piackë, an cï bï kuɔc jam. Nɔm lɔ gɔl bak tuɔɔc a, luɔk aba looi. Because guruc ye mïth ke acï lɔ nyin nyin cin. Acï lueel këlä kɔc athɛt luɛk cie yic. Alueel këlä gal, wëu acï jal liu Juba. Gal wan pan Muɔnyjäŋ, ku athɛt baai. Të tïŋ yïn col ë pan ë yïn lë bä rɔt dak thïn, ku le yï kony thok, cïn de ye gut. Lakin mɛn ku acï jal jɔt luɛk, because rap acï jal liu, acie thaar cï col bɛ̈n tïŋ. Ë jal tïŋ. So të je kɔc thɛn ë tuɔl cï tïŋ, ke wo bï pïïr këdï. Ke yen acïn kë ku bɛ kuɔny society, but wo ka mony wo puɔth. Because wo ka cie kɔc ë ba nyɔŋ. Të tɔ̈ ke thïn ke guruc, ka tɛ̈ɛ̈u ku association dɛ yic ben piath. We have done it before and we will do it again. Lakin na de wakal, ku ko wo nyin wet. Të yïk ɛn promise man an abɛ lim kathiɛɛr, abä ke tääu thïn ë dollar. Ku lek liu, ya ca lueel, na bɛ la kɔc pan cï bï lɔ lueel an cï wo wet ɣɔn Nairobi. Because kë ca lueel man në yï tit tueŋ. We are not supposed to lie. Yïn King Paul, connection da ka wa thii bï jal tɔ̈u, ka lec tɛ̈n. We are not going to promise them. I'm not going to promise them. But aŋiɛc ke, yïn acuɔt cie kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n, yan ke yïn thiɛɛk ai, acie kuec maar. Agar ma, gam kë ciëc, ku gam kë wecin in Nairobi. Ku päl ke conspiracies. Jɔl a leaders tɔ̈ tɛ̈n, leader Akon Bol ŋiɛc puɔ̈u, yïn Luɛɛl yïn ŋiɛc puɔ̈u. Leaders acï ke nyin nyuɔɔn, especially Akon nɔm yic. Të jɔ yïn bɛ̈n Akon nɔm cït bɛ̈n, ku jɔ kɔc ŋääŋ tɔŋ, yïn cïn wisdom. Bï jam. Shukran, Doctor, kë bï rɔt looi, ë Chair Lady Honorable Anai, Maulana, Maulana, ku jɔl a Doctor, wok bï bɛ̈n ku jɔl a General, ku bɛ̈ny Akon Bol atɔ̈, wok bï bɛ̈n tɛ̈n ku bï kek bɛ̈n them. Ɣɛn wun Makur. Abu Sam, producer. Na le dït pan cï jɔ kɔc dɔ̈ɔ̈r nyic käŋ cï jɔ tɔ̈ tueŋ. Riɛl la ku dheŋ en number one, du nɔm nyak ku moc ku bï buɔth acie kuen thïn. Adiny apɛi athel dhok da panɛn nyaŋ. Pandït adɔŋ gër nyaŋ luŋ nyi thou. Ciɛk dek aloi yen ciëc. Acie dit ku cie gɔm adiny ku manyde kec. Ku raan dɔ̈ɔ̈r ë cath kuat. Man baŋ ba lup kuk yuɔkul. Ka cɔk tïŋ nyin du ka nyun mor. Nyar pïu an yen ko cop döŋ kïn ë moi. Kan cï jɔ cï war gul. Yen rum be cɔl le ku ya rul. kun thɔ̈u. Wala kun kun lelu ba yɔk tɔŋ jiɛk ku pɛn cic. Yïn kaŋ ciëc abï tïŋ në dhalatin ken, jiɛm rɛɛc agut dïn, jiɛm kuur Marial dïn Malual apar tɔŋ jiɛk. Ku Madur Goi Magerger, agut Madot Garaŋ Manyaŋ Jɔk, Awɔny Makër Kuër Gor Macar Lɛɛc wën Thoi Kuac, Maun Jɛɛr Maŋɔl Matel Dhiëëu Ajam ɛn Kueidït. Kekë tuɛny Madina Babuna bɛ̈ny agut Malok. Anɔŋ bɛ̈ny ke man nïïm abɛ̈n ŋäl koor Makuany bɛ̈ny rin. Ku puɔth bɛ̈n bï yök pana. Raan ciɛl awan në pɛn cic. Ee cil ke dande në caar dan nyaŋ. Na le dït pan cï jɔ kɔc dɔ̈ɔ̈r nyic käŋ cï jɔ tɔ tueŋ. Riɛl la ku dheŋ ë number one, nu nyak ku moc ku ku buɔth acie kuen thïn. Adiny apɛi athel thok ke da panɛn nyaŋ. Pandït adɔŋ kër nyaŋ luŋ nyi thou. Ciɛk dek aloi yen ciëc, acie dït ku cie gɔm adiny ku many de kec. Ku raan dɔ̈ɔ̈r ë cath kuat, man baŋ ba luɔp kuk ë wakul. Acɔk tïŋ nyin du ka nyum mor, nyar pïïu an yen ku cop dɔŋ kïn ë moi. Kan cï jɔ cï war gul, yen rum be cɔl le ku ya rul. Atɔ thok ku thom kë cam be wɔ kën dak nuɛɛr mony nɔm. Lɔ tony kuc ba garau wan wun ŋaap. Tïŋ jiëth kë wun thɔ̈u. Wan na kun kun lelu ba yɔk tɔŋ jiëk ku pɛn cic. Yïn kaŋ ciëc abï tïŋ në dhalatin ken, jiɛm rɛɛc agut dïn, jiɛm kuur Marial dïn Malual apar tɔŋ jiëk. Ku Madur Goi Magerger, agut Madot Garaŋ Manyaŋ Jɔk, Awɔny Makër Kuër Gor Macar Lɛɛc wën Thoi Kuac, Maun Jɛɛr Maŋɔl Matel Dhiëëu Ajam ɛn Kueidït. Kekë tuɛny Madina Babuna bɛ̈ny agut Malok. Anɔŋ bɛ̈ny ke man nïïm abɛ̈n ŋäl koor Makuany bɛ̈ny rin. Ku puɔth bɛ̈n bï yök pana. Raan ciɛl awan në pɛn cic. Ee cil ke dande në caar dan nyaŋ. Ku anɔŋ piɔ̈u Nhialic la jääl thïn, yï rɔɔd ë kɔc Catholic tɔ̈ tɛ̈n, nɔŋ tik luɛl bɛ̈n Bɛ̈nydït. Anɔŋ kɔc ke Protestant ke yï ɣɛɛr, nɔŋ duku luɛl. Ke yen, ku dɛ duku luɛl, yïn ŋiɛc, yïn bɔ̈ lɔ thïn. Alɔ rɔt ŋic ë, ke bï kueer yic kek ŋa? Ku na kuc bï biɛt, ku bä pɛ̈n ë jil lɔŋku. Awädɛn tɔ̈ nhial, Awädɛn tɔ̈ nhial, rinku abuk ke ya nhiëëu, cɔk cöŋdu cɔk bɔ̈, ye puɔ̈ndu cɔk looi piny nɔm ë ciɛ̈t piny nhial, ye wo buɔɔc ë kööl buk aa cam, ye wo puɔ̈l ë kärɛc kua cï wën ye wo kɔc ë kärɛc luɔi wo puɔ̈l, dunë wo cɔk aye them. Ke wo luɔ̈k në kërac, cieŋ ë këdu, ku riɛl ë këdu, ku nɔɔk ë këdu athɛɛr. Amin. Liep ke wo nyin. Liep ke wo nyin. Thank you so much.